Taki mai e polosesio ko eni ʻi he tino e Form 7. Mele Leakona. Kae ʻumaʻā ʻene fānau ako Form 7. Mālō. Muimui mai ai e ongo taʻahine tāupoʻou. Kae ʻumaʻā siʻi kau faiako. ʻI he tafaʻaki ʻo Sangata Malia, Form 1 ki he Form 3. Ongo tokoni puleako, Pātele ʻOfa ki Taiuani Vaihū, Tukukaunga Taulua. Kae ʻumaʻā e puleako, Pātele ʻEtuasi Tau. Mālō, ʻi he faingamālie ko eni, ʻEiki Fakalangilangi, ʻoku ou kole pē muʻa ke tau fai hano fakaʻilongaʻi siʻi faʻahinga kuo nau tō tau. ʻI he Fafahataʻai, ko e faiako. Kae ʻumaʻā e ongo kolisi tutuku. Ko Haola Lavulu, ko e kapiteni eni ʻo e ʻapiako ni ʻi he 1945. Kae ʻumaʻā Sosaia Vaka, ko e matāpule lahi ʻo e kolisi ni ʻi he 2015. Kole ke tau ʻai muʻa ha kiʻi miniti ʻe taha fakalongolongo, ko e fakahā ʻetau fakaʻapaʻapa. Kae ʻumaʻā siʻa kau kolisi tutuku ʻoku tau ʻomia, kuo nau muʻomuʻa atu he hala fononga ko eni. Kole ke mou meʻa hake ki ʻolunga ke tau fakahā ʻetau fakaʻapaʻapa ki he faʻahinga ko eni. Fakamālō atu. Mou meʻa hifo. Ko ia ʻoku ou kole ai kia Filo ʻAkauʻola, Palesiteni ʻo e PTA ke ne fakahoko muʻa e lea talitali ʻo e pongipongi ko eni. Talitali mai, Filo Kalafi ʻAkauʻola. Tapu pea mo e kelekele ʻeiki ʻo Haʻatakalaua. Houʻeiki pea mo Haʻa Tauhi Fonua. Tapu mo Soane Patita Paini Katinali Mafi, ko e Pikopō ʻo Tonga mo Niuē. Tapu mo e Vika Seniale, Pātele Lutoviko Fīnau. Tapu mo e Talēkita Ako, Soane Vahe. Tapu mo Pātele Kuasi Manu, ko e Puleako mo e kau faiako hono kotoa. Ke aʻu atu e fakatapu ki he kau moʻui fuakava. Sola mo e vūlangi, ʻoku mou meʻa mai ʻi he ngalu ʻea, pea pehē ki he ngalu ope, ʻi he houa mahuʻinga ko eni. Ka ʻoku ou kole feʻao mo e lotu, hangofua ʻi ho pangai ni ki he motuʻa ni, ke fai ha fakahohaʻa māfana ki he kātoanga fakaʻosi ʻo e ako 2020. Sola mo e vūlangi, ko moutolu ʻoku mou meʻa mai he māfana e ʻaho ko eni, ki heʻetau kātoanga ni. Pea mo moutolu siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau, ʻoku kakai ʻaki hotau ʻapi ni, he ko ʻapi foʻou, ko e fāmili. Ka tuku pē muʻa ke u kamata ʻaki ha kiʻi talanoa nounou, he ko e kaveinga, ko e talitali māfana pē kimoutolu. ʻI he 1986 mo e 1987, ko e taha ia e ngaahi taʻu fakahisitōlia, ʻa e ʻaʻahi mai ʻa e Tuʻi Tapu ko ia ko Soane Paulo Ua ki he ngaahi fonua lalahi ʻo māmani, mei ʻIulope, ʻĒsia, ʻAmelika, pea mo e Pasifiki ni. Ko e kaveinga naʻe hāʻelea ʻe he sangato māʻoniʻoni ko eni ʻi he ngaahi fonua ni, ko e fāmili. ʻI heʻene visa ʻi Venezuela, ke lau miliona ʻa e kakai ne nau misa ko eni, naʻe folofola ai ʻa e Tuʻi Tapu ki he fuʻu kakai ni: ʻOku ʻi homou ʻaofinima ʻa e māfana ʻo e ʻofa meiate koe ki hoʻo fānau. Ko e puke ko ia ʻa e nima hoʻo fānau, mo e akonekina lelei, pea mo hoʻo taki ki he lotu, ko hoʻo fakatupulaki ia ʻa e ʻuluaki fekau maʻongoʻonga ʻi hotau fakatupu ko e ʻofaʻi. Ko ʻetau ʻi heni ʻoku ʻikai ko ʻetau haʻu pē ke tānaki e pale, pe ui tuʻunga, he ʻoku ʻi ai e maʻu, pea ʻi ai e hala. Ka ko ʻetau ʻi heni ʻoku ne fakamanatu mai ʻa e fuofua ʻaho naʻa te takitaki ai ʻa ʻete kiʻi fānau ke fakahū ki he ako, pea ʻoku kei hoko pē ia ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻaho ni ʻoku tau fai e mātuʻa tauhi fānau, pe ʻoku maʻu ha pale, pe ʻoku 10 he kalasi, pe ʻoku tuʻu ki muʻa, pe tuʻu ki mui. Ka ʻoku kei tuʻu ki muʻa pē ʻa e tokotaha kotoa ʻi he fakatupu e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻi he mātuʻa nima māfana, ʻi hono pukepuke ʻa e nima ʻo ʻetau fānau. ʻOku ʻi ai e fānau ʻoku nau mavahe atu mei he Kolisi ʻApifoʻou ʻi he taʻu ni, kuo lava kakato. Ka ʻoku ne fakamanatu mai kiate kitautolu fānau ʻa e lanu pulū pea mo e hinehina. ʻOku ne fakamanatu mai ai, ko e lanu pulū ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ko e pulū ʻo ʻApifoʻou ko e lanu ʻo e langi, hala ia. Ko e pulū ʻo ʻApifoʻou ko e lanu ia ʻo Malia. Ko e teunga ia naʻe tala kia Lusia, mo Jacinta, mo Francisco Amado, ʻa ia naʻe hā kiate kinautolu ʻe Malia ʻi he ʻaho 13 ʻo Mē taʻu 1917 ʻi Potukali. Naʻe tokosiʻi mālōlō ʻa e tokotaha fakaʻosi ʻo kinautolu he toko tolu ko eni, Sisitā Lusia ʻi he 2005, ko e tāupoʻou Kamelaite, ʻi hono taʻu 97. ʻOku ou talanoa ki heni fānau, he ʻoku tau nofo ʻi lelenga, tau nofo ʻi hotau tāputa, ʻoku ʻikai ke toe fai ha fefolauʻaki. Ke hili ange e kātoanga ni, kuo fai ha fefolauʻaki fakafonua. Ko ʻetau nofo pē fānau ʻo fakaongoongo kinautolu ʻoku taki, pea pehē ki heʻetau mātuʻa. Ka ko e fakapulipuli ʻa e hā ʻa Malia ki he toko tolu ni, ne u lave ki ai, he naʻe falala ʻa Malia ki he fanga kiʻi tamaiki tauhi sipi ko eni, ke nau ʻave ʻene fekau ki he tuliki kotoa ʻo e kolope, lave ai kitaua ʻi Tonga ni. Fānau, ʻoku falala mai ʻa Malia kiate kitautolu, he ko kimoutolu ke mou talaki ʻa e kahaʻu. Ko e fehuʻi, Ka ʻe lava fēfē? ʻE lava ʻaki ʻe he fānau hoʻomou anganofo ki he lotu, lau e Losaliō, ui e mātuʻa ke tuku taimi maʻa kimoutolu, ui e fāmili ke fai ha fakafāmili. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mau ʻi heni ai mātuʻa tauhi fānau, ko ʻemau fanongo kiate kimoutolu fānau. Ke kei tafe atu ʻa e māfana ʻo e ʻofa ʻi he taimi kotoa pē ʻoku mou fofonga malimali mai ai kiate kimautolu. ʻE Katinali, ʻoku fiefia e Kolisi ʻAhofoou ke talaki e ngaahi lelei ʻo e kolisi ni ʻi he ʻaho ni. ʻOku mau fiefia ke mau muimui mai pē ʻi heʻemau fānau, ʻo hangē pē ko e fuʻu kakai ne nau muimui ʻi Potukali ki he kiʻi longaʻi fānau ʻoku ou talanoa ki ai. Ke tau fakamoʻoni ki he ngaahi meʻa fakaʻofa naʻe fai ʻe he fānau he taʻu 2020. Ko e meʻa ʻi heni Katinali, ko ʻi heni ʻEiki Katinali, ko ʻi heni Vatikano ia, ʻi he kātoanga ni. Pea ʻoku mau pata he laʻā tuʻu ʻi hoʻo Tonga. Pea ʻoku mau laukau ʻaki ai e feituʻu na ko e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou. Pea ʻoku lea fakataha ʻo mau talitali fiefia mo e loto māfana ʻa e feituʻu na ki he kātoanga tānaki tuʻunga ni. Siʻi ngaahi mātuʻa, ko kimoutolu, ko e kau toʻa kimoutolu. Pea ʻikai ke ʻilo pe ʻosi ʻafē. He ʻikai pē ke toe ʻosi homou toʻa ʻa kimoutolu, he ko e fakafonu homou loto toʻa ko e misiteli ia. Ko kimoutolu siʻi ngaahi mātuʻa ʻoku ʻi he Kolisi ʻAhofoou he ʻaho ni, ʻoku lau ʻe au ko e kau toʻa moʻoni pē kimoutolu. Pea ʻi hoʻomou toʻa ko ia, ʻoku ou fiefia mo e kōmiti PTA ke talitali e kau toʻa tokolahi peheni ʻi he pangai ʻo Sēsō Felekakala mo Pātelisia Fīnau. Fakaʻosi fānau, ke tau pukepuke hotau Tonga ke ʻoua naʻa holofa. ʻOku ʻi ai e ngaahi fonua hangē ko Fisi, kuo panefunefu e tangataʻi fonua, kuo ʻasi mataʻatuliki pē ʻa e fonua he ngāue fakalakalaka mo e ʻekonōmika, ka ʻoku ou tokanga naʻa mole ai hotau kiʻi fonua ni. Naʻe fanafana meʻa fakaofo ʻa Malia ki he kiʻi fānau ʻe toko tolu ʻi Potukali, fekauʻaki mo māmani. Kau ai e tau lahi ʻuluaki mo e ua ʻa māmani. Mo e holofa e kominiusi, ʻa ē naʻe toloaki, ka tau toki vakai ki ai. Kae mahalo fānau, naʻe meʻa pē ʻa Malia kia Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki, ke tuku ʻa Tonga ki langi, ka tau malu ai. ʻOatu e talitali fiefia kimoutolu ki heʻetau kātoanga ni. Leveleva e malanga. Fakamālō ki he Sea ʻo e PTA, Filokalafi ʻAkauʻola, he lea talitali kuo fai ki heʻetau ouau foaki pale ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou fakaafeʻi heni ʻa e puleako, Pātele ʻEkuasi Manu, pea mo ʻene fakamatala fakataʻu. Talitali mai ʻa e puleako, Pātele ʻEkuasi Manu. ʻOku fakatapu heni ki he ʻEiki ʻEpikopō, Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē, ʻAmenani Katinali Soane Patita Paini-Mafi. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ngaahi fakatapu mo e tala kakato e fonua pea mo e lotu, feau mo e lotu. Kole pē ha faingamālie ke fakakakato fatongia ʻaho ko eni. Ko ʻeku lipooti kuo ʻosi tufa atu, kau fakalāngilangi pē ki he mātuʻa tauhi fānau. He ʻikai te u toe lave kakato au ki ai, hui pē naʻa toe fakalōloa. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa tefito ʻe nofo ai e fakamamafa ʻo e fatongia ko eni, lipooti ʻo e taʻu ako 2020. Hangē ko ʻeku ʻasi atu he lipooti, nautolu naʻe lēsisita kamata ʻaki e taʻu ni ko e toko 1184. Ko kinautolu pē ia naʻe lēsisita. Naʻe ʻi ai pē faʻahinga naʻe ʻikai ke lēsisita. Ako pē mo kinautolu naʻe ʻova atu e meimei ofi pē ia ki he 300. Ko e natula e ʻapi ni mo hono tokolahi. Pea ʻikai ke lava ke tuli e fānau ia ko eni, pau pē ke fai e ngāue mo hono tauhi, hono akoʻi kinautolu, tatau pē mo kinautolu ʻoku nau lēsisita. Ko e kau faiako ʻe toko 65 naʻa mau kamata ʻi he taʻu ni. Kau faiako tokoni pe ko e supporting staff ʻe toko fitu. ʻA ia naʻe fakakātoa e toko 72. Ko e hala fononga ʻo e taʻu ko eni naʻa mau kamata pē ʻi he ʻaho ʻo e planning week. Kamata eni ʻaho 20, ʻaho 24 ʻo Sānuali. Naʻe kamata ke ngāue e kau faiako ko hono ʻanalaiso, sivi fakapuleʻanga ʻo e taʻu kuo ʻosi. Naʻe mahino pē ki he kau faiako naʻe ʻikai ke lelei ʻa e ola ʻo e sivi fakapuleʻanga, well below average. ʻE hangē pē ko e ola fakakātoa e fonua he taʻu kuo ʻosi, naʻe ʻikai ko ha ola ʻe fakafiemālie. Pea naʻe kamata ʻaki ʻa hono fatu, pea mo hono palani ʻo e ngaahi founga ʻe lava ke fai ai hono fakaleleiʻi, pea ke maʻu ha ola fakafiemālie ange, tuʻunga pē ʻi hono faitokonia ʻo e fānau. The planning week was an opportunity to re-strategize ways and means to better learning outcomes for our students. Ko e ngāue mahuʻinga eni ʻo e ʻuluaki uike ʻo e ako ʻi he taʻu kotoa pē, ko hono siofi ʻo e ngaahi meʻa ʻe lava ke faitokonia ai e ngāue fakafaiako. Ko e taʻu eni naʻe kamata pē e taʻu ʻi he ʻuluaki uike, hangē naʻe fakanofonofo pē ko e taʻu eni ʻe faingataʻa. As the year unfolds, it was evident the year 2020 would be a very challenging year. Hoko mai e mīsele, tō mai pea mo e afā Hāloti ʻi ʻEpeleli, hoko mai pea mo e COVID-19. Naʻe ongoʻi ai ʻe he fonua, mahino pē ʻa māmani lahi, ka ʻi ai e ngaahi uesia, kau ai pē pea mo e ngaahi ngāue, ngaahi fatongia fakaako. Naʻe ʻi ai e ngaahi fāmili naʻe ʻikai ke toe ʻomai ʻenau fānau ki he ako, makatuʻunga pē ʻi he manavahē mo e taʻemahino e natula ʻo e ngaahi mahaki ko eni. Neongo pē naʻe ʻosi fai hono muimui e ngaahi fakahinohino mo e ngaahi guidelines mei he Potungāue Moʻui. Ko e ngaahi highlights pe ko e ngaahi lavameʻa pē ʻi he taʻu ni, te u kamata atu pē e kau faiako, ʻoku ʻi ai e fakafiefia ki he motuʻa ni, pea ʻoku ou tui pē ki he sisitemi ako ʻa e Siasi, ʻoku ʻi ai ʻetau kau faiako nau maʻu faingamālie ke nau toʻo ha ngaahi units mei he University ʻo e Pasifiki Tonga, ʻAtele campus. Kau eni he meʻa ʻoku fai hono poupoua, fiemaʻu pē kau faiako ia ke upgrade ʻa ʻenau qualification, toe lelei ange e ako, toe fakaʻofoʻofa ange e delivery ʻo e anga lēsoni pea mo hono fakahinohinoʻi ʻo e fānau. Fiefia ke fakahā atu, ʻoku ʻi ai e toko fā maʻu faingamālie ke nau faiako pē pea toʻo kalasi ki USP, Pisila ʻUlupano, Fakalanu Tahi, Lisiate Telefoni, pea mo Taniela Kapetā. ʻI ai mo e faiako ʻe ua, ʻosi ʻena ako ʻi he taʻu ni pea mei Fisi. Koeʻuhi ko e COVID-19, naʻa na feinga mai pē ki Tonga ni, toki fakaʻosiʻosi atu e ngāue pea mei heni. Ko Malia Nāsaleti Pōmeʻe Tausinga. Maʻu ʻa ʻene degree ʻi he Design Technology, Food and Nutrition, pehē kia Soane Kolo, Lava kakato ʻa ʻene feingaʻi hono mataʻitohi BA ʻi he Maths, Fika pea mo e Education. Kole pē muʻa ke mou pasipasiʻi mai siʻi kau faiako ko eni. Fānau Form 7, fakahā e ola lelei ʻenau sivi pea mei he University of South Pacific Tonga ʻi he taʻu ni, tuʻukimuʻa ai e kiʻi finemui ko Sālote Nginingini, naʻe A kotoa ʻene ʻū lēsoni, A plus ʻe ua. Pasipasiʻi mai Form 7 kātaki. Ngaahi feʻauhi ʻi he national level, ngaahi kolisi, ngaahi feʻauhi eni ko e faʻu essay, oratory, public speech, faʻu e fanga kiʻi drama, kiʻi polokalama ʻoku popular ʻi he TV he taimi ni, TikTok. Naʻe kau atu ai e fānau, pea naʻa nau tuʻukimuʻa. Ka ko e tefito e tuʻukimuʻa ko eni, finemui ko Jane Filoakitau, Cecilia Cocker, pea mo e timi naʻa nau fakafofongaʻi ʻa e kolisi ʻi he cyberbullying, naʻa nau maʻu pale, pea naʻe fakaʻilongaʻi ʻe he ngaahi potungāue ko eni ʻa e siʻi lavameʻa ʻa e fānau ko eni. Kuo toki kātaki ʻo pasipasiʻi mai e fānau ako. Ko e taʻu ni, ʻEiki Katinali, ke meaʻi pē pea pehē ki he kau fakaafe, pea mo e kolisi, ko e taʻu makamaile eni, taʻu fakahisitōlia, ko e kakato eni e taʻu 155, ʻa e kamata e Kolisi ʻApifoʻou, ko e foki ki he kamataʻanga Sangato Sitaniselao. Meʻapango naʻe ʻikai ke lava hono kātoangaʻi ʻa e fokotuʻutuʻu kātoanga pea mei he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, ka naʻe fai pē hono fakaʻilongaʻi ia ʻe he kolisi ʻi ha founga makehe. Naʻa mau fakakaukau ke fokotuʻu ai e kiʻi polokalama tō ngoue, ʻe fakahingoa pē eni ko e ʻApifoʻou Botanical Garden. Pea ʻi he uike fakaʻosi ʻo ʻEpeleli ʻo e taʻu ni, naʻe tō ai ʻe he kolisi e fuʻu ahi ʻe 1500. We actually planted 1,500 sandalwood trees. ʻI he taimi ni, lahi ange mate ia e ahi. Ko e ʻapiako anoano pē ʻa ʻApifoʻou, mou ʻosi meaʻi pē. Kae kehe, kiate au, the fact that the student plant a tree is a sense of ownership. Ko hoʻo tō e kiʻi fuʻu ʻakau, pe ʻe mate, pe ʻe moʻui, ʻosi ʻi ai hoʻo ongo ʻaʻau, kuo ke ʻosi, ʻoku aka fakataha pē ho vaʻe ʻo heni pea mo e kiʻi fuʻu ʻakau. Ko e ongo ia ʻoku fiemaʻu ke maʻu ʻe he fānau, ʻenau hanga pē ʻo feinga ke fakaʻofoʻofa ʻa hotau ʻapiako. Konga ua ʻo e kiʻi project ko eni Botanical Garden, ko e tō ʻakau kakala mo e ʻakau fua, ʻa ia ʻi he māhina ko Sepitema naʻe tō ai e fuʻu ʻakau ʻe 500. ʻA ia ko e tō ko eni ko e tava, ko e moli mo e mango, pehē ki he mei, pea mo e niu. Ko e tō eni ke fakahoʻatā ai e fānau. Pea toe fakaʻofoʻofa pē ai hotau kolisi. Ko e mo e kiʻi polokalama ngoue ʻa e ako, ko e tō manioke. ʻI he taimi ni, toki fakahā mai ʻaneafi, kuo kakato eni hono lava hono tō ʻa e ʻeka ʻe 12 e manioke ʻa e kolisi. Ko e ngaahi konga kelekele eni ʻi he feituʻu Hihifo pea mo Vaheloto. Ko e hā nai hono ʻuhinga ʻoku fai ai e kiʻi project ko eni, mou meaʻi pē kāinga, ko e ngaahi uesia ʻo e COVID-19, pea mo e ngaahi side effects and longer adverse effects. Uesia ia ʻa māmani. Pea ʻikai ke ʻaonga ke toe fai ha fakafalala ki muli ʻi ha kole paʻanga, siʻi feinga pē kolisi ke tō ha ngoue, tokoni mai pē ki hono fakalele ʻaki e ʻapiako. ʻOku ou fakamālō heni ki he Form 2, Form 3, Form 4 boys. Ko nautolu naʻa mau siʻi ō ki ʻuta, tō ʻa e manioke. Pea foki mai ʻa e fānau ʻosi hono maʻu ʻenau fakahoʻatā, ʻi takatakai atu ʻi he manioke naʻe ʻosi tō, lahilahi ange manioko naʻe tō fulihi. Pea ʻoku ou tui ko e, this is a new concept. Kau eni he manioke faingofua hono taʻaki, heʻikai ke toe taʻaki, ʻe paki pē foha ʻi ʻolunga. Ko e theory eni ʻa e faiako eni ko Taufa. Ngali fakapikopiko ʻa Taufa he punou ke taʻaki, paki pē ʻa e foha ʻi ʻolunga. Hangē pē ko e kiʻi polokalama Botanical Garden, mātuʻa tauhi fānau. Ko ʻete sio atu ki he fofonga hoʻo kiʻi tamasiʻi, ʻene punou ʻo tō ʻene kiʻi fuʻu manioke. Kau ia he foʻi ongo kiate au, ē? A sense of ownership, responsibility, ʻoku ʻikai ke toe tali e kiʻi tamasiʻi pe ko e taʻahine, fakafalala, kae lava pē ke maʻu pē ha moʻui, ʻi he anga pē ʻo e fua ʻenau ngāue. Ko e kiʻi downside pē ki he kiʻi ngāue ko eni, naʻe ʻi ai e ongo mātuʻa, naʻa na lāunga mai, ʻoku ʻikai ke ngāue ʻena tamasiʻi, ko ha meʻa naʻe ʻave ki ʻuta. Meʻapango pē naʻa ku ʻeke atu pe ko hai e tamasiʻi pea tāpuni mai e telefoni. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻapiako ʻi kolo, ʻoku ʻikai ke nau toe ngāue, 2021 ʻoku ou tui ko e ngaahi ʻapiako lelei ia ke feinga atu ki ai hoʻo kiʻi tamasiʻi ko eni. ʻA foʻou ia kuo pau ke pā ho nima ʻoʻou ki he kelekele. Ko e grounding process, kuo ʻosi malangaʻi heni ʻe ʻEiki Katinali, ko e ako, it's a give and take process. ʻOku ke toʻo, ʻo haʻu ʻo ako, meʻa kotoa pē ʻoku ke faingamālie ai. And you give as well. ʻOku ou sio ko e fānau, ka fekau ke nau ō hiko veve, ko e kiʻi tokosiʻi pē eni, they don't do it. Sipoti, they don't participate. ʻOku sio ko ē ki he faʻahinga, kiate au ko e faʻahinga siokita e moʻui, you just come selfishly, take to the full, and then leave. Ko e foʻi ata ko eni ʻoku ou sio ko e tokolahi ʻi he kolisi tutuku. Pea ʻoku ou tui ko e ʻapi foʻou pē. Ko e concept ko eni, it applies right across. Faʻahinga ko ē ʻoku nau nofo atu mei he ngaahi kolisi, and there's no sense of perhaps a good memory to remember with love. ʻA e ako ko ē naʻe tā ai hotau uho, hūfanga he fakatapu. ʻOku disconnect pē kinautolu ia pea mei ʻapiako. And when they go further into the society, they isolate themselves. Ko e faʻahinga ʻīmisi eni ʻoku feinga ke lava hono taʻofi. Ko e fanga kiʻi activity, ko e kau e fānau ai, ko e konga pē eni ʻo e holistic approach ki hono teuʻi ʻo ʻetau fānau. Ko e project foʻou e kolisi, toki tau mai he uike ni e ngaahi nāunau, fokotuʻu ʻaki e letiō ʻapi foʻou, ʻe fokotuʻu pē ia ʻi heni ʻi hotau kolisi. Ko kinautolu ʻoku mou faʻa lava atu ki he YouTube, kuo ʻosi lele māfana, mei taʻu ʻe taha e lele, fakamafola e letiō ʻapi foʻou, based in California, ʻosi lava mai pea mo Hawaiʻi, ʻi Maui, ʻosi fokotuʻu pea mo ʻenau radio station, pea ko e uike kahaʻu, ʻe fokotuʻu ai ʻa e letiō ko eni ʻapi foʻou ʻe operate pē pea mei he ʻōfisi ʻo e ako. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō heni ki he Palesiteni, Kolisi Tutuku ʻAmelika, Francis Falakiko Kolo, Pule Letiō, Tonga Fīnau, pea mo Vaea ʻAnitoni Senior, Sekelitali Rodney Halapio, Technicians Nunu Huhane, pea mo Neka ʻAipolo, Tauhi Paʻanga Sākopo Fīnau. Kau eni, ko e maka maile eni ki he kolisi, it's a milestone, ko e letiō ko eni ʻe tokoni pē ki he kolisi, pea kiate au, ʻe toe vāofi e ngaahi ngāue pea mo e Kolisi Tutuku. Kiʻi pasipasi ange muʻa e ʻofa lahi ko eni pea mei he Kolisi Tutuku ʻAmelika. Ngaahi liliu ki he taʻu foʻou. Naʻa ku foki mai pē pea mei Fisi, fai e tuʻutuʻuni, ʻe tuʻu pau pe compulsory ʻa e fika mei he level 1 up to level 6. Naʻe ʻuhinga pē kiʻi feinga ko eni, ʻeku ʻohovale heʻeku foki mai ʻoku optional e fika. Ko e fuʻu ʻapiako fika eni. Kau ʻiloa he malaʻe ʻo e fika, ʻikai ko ha tala lakulaku. Ka naʻa ku ʻiloʻi pau e kau faiako, pea mo e fānau ako, naʻa nau tuʻu ki muʻa he lēsoni ko eni ʻi Tonga ni, pea mo muli na foki. Kae kehe, kuo hoko e liliu ki he sisitemi ʻa e ʻunivēsiti, USP, pea kuo fakamamafaʻi mai ai ʻa e ngaahi pathways, ke hū atu ki ai ʻa e fānau ʻa e form 7, pea kuo fakamahino mai mei ai, ke ʻai muʻa ke mahino ki he fānau, ko nautolu pē ʻi he ngaahi lēsoni ʻa e saienisi, accounting, economics, industrial arts, ʻēlia ko ia kuo pau ke nau fika. Faʻahinga ko nautolu ko ē ʻi he pure arts, siokālafi, hisitōlia, ko e ngaahi lēsoni pehē, ʻoku ʻikai ke nau fiemaʻu nautolu e fika. Ko e ʻuhinga kae mahino ange fili ʻa e fānau ki heʻenau career paths. He ka ʻikai, he ʻikai ke nau lava nautolu hū ki he foundation program ʻa e ʻunivēsiti. ʻOku ʻi ai e polokalama ako, ʻoku ui pē ko e full preliminary, kuo pau ke te toe siviʻi kātoa ʻete ʻū lēsoni. Feinga pē eni ke tokoniʻi e mātuʻa tauhi fānau, tefito pē ki heʻetau fānau ako, ke mahino ange ʻa e career pathways ke nau muimui ai ʻi he hoko atu ʻenau ako. ʻA ia he taʻu foʻou, ʻe kei tuʻu pau pē ʻa e lēsoni fika level 1 ki he 4. ʻOku ou tui kuo mou ʻosi fanongo ʻi he tuʻutuʻuni ko eni pea mei he puleʻanga, pea mo e Potungāue Ako, ʻEiki Katinali, pehē ki he kau fakaafe. Ko e taʻu ni ʻoku ngata ai ʻa e sivi hū pea mei he lautohi. Naʻa ku vahevahe ange ki he kau faiako, hangē eni ha foʻi pomu ʻoku lī ʻi he loto ʻapiako, ʻikai ke ʻi ai ha fakatokanga mai. This is like a bomb dropped abruptly, no prior announcement. Ko e foʻi pulu ko eni ʻosi kamata hono tēkoloʻi, hono fiemaʻu ke talanoaʻi. Kiate au, the million dollar question is. Foʻi fehuʻi eni ʻoku miliona hono mahuʻinga. Ko hai ʻe hū mai ki ʻApifoʻou ki he form 1 pea mo e form 2? Who will come to ʻApifoʻou to form 1 and form 2? ʻOku ou siosio atu pē mātuʻa tauhi fānau, ʻe lahi ia kimoutolu, ko e anga pē eni e fakamahamahalo ʻa e motuʻa ni. ʻE ʻalu ai pē homou fānau ʻamoutolu ia ʻi he ʻū lautohi ʻa e puleʻanga, ki he kalasi 7 mo e kalasi 8. Ko e ʻuhinga he ʻoku taʻetotongi. Ka hū mai hoʻo fānau ki ʻApifoʻou, ʻe kei totongi pē teemi. Ka mou kiʻi fanongo lelei mai kau hanga ʻo kiʻi folofolahi atu e meʻa ko eni, ʻo toki fai ai hoʻo fakakaukau. ʻUluaki, ko e akoʻi e fānau, ko e fatongia fakaʻotua ia, ʻoku hili atu, foaki atu he ʻOtua ki ho uma. It's one of the core basic responsibilities of you as parents to educate your children. Kapau ʻoku momoi leva ia ki he puleʻanga, fakaʻofoʻofa pē ko e tokoni. Ma ʻosi kamata mautolu ʻi Fisi, fuoloa taʻu e meʻa ko eni. Ka naʻa ku fakatokangaʻi e meʻa ko eni, ʻoku holo ʻi he motivation level e fānau. ʻO pehē ni, te u kiʻi fakatātā. Faʻa feinga atu e fānau, ʻa e mātuʻa ki he fānau ke tokanga ki he ako, pea ō ki he ako, maʻu ako, ko e tali ena e fānau. You don't pay my school fees. ʻIkai ke ke totongi ʻe koe ʻeku ako. ʻUluaki ia. Kiʻi lēvolo eni ʻe taha ʻoku ou toe kiʻi tokanga atu ki ai. Nautolu ko eni ʻoku foʻi he ako. ʻE? ʻA ia ʻoku kiʻi lotosiʻi. ʻE? Aʻu ki ha tuʻunga ʻoku frustrate e kiʻi tokotaha ako. Pea ʻoku ʻi he saikolosia ʻoku nau pehē they search for something that would inspire them and remotivate them. ʻOku nau ʻuluaki sio ki he ata ʻo ʻenau mātuʻa, ʻa e anga ʻenau fua fatongia. Ko haʻaku kiʻi talanoa fakahua eni ki hoku kāinga Fisi. Ko e sio atu ko ē e fānau ki ʻapi, ko e toki ʻosi mai ʻa e inu kava Tonga. ʻE? Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻe ʻi ai e ngaahi ʻīmisi pehē ni ʻi Tonga ni. Sio atu e fānau ko e vivili atu ha kiʻi foʻi ata, tō pupuha, tō kakava, ʻa e mātuʻa he hono feingaʻi e ako ke lava, ʻosi fakanonganonga, fai e kiʻi paepae, kiʻi telefoni, ʻosi toʻo he puleʻanga ai e foʻi, ē? Ko e holo ko ia ia, ē? Ko e fakaʻofa atu, kapau ʻatamai lelei sai pē. ʻOku kiʻi tokanga atu pē, manatu pē mātuʻa tauhi fānau, ko e fatongia fakaʻotua eni hono akoʻi e fānau. Kae kehe, ʻoku ʻi ai atu ai mo e ʻū meʻa ʻe taha ʻoku, ʻa ia ʻoku kiʻi feinga atu pē mātuʻa tauhi fānau, ʻoua te mou fāsiʻa, ʻoua ʻe fakaʻīʻī, ʻoua ʻe laukafo. Ko hono ua, ko e ako ko eni ʻa e puleʻanga. ʻA eni te nau ʻalu kalasi 7 mo e kalasi 8. Facility wise, mahalo pē ʻoku maau. Tuʻunga ko ē ki he lēvolo e kau faiako, ʻikai ke fakapapauʻi ʻoku maau. Ko e lēvolo ko ē hono ako e kalasi 6. Faiako pē taha ʻoku ne akoʻi e ʻū lēsoni. Huanoa e hoko atu ko eni ki he 7 mo e 8, mahalo pē ka ako toko ua. Ko e silapa, Form 1 mo e Form 2, foʻi lēsoni ʻe valu. Immersion, ē? Foʻi lēsoni ʻe valu ki ha faiako ʻe toko fiha. ʻI he ako kolisi, hangē ko ʻApifoʻou, faiako ʻe valu ʻoku nau akoʻi ʻa e foʻi lēsoni ʻe valu kehekehe ko ia. Kiate au, kei fakaʻofoʻofa ange pē, quality learning, ʻe kei maʻu pē ia ʻi he lēvolo e ngaahi kolisi pea mo hono akoʻi e fānau. ʻOku ou fiefia heni ke u fakahā, ʻoku kamata ʻi ʻApifoʻou he taʻu foʻou, talu ʻeku haʻu ʻo feinga, ka ʻoku ou tui ʻe maʻu e sēniti mei he manioke ko eni ʻoku tō. Ē? Naʻe peisi ʻeku kiʻi fekumi ʻi ʻAositelēlia, ka naʻe maʻu ia, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi concept foʻou he ako, ʻikai ko ha concept foʻou, ʻoku motuʻa pē ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga. ʻOku ui ko e enrichment team, ko e timi fakakoloa, pe ko e timi ʻoku nau hanga fakalahi. ʻOku pehē ni. Te nau kau mai nautolu he lēsisita ko eni e fānau, ʻo siofi e maaka e fānau hū mai. ʻA ia ko e sio eni ki he hū mai e kalasi 6. Faʻahinga ko ē ʻoku kiʻi tō lalo, ē? Well below average. Faʻahinga ko eni ʻe fai hono tokangaekina makehe, te u kiʻi fakatātā eni. Te nau kamata nautolu uike ʻe taha pe ua kimuʻa e fokotuʻu ʻa e ako. Focus pē ʻi he meʻa ʻe ua, literacy and numeracy. ʻI he lau tohi, lau konga, pea mo e tānaki fika. Ē? Fokotuʻu ko ē e ako, te nau hū pē nautolu ki he ako, heʻikai ke isolate kinautolu. Ka ko e taimi mālōlō, tuku ʻa e ako, ke organize e ngaahi taimi ko eni. ʻOku access e fānau ko eni ki he loki ako makehe pē, ʻe ʻoange maʻanautolu. Focus pē ʻi he lau tohi, mo hono feingaʻi ʻo e akoʻi ʻo e tānaki, pe ko e liunga, pe ko e kole. Ē? Ko hono bridge eni e faʻahinga ʻoku kiʻi below average, ke nau aʻu ki ha level ʻoku kiʻi, nau ongoʻi ʻoku te nau lavaʻi, little bit more confident level, ke nau cope ʻi he mainstream classes. Pea ko e fiefia ʻoku maʻu e toko ua ke na kamata ki he polokalama ko eni, ko Viliami, ko Afeaki, pea mo Singa Kaifoto. Kiʻi pasipasi mai e ongo ua ko eni te na kamata e taʻu foʻou. ʻOku ou fiefia naʻe ʻosi fai hono tālangaʻi he mau fakataha pea mo e ʻEiki ʻEpikopō, talēkita ako mo e kau faiako Katolika ʻa e ʻīsiu ko eni. Pea ʻoku ou fiefia ʻoku ngāue fakataha, ko e foʻi pomu ko eni naʻa ku lau ki ai, hangē ʻoku ne hanga ʻo ueʻi ʻa e Katolika ke tau toe kiʻi ʻāʻā ange. Pea ʻoku ou fiefia he meʻa ʻa e puleako ʻo e Falaki ko ʻAsisi, Pātele Loni Mafi. ʻO kinautolu kamata e taʻu foʻou ʻe hū mai ki Falaki ko ʻAsisi, ʻe kau ai e foʻi fehuʻi ia ko ē ʻi he agreement form, ko ʻosi pē mei heni, mei Falaki ko ʻAsisi hū ki ʻApifoʻou. Kapau heʻikai, kumi ha ʻapiako ʻe taha. Lolotonga manakoa Falaki ko ʻAsisi he taimi ni, lolotonga topu ʻaupito ʻapiako eni ʻi he ngaahi lēsoni kehekehe. Tatau pē pea mo ʻImakulata. Mou ʻuta ange ki he ola lelei e siʻi ongo ʻapiako ko eni, ka ko e vahe, ʻoku ʻikai ke tatau e kiʻi vāhenga ʻoku nau maʻu, mo e ngaahi ʻapiako e puleʻanga. Ka ko e fanongo tonu eni mei he lea e kau faiako. Ko ʻete ʻofaʻi ko ē ʻa e fānau ako, ʻoku te lavaʻi ʻe kita ia he tolo atu he ngaahi faingataʻa. Ko ʻene ongoʻi ko ē fānau ʻofaʻi pea ʻoku makehe leva. Kiate au ko ʻetau Katolika, ko ʻetau tui faka-Katolika, ko e fakavaʻe ia ki he ngāue ko eni ʻoku tau fai. Kiʻi toe kiʻi fakamanatu pē maʻatau ki he fānau. Ko kinautolu ko ē hū mai mei he kalasi ono, hū mai ki he Form 1 mo e Form 2 ʻa e kolisi, ʻotomētiki ai pē ʻenau hoko atu ai pē ʻanautolu ki he Form 3. Manatuʻi, ko ʻene aʻu ki he 2022 ʻe fai e sivi hū ki he ʻū kolisi. Ko ia ko ē ʻe tō, heʻikai ke hū ia ki Tonga High School pe ko ʻAtele. Ē? ʻA ia te ke toe kiʻi tukituki mai pē he matapā ko ē ʻa foʻou. Ka te u ʻoatu e foʻi konga ko ē talanoa fakatātā he kau tāpoʻou poto pea mo e vale. Ē? ʻA ia te ke pehē mai, ʻe Kuasi, ʻe Kuasi, fakaava atu e matapā, kae mou ō mamaʻo ʻoku ʻikai te u ʻilo moutolu. Ē? Ngali fakakata pē ka te tau aʻu ki he tuʻunga ko eni. Ē? Ē. Ko e benefit ʻo mai hoʻo fānau, ē? Heʻikai ke toe tō mo e lava ʻi he Form 2, ʻosi ʻotomētiki pē hoko atu ai pē ki he Form 3, pea mo e ʻū kalasi ki ʻolunga. Fakaʻosiʻosi eni, ko e siʻi kau faiako eni te nau mālōlō atu, pe kuo nau ʻosi mālōlō, kau ai e kau ngāue fai mateaki. Tangata ko Afi Havea, pe ko ʻOtuafi Havea, taʻu lahi ʻene siʻi ngāue, kiʻi toenga ivi ko eni ʻoku maʻu, kiʻi mālōlō atu ki ʻapi ke tauhi ʻaki e fāmili. Tangane ia siʻi kau faiako ko eni, ko ʻenau hū mai pē nautolu ʻo tokoni mai ʻi he fakaʻosiʻosi ko eni ʻo e taʻu ni, konga ua ʻo e taʻu ko eni, pea ʻoku nau toe pole pē ke nau hoko atu ʻenau ako, ke fakaʻosi, pea kapau te nau toe fie foki mai, ʻe kei tali lelei pē kinautolu. ʻElina Fiusati, Soane Fuapau, Monika Fonua, Tuʻa Talamatangi Lino, pea mo Sione Bloomfield. Kiʻi pasipasia ange muʻa siʻi kau faiako ko eni. Kau faiako eni te nau mavahe atu he taʻu foʻou. Nau announce, naʻe tala he taʻu kuo ʻosi ʻe retire ʻa Tēvita Leaʻaetoa. Pea ma toe kiʻi talanoa mo Tēvita, pea u ʻeke, kei toe haʻo ivi Tēvita? Pehē mai ʻa Tēvita, toe lahi. ʻO toe siʻi kātaki mai ʻa Tēvita ʻo aʻu mai ki he taʻu ni. ʻOku ou toe ʻeke atu heʻema interview teuteu ko eni ki he taʻu foʻou, Tēvita, kei toe haʻo ivi? Pehē mai ʻa Tēvita, toe siʻi. Pea ʻoku ou kole Tēvita, kiʻi toe ko ena, feinga ki ʻapi ke ke maʻu ha moʻui lelei. Kiʻi pasipasia ange muʻa Tēvita, Tēvita Leaʻaetoa. Monika Vakalahi, ko e Head of Department ʻa e Tonga, kau eni he kau understudy kia Vika, ko Vika ko e hangē ha pēteliake ia ʻi he lēsoni Tonga, ka ʻoku fanofanoʻi e meʻa kotoa pē kia Monika, ka ʻoku kole mai ʻa Monika ke toe feinga pē ʻo toe hoko atu ʻene ako. Monika, mālō ʻaupito e siʻi tataki e potungāue, pasipasia atu muʻa Monika. Fakaʻosi, ʻe Kalinali, ʻe kole mai pē pule Kautaha Malia ke u fakahoko atu pē ʻi he kātoanga tānaki tuʻunga, ko e tokoni puleako. Pātele ʻOfa Vaihū. Kuo appoint ia ke ne hoko atu ʻene feinga ako ʻi he University, Australian Catholic University, Brisbane, Australia, ʻi he taʻu foʻou. Pasipasia ange muʻa Pātele ʻOfa. ʻE Kalinali, kau fakalangilangi, mātuʻa tauhi fānau, kau faiako pea mo e fānau ako. Ko e ngāue fakamisiona ʻa e Kautaha Malia, ko hono teuʻi pē ʻemau kau ngāue, ke nau toe mataotao ange, toe maʻu ʻa e faʻahinga poto, toe mahino ange, ʻalu pē taimi, kapau pē ke mau toe kiʻi feifeinga pē, ke tulituli aʻu pē, ke lava fakakakato lelei ʻemau ngaahi fatongia. Pātele ʻOfa, kau ia he kau tangata ʻoku fakafalala ki ai e ngāue ʻa e Kautaha Malia, ki he fakalele ʻo e ako, pea ʻoku ou ʻilo ko e ʻosi pē e feinga ako, ʻoua naʻa ke hola Pātele ka ke foki mai ki ʻApifoʻou, ke hoko atu ʻetau ako. Ko hono fetongi ʻo Pātele ʻOfa, ko e ongo pātele toko ua, kuo tāpuni ʻemau ako ʻi Haʻamoa, naʻe ui ko Chanel College, ʻapiako ʻeni ʻa e Kautaha Malia, pea naʻe tokoni puleako ai e pātele ko Sipiliano Fakaʻosi. ʻA ia kuo appoint ʻa Pātele Sipiliano fakaʻosi, ke ne hiki mai ki ʻApifoʻou, pehē ki he pātele toki fakanofo pea mei Houma, ko Viliami Kiola. Mou kiʻi pasipasiʻi ange muʻa e kau faifekau ko eni. Ko hono fakalea ʻe taha, we'll have a very strong Marist presence here in ʻApifoʻou. ʻE kiʻi tokolahi ange ʻemau community, malimali ʻa Father Stephen, ʻe kiʻi tokolahi ange ʻemau community, pea toe hiki mai pea mo Pātele Mikaele, ʻa ia naʻe toki fakanofo pē pea mo ia, pea mei Vainī, ʻe hiki mai mo ia ki ʻApifoʻou. ʻO hoko atu ʻa ʻene ako, kae base pē ʻi ʻApifoʻou. Fanongonongo eni kiʻi tokanga muʻa, kātaki pē mātuʻa tauhi fānau, heʻikai ke tutuku ʻa e Kolisi ʻApifoʻou ʻi he ʻaho ni. Hangē ko e anga maheni ʻo ʻetau ngaahi kātoanga tānaki tuʻunga. Koeʻuhi ko e teu huufi ʻo ʻetau ngaahi faleako foʻou ʻe 10, mo hono kiʻi fakaʻilongaʻi ʻo e taʻu 155, ʻe hoko atu pē ʻa e ako ʻi he uike kahaʻu, ʻaho Tūsite. Kiʻi mālō atu pē he Mōnite ke kiʻi mānavalelei, ka mou meʻa mai ʻi he ʻaho Tūsite ke kiʻi teuteu ʻetau teuteu ʻa e huufi fale. Mou meaʻi pē ko e ʻofa lahi taha, tokoni lahi taha ʻa e Pangikē ʻa Māmani, Puleʻanga ʻAositelēlia, fakafou mai he Puleʻanga. ʻOva ʻi he paʻanga ʻe 3 miliona ki ʻApifoʻou. We are the biggest recipient of the relief funds from World Bank and the Government of Australia. Koeʻuhi ko e ngāue lavameʻa ko eni, pea mo e ʻofa lahi ko eni, ʻoku fiemaʻu pē ke fai hono fakaʻilongaʻi. Ko e planning week ʻa e kau faiako, kamata he ʻaho 18 ki he ʻaho 22 ʻo Sānuali, ʻoku ou tui pē, mahalo endorse pē eni he talēkita, pea fokotuʻu leva e ako ʻaho 25 ʻo Sānuali. Teunga ako, mātuʻa tauhi fānau, ʻosi fai e aleapau pea mo e falekoloa ʻo Pema, nau ngaohi mai teunga ako, kuo ʻosi tuʻu pē ki ai e sila e kolisi, ʻi he sote, tatau pē tamaiki tangata pea mo e fefine. Kiʻi maau ange teunga ko e feinga pē eni ke more, ke uniformity, ke toe kiʻi ʻasi maʻa ange, pea mo e tupenu, ʻosi fuapau pē ʻa e ngaahi, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke ʻi ai ha tupenu ʻe toe ʻova hifo ʻi he ʻateʻi vaʻe, hūfanga he fakatapu. ʻOsi fai e femahinoʻaki pea mo e falekoloa ko eni, ko kinautolu ia te nau hanga fakatau atu ʻa e teunga ako ʻa e kolisi. Fakamāʻopoʻopo. ʻEiki Katinali, fakamālō atu ki he feituʻu na, mālō e poupou, mālō e fakahinohino, mālō e tokoni, ngaahi tafaʻaki kehekehe, ʻi he taʻu fakaako ko eni. Ki he pule kautaha Malia, Father Christopher Hifo, mālō e tokoni fakatokoua, ʻo e poupou mai ki he ngāue ʻoku fai. Kia Lord Sevele, Pasipi Kautoke, Sākopo Lolohea, pea mo e kōmiti langa e kolisi. Mālō e ngāue kāfakafa he taʻu ni, kuo mei taufonua ʻa e ngāue naʻa tau fakahoko. Fakamālō makehe eni kia Minoru Nisi Junior. Ko e fale saienisi, ko e fakapaʻanga kotoa e ʻato, ko e tokoni ʻa e fāmili ko eni. Kiʻi pasipasi ange muʻa e fāmili ʻo Minoru Nisi. Ki he Vika Seniale, Father Lutoviko Fīnau, Sea e Kolisi Tutuku fakakātoa, fakamālō atu Vika Seniale, mālō e poupou mai ki heʻetau ngāue. Kia Frank Kātoa Halafihi, Sea ʻo e Poate Faleʻi pea mo e kau mēmipa, mālō e fetakinima ʻi he taʻu faingataʻa ko eni ʻi hono fakalele ʻo e ako. Talēkita ko e Siasi Soane Vahe, mo e kau ngāue ʻi he ʻōfisi, mālō e poupou mai mo hono kei tataki ʻo ʻetau ngāue. Ki he ongo tokoni puleako, Tuʻukaunga Taulua, Pātele ʻOfa Vaihū. Ki he ongo Deans, Viliami Fuapau, Sister Cecilia Alamoti. Toenga kau faiako e kolisi. Mālō hoʻomou kei fakaongo mai ki he motuʻa ni. ʻIlo pē kuo ʻi ai e taimi ʻe kiʻi faʻa hohaʻa e leʻo, palakū pea mo e mata, hūfanga he fakatapu, ʻo hono feingaʻi pē ke teke pē kimoutolu ke fakahoko lelei ʻetau fatongia. Mātuʻa tauhi fānau, mālō e kātaki lahi. I know this year has been tough. Falala pē ki hoʻomou tui pea mo e ʻofa ki hoʻomou fānau. Fakaʻosi, feʻao mo e lotu. Julian, ongo tokoni matāpule lahi, kau matāpule, fānau ako kotoa e kolisi. ʻOku ou salute atu kia moutolu, taʻu faingataʻa eni. Kalasi ʻe ua naʻa nau toe hū ʻo ako tēniti, taimi naʻe tō mai e afā Hāloti. Mou kei kātekina pē. Kei fihi pē ʻetau ako. Ko e monū lahi ko eni ʻoku ʻi ai pē ako, ʻuluaki ako foʻou, ʻoku ʻi ai e fokotuʻutuʻu, heʻikai ke toe aʻu ha kalasi ia ki he 35, 35 pē, 30 fai hifo ai ki lalo. Toe sai ange ai e quality ʻo e faiako, more spaces, ʻuhinga ko e tuʻu faingamālie ʻo ʻetau ʻuluaki ako. Fakaʻosi, kole fakamolemole atu kau faiako, fānau ako, mātuʻa tauhi fānau. ʻI ai ha fakafōtunga ʻo e taki ngāue ʻi he taʻu ni. ʻOatu pē hoʻomou kātaki ke lahi, kole fakamolemole atu. ʻOku ʻi ai e lau e kau Fisi. Fakaʻosiʻosinga e taʻu. Dou ngole ani ʻena ngalala. ʻAu sana tiko mai ʻena ngalala. Mou meʻa atu ʻi he loto tauʻatāina. Tuku mai e motuʻa ni, ke u tauʻatāina ke hoko atu e ngāue. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō ki he Puleako, ki he lipooti fakataʻu ʻo e ngāue ʻo e taʻu ko eni. Feʻao mo e lotu, tau hoko atu muʻa ki hono fakahoungaʻi e kau lavameʻa ʻi he loki ako he taʻu ko eni. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi ai e Taʻahine Tāupoʻou ʻo e Kautaha Malia Fakamafola Lotu, Sister Saloni Helepiko, meʻa mai muʻa ʻo foaki ange ʻa e fakahounga ko eni ki he fānau ko eni, pea pehē kia Sister Cecilia Alamoti, ke ne fakahoko atu ʻa e fānau ko eni. Mālō. Ko e level 1, ʻoku ʻi ai e kalasi ʻe nima, pea ʻoku tokangaʻi kātoa e fakakātoa ʻe he level coordinator, ʻa ia ko Mr Haʻamonga Tuʻipulotu. ʻOku ʻi ai e kalasi ʻe nima, ʻa ia ko e Form 1M, ʻoku tokangaʻi pē mo ia ʻe Haʻamonga Tuʻipulotu. Ko e good conduct ki he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga ʻe Masata Havea. Pea ʻoku, ko e pale ko eni ʻoku foaki ia ʻe he PTA. Ko e ʻuluaki ʻi he religious education, ʻi he kalasi ko eni, ʻuluaki ʻi he English, ʻuluaki ʻi he mathematics, ʻuluaki ʻi he science, ʻuluaki ʻi he Tongan language, ʻuluaki ʻi he creative, ʻuluaki ʻi he Tonga society and culture, pea ua ʻi he mūsika, ʻoku foaki ia ki Lifuka Haʻapai Fasimoeafi Tongatapu, kia Likamoana Kautoke. Ko e pale ko eni, ʻoku foaki ia he toʻu ako 1984, ʻoku ui ko e Esto Fidelis. ʻUluaki ki he mūsika, ʻoku maʻu ia ki ʻUiha Haʻapai Longolongo Tongatapu ʻe Kaloafu Burke. Again, this prize is donated by the ex-students of 84. Ua ʻi he maths, ua ʻi he science, ʻoku maʻu ia ki Haʻafeva Haʻapai Haveluloto Tongatapu ʻe Sione Tōnata. Again, ko e pale ko eni ʻoku foaki pē mo ia he 1984, toʻu ako 1984, ʻoku ui ko e Esto Fidelis. Ua ʻi he Tonga Society and Culture, ua ʻi he Tonga Language, pea ua ʻi he Creative Arts, ʻoku foaki ia ki Mataika Vavaʻu Maʻufanga Tongatapu kia ʻEpifania Mahoni. Foaki ai pē ʻi he angalelei ʻa e toʻu ako ʻo e 1984, ʻoku ui ko e Esto Fidelis. Ko e ua ʻi he English, ʻoku maʻu ia ki ʻUtulau, Tongatapu, ʻe Tangikina Baker. Pea ko e ua ʻi he Religious Education, ʻoku maʻu ia ki Folaha, Vainī, Tongatapu, ʻe Nancy Halaifonua. Ko e Form 1A, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Mrs Fakanonoa Molitika. Ko e Good Conduct, ʻoku foaki ia ki Niutōua mo Veitongo, Tongatapu, kia Monū Fīnau. Ko e pale ko eni ʻoku toe angalelei pē ʻe he PTA ke nau foaki. ʻUluaki he English, ʻoku maʻu ia ki Ngeleʻia, Tongatapu, ʻe Joel Tai. Ua ʻi he English, ʻuluaki he Science, ʻuluaki he Creative Arts, ʻoku maʻu ia ki Popua, Tongatapu, kia Vaikalafi Latavao. ʻUluaki he Religious Education, ua ʻi he Tonga Society and Culture, ʻoku foaki ia ki Haʻatoʻu, Haʻapai, Maʻufanga, Tongatapu, kia Laumanu Lātū. Ko e ua ʻi he Religious Education, ʻoku foaki ia kia ʻOlive Lavakeiʻaho, ʻi he angalelei ai pē ʻa e toʻu ako ʻo e 1984, Esto Fidelis. ʻUluaki ʻi he Maths, ʻoku Māhanga, foaki ia kia Fatai, ki Fatai, Haʻalalo, Tongatapu, kia Gerald Lefai, pea mo ʻĒsia ʻEua, Maʻufanga, Tongatapu, kia Tolinitā Tonga. ʻI he angalelei ai pē ʻa e toʻu ako ʻo e 1984, ʻoku ui ko e Esto Fidelis. Ua ʻi he Maths, ʻoku foaki ia kia Maili Fahamokioa. Ua ʻi he Science, ʻoku maʻu ia ki Nomuka, ʻOʻua, Haʻapai, kia Moni Leliani Fāhina. ʻUluaki ʻi he Tongan Language, ua ʻi he Creative Arts, ʻoku foaki ia ki Pangai, Haʻapai, ʻa e nofo Fatai, kia Malia Hūfanga. Ua ʻi he Tonga Language, Tonga Society and Culture, ʻoku foaki ia ki Tonga Taʻeapa mo Kolomotuʻa, kia Taʻofifonua Moimoi. ʻUluaki ʻi he Music, foaki ia ki Koloa Vavaʻu, Maʻufanga, Tongatapu, kia Sosefo Pio Vea. Pea ko e ua ʻi he Music, ʻoku foaki ia ki Vaipoa, Tongatapu, Tuʻatakilangi, Tongatapu, kia Mōsese Pātolo. Form 1R, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Miss Maleta Pulotu. Ko e Good Conduct, ʻoku maʻu ia ki ʻUtulau, Pea, Tongatapu, kia Julian Mahe. ʻUluaki he English, ʻoku maʻu ia ki Fasi-moe-Afi, kia Selieni Ake. Ua ʻi he English, ua ʻi he Science, foaki ia kia Noela Lauaki, mei Halaleva, Fasi-moe-Afi, Tongatapu. ʻUluaki he Religious Education, ʻuluaki he Science, ʻuluaki he Creative Art, ua he Music, ʻoku foaki ki Kolofoʻou, pea mo Niuatoputapu kia Losaline ʻOnesi. Ua ʻi he Religious Education, ʻoku foaki ia kia Rose Selui ʻi Halaleva Tongatapu. ʻUluaki ʻi he Maths, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga Fangaloto Tongatapu ʻe James Tonga. ʻUluaki ʻi he Tongan Language, ʻuluaki ʻi he Tonga Society and Culture, ʻuluaki ʻi he Music, pea ua ʻi he Maths, ʻoku foaki ia ki Vainī Tongatapu kia Kolotita Vaitohi. Ua ʻi he Tongan Language, ʻoku foaki ia ki Haʻateiho Tongatapu kia Joseph Lātū. Ua ʻi he Tonga Society and Culture, ʻoku foaki ia ki Veitongo Tongatapu kia Paulo Selui. Ua ʻi he Creative Art, ʻoku foaki ia kia Lose Fonohema mei Haʻakame Foʻui Tongatapu. Kātoa e ngaahi pale ko eni, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku foaki he angalelei ʻa e toʻu ako ʻo e 1984, ʻoku ui ko e Esto Fidelis. Form 1I, ʻoku tokangaʻi e kalasi ko eni ʻe Miss ʻAna Fakavā. Ko e Good Conduct, ʻoku maʻu ia ki Halaleva Tongatapu ʻe Tahilanu Leone. ʻUluaki he English, ʻuluaki he Religious Education, ʻuluaki he Creative Arts, ua ʻi he Fika, pea ua ʻi he Saienisi, ʻoku foaki ia ki Maʻufanga mo e Halaovave Tongatapu kia Caitlin Taufa. Ua ʻi he English, ua ʻi he Creative Arts, ʻoku foaki ki Pea Tongatapu kia Sulieti Halaholo. Ua ʻi he Religious Education, ua he Tonga Society and Culture, ʻoku foaki ia kia Lafaele Lolesio Pātangata Pangaimotu Vavaʻu. ʻUluaki ʻi he Maths, ua ʻi he Music, ʻoku foaki ia kia Tahilanu Leone mei Halaleva Tongatapu. ʻUluaki ʻi he Science, ʻoku foaki ia ki ʻAnanā Maʻufanga Tongatapu kia Viliami Pinekoula. ʻUluaki he Tongan Language, ʻuluaki he Tonga Society and Culture, ʻoku foaki ia ki Pātangata Tongatapu kia ʻAmanaki Pōmana. Ua ʻi he Tongan Language, ʻoku foaki ia ki Pētani mo Maʻufanga kia ʻAna Teukolo. ʻUluaki he Music, ʻoku foaki ia kia Peniueti Tonga mei Maʻufanga Tongatapu. Form 1S, ko e homeroom, pe ko e tokotaha faiako ʻoku ne hanga ʻo tokangaʻi e kalasi ko eni, ko Miss Luseane Talalima. Ko e Good Conduct he kalasi ko eni ʻoku maʻu ia ki Folaha Tongatapu ʻe Tupou Fekitoa. ʻUluaki he English, ʻuluaki he Religious Education, ʻuluaki he Tonga Society and Culture, ʻuluaki he Creative Arts, ua ʻi he Maths, ua ʻi he Science, ua ʻi he Tongan Language, pea ua ʻi he Mūsika, ʻoku foaki ia ki Pea Tongatapu kia ʻAna Matileti ʻUlakai. Ua ʻi he English, ua ʻi he Creative Arts, ʻoku maʻu ia ki Neiafu Vavaʻu, Nomuka Haʻapai kia Takuilau Fotu. ʻUluaki he Music, ua ʻi he Religious Education, Ua he Tonga Society and Culture, ʻoku foaki ia ki Folaha Tongatapu kia Tēvita Fusi. ʻUluaki he Maths, ʻuluaki he Science, ʻuluaki he Tongan Language, ʻoku foaki ia ki Angaha ʻEua, Maʻufanga Tongatapu kia Jayden Tatafu. Fakalāngilangi mo pehē ki he kau fakaafe, mātuʻa tauhi fānau, ko e ngaahi overall prizes eni, pe ko e pale fakakātoa ki he lēvolo ʻuluaki. Ko e maʻu fakakātoa e Religious Education, ko e lēsoni fakalotu, ʻoku maʻu ia ki Lifuka Pasimoeafi Tongatapu, ʻElika Moana Kautoke. Sorry. Ko e pale ko eni ʻoku foaki ia ʻi he angalelei ʻa ʻAna Jennifer Kivalu mei San Francisco. Ko e ua ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku foaki ia kia Nancy Halaifonua. Ko e Most Improved Student he lēsoni fakalotu, ʻoku foaki ia ki Futu ʻEua, Houmakelikao Tongatapu, kia Feleti ʻUlupano. Ko e English, ko e tokotaha ʻoku ne maʻu fakakātoa e English he lēvolo ʻuluaki, ko e ua, maʻu ia ki ʻUtulau Tongatapu ʻe Tangikina Baker. Pea ko e ʻuluaki, ʻoku maʻu ia ki Lifuka Haʻapai, Fasi-mo-e-Afi Tongatapu, ʻElika Moana Kautoke. Ko e ngaahi pale ko eni, ko e scholarship, foaki ia mei he foundation ʻa Faleola mo ʻAnalena Foundation. The Most Improved Student ʻi he lēsoni English, ʻoku maʻu ia ki Popua Tongatapu ʻe Vaikalafi Latavao. Ko e fika pe ko e mathematics, ko e ua fakakātoa ʻi he lēvolo ʻuluaki, ʻoku maʻu ia ki Haʻafeva, Haʻapai, Haveluloto, Tonga, ʻe Sione Tōnata. Pea ko e ʻuluaki fakakātoa ʻi he lēvolo ʻuluaki, ʻoku toe maʻu pē ia ki Lifuka Haʻapai, Fasi-mo-e-Afi Tongatapu, ʻElika Moana Kautoke. Ko e tokotaha ako fakalakalaka lelei taha, ʻoku maʻu ia ki Vainī Tongatapu ʻe Kolotita Vaitohi. Ko e lēsoni Science, ko e ua fakakātoa, ʻoku maʻu ia ki Haʻafeva Haveluloto ʻe Sione Tōnata. Pea ko e ʻuluaki fakakātoa ʻi he lēvolo ʻuluaki ʻi he Science, ʻoku maʻu ia ki Lifuka Haʻapai, Fasi-mo-e-Afi Tongatapu, ʻElika Moana Kautoke. Pea ko e tokotaha ako fakalakalaka ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Falaleu, Vavaʻu, Maʻufanga Tongatapu ʻe Patrick Tonga. Ko e lēsoni Tonga, ko e ua ʻi he fakakātoa, ʻoku maʻu ia ki Angaha ʻEua, Maʻufanga Tongatapu, ʻe Jayden Tatafu. Pea ko e ʻuluaki, mei Lifuka Haʻapai, Fasi-mo-e-Afi Tongatapu, ʻElika Moana Kautoke. Ko e tokotaha ako fakalakalaka ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Kolofoʻou Tongatapu ʻe Ashley Ali. Creative Technology, ko e ua, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga Tongatapu ʻe ʻEpifania Mahoni. Pea ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni Creative Technology, ʻoku maʻu ai pē ia ki Lifuka, Haʻapai, Fasi-moe-Afi, ʻe Lika Moana Kautoke. Pea ko e ako fakalakalaka fakakātoa, ʻoku maʻu ia ki Halaleva, Fasi-moe-Afi ʻe Noela Lauaki. Ko e lēsoni Tonga Society and Culture, ko e ua, ʻoku maʻu ia ki Niuatoputapu, Halaʻovave, Tongatapu, ʻe Taʻofifonua Moimoi. Pea ko e ʻuluaki, ʻoku maʻu ia ki Lifuka, Haʻapai, Fasi-moe-Afi, Tongatapu, ʻe Lika Moana Kautoke. Ko e ako fakalakalaka lelei taha ʻi he lēvolo ʻuluaki ki he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Niuatoputapu, Fatai, Tongatapu, ko Sione Vaioleti Lātū. Lēsoni mūsika fakakātoa, ko e ua, ki mei Lifuka, Haʻapai, Fasi-moe-Afi, Tongatapu, ʻe Lika Moana Kautoke. Pea ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni mūsika, ʻoku maʻu ia ki ʻUiha, Haʻapai, Longolongo, Tongatapu, ʻe Kaloafu Burke. Pea ko e tokotaha ako fakalakalaka ʻi he lēvolo ʻuluaki fakakātoa, ʻoku maʻu ia ki Faleloa, Haʻapai, Pea, Tongatapu, ʻe ʻAna ʻUlakai. Tau hoko atu ai pē ki he Form 2, pe ko e Level 2. Ko e Level Coordinator ki he lēvolo ko eni ʻoku tokangaʻi ʻe Miss Susana Māsima. ʻOku ʻi ai e kalasi ʻe nima, ko e Form 2M, ʻoku tokangaʻi pē ia ʻe Miss Susana Māsima. Ko e Good Conduct, ʻoku maʻu ia ki Longoteme, Kolovai, Folaha, Tongatapu, ʻe ʻAmelia Melinda Vaihū. Ko e fale eni, ko e cash prize mei he PTA. ʻUluaki ʻi he Religion, ʻuluaki ʻi he Science, ua ʻi he English, ua ʻi he Mathematics, ua ʻi he lēsoni lea fakatonga, ua ʻi he Creative and Technology, ʻoku maʻu ia ki Longoteme, Kolovai, Tongatapu, ʻe ʻAmelia Melinda Vaihū. ʻUluaki ʻi he Mathematics, ʻuluaki ʻi he Creative Technology, ua ʻi he Tonga Society and Culture, ʻoku maʻu ia ki Lotofoa, Haʻapai, Haʻasini, Tongatapu, ʻe Foki Kata ʻi he Uike Tapu Kakala. ʻUluaki he English, ʻoku maʻu ia ki Hihifo, Niuatoputapu, Maʻufanga, Tongatapu, ʻe Maria Gabriel Adelaide Pierina Kaihea. ʻUluaki he Mūsika, ʻuluaki he lēsoni lea fakatonga, ʻuluaki he Religion, ʻoku maʻu ia ki Leimātuʻa, Vavaʻu, Haʻateiho, Tongatapu, ʻe Malia Makeleta ʻAlakoka ʻOlie. ʻUluaki he Tonga Society and Culture, ʻoku maʻu ia ki Niuatoputapu mo Maʻufanga, Halaleva, ʻe Irene Selui. Ua ʻi he Mūsika, ua ʻi he lēsoni lea fakatonga, ʻoku maʻu ia ki Haʻatoʻu, Haʻapai, Sapaʻata, ʻEua, ʻe ʻAna Telesia Iketau. Ua ʻi he Science, ʻoku maʻu ia ki Feletoa, Vavaʻu, Maʻufanga, Tongatapu, ʻe Loseli ʻAnalisa Tausinga. Form 2A, ko e kalasi ko eni ʻoku tokangaʻi ia ʻe Mr. Tēvita Leaʻaetoa. Ko e good conduct, ko e ʻulungaanga lelei taha, ʻoku maʻu ia ki Haʻatoʻu Haʻapai, Maʻufanga Tongatapu, ʻe Malia Losalio ʻi Fonuaʻeiki he Sāpate Faʻē Lātū. Ko e cash prize mei he PTA. ʻUluaki he English, ʻuluaki he Creative Technology, ua ʻi Mathematics, ua ʻi he Science, ua ʻi he Tonga Society, ʻoku foaki ia ki Haʻatafu, Maʻufanga Tongatapu, kia Uikelotu Vinena Tuʻamoheloa. ʻUluaki he English, ʻuluaki he Science, ua ʻi he Creative Technology, ʻoku foaki ia ki Lauren Kau Papua New Guinea, Hamula Tongatapu ki Elizabeth Cindy Masipel. ʻUluaki ʻi Mathematics, ʻoku foaki ia ki Niotoputapu, Houmakelikao Tongatapu kia Christina Halapio. ʻUluaki he Music, ʻoku foaki ia ki Maʻufanga Tongatapu kia Malia Palesete Fīnau Lō. ʻUluaki he Religion, ʻuluaki he Tonga Society and Culture, ua he lēsoni lea fakatonga, ʻoku foaki ia ki Sapaʻata Niuafoʻou, Vainī Tongatapu, kia Makiteli Taukie Kavaliku. Ua ʻi he lēsoni English, ʻoku foaki ia ki Pangai Fanganonu Haʻapai, Longolongo Tongatapu kia ʻAkanete Taʻai. Ua ʻi he Music, foaki ia ki Fāhefa, Lapaha Tongatapu kia Poutele Suluka. Ua ʻi he Religious Education, foaki ia ki Haveluloto, Longolongo Tongatapu kia Solomone Petelo Sanele Tuʻipulotu. Pea ʻuluaki ʻi he lēsoni lea fakatonga, foaki ia ki Folaha Tongatapu kia ʻUtukakala ʻAhovelo. Form 2R, ko e homeroom ki he kalasi ko eni, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Mrs Jessica Morley. Good conduct, pe ko e ʻulungaanga lelei taha, ʻoku maʻu ia ki Angahā ʻEua, Houmakelikao Tongatapu, ʻe Maria Lavaka. ʻUluaki he Mathematics, ʻuluaki he Music, ʻuluaki he Religion, ʻuluaki he Science, ua ʻi he Creative Technology, ʻoku foaki ia ki Fonoi Haʻapai, Folaha Tongatapu kia Sarina Kuipo Leiʻaloha Feʻao. ʻUluaki he lēsoni tala ʻo Tonga, ʻuluaki he Creative Technology, ua ʻi he Mathematics, ua he Science, ua he Tonga Society and Culture, ʻoku foaki ia ki Masilamea Tongatapu, Maʻufanga Tongatapu, kia Tavaketoto Junior Tamale. ʻUluaki he English, foaki ia ki Fasimoeafi Maʻufanga, kia Lennox Capri Lorenzi Cocker. ʻUluaki he Tonga Society and Culture, ʻoku foaki ia ki Longoteme Tongatapu, ʻĒsia ʻEua, kia Maria Christine ʻAnasi. Ua ʻi he English, ua ʻi he Religion, foaki ki Tofoa Kolofoʻou Tongatapu kia Mateaki Fonua Faiva. Ua ʻi he Music, foaki ia ki Haʻateiho Kolofoʻou Tongatapu kia Belisia Burke. Ua ʻi he lēsoni lea fakatonga, ʻoku foaki ia ki Maʻufanga Kolomotuʻa Tongatapu kia Lovely Motulalo. Ua ʻi he English, foaki ia ki Maʻufanga ʻAnanā Tongatapu kia Rakisha Fisilau. Form 2I, ʻoku tokangaʻi e kalasi ko eni ʻe Mr. Mitieli Lotaua. Ko e good conduct pe ko e tokotaha angalelei taha, ʻulungaanga lelei taha, ʻoku foaki ʻi he kalasi ko eni, ʻoku foaki ki Houma Kelikao kia Lucy Feʻao. ʻUluaki e English, ʻuluaki e Music, ʻuluaki e Religion, ʻuluaki e Lea Fakatonga, ua he Saienisi, ua he Creative Technology, ua ʻi he Tonga Society and Culture, ʻoku foaki ia ki Lalovaea ʻi Savaiʻi, Samoa, pea mo Niuatoputapu, Angelica Pilisita Fungani Lolesio. ʻUluaki e Creative Technology, ʻuluaki e Tonga Society and Culture, ʻuluaki e Science, ʻoku foaki ia ki ʻOnoilau Suva, Fisi Tungua Haʻapai, Siangahu Veronica Moli. ʻUluaki e Mathematics, ua ʻi he lēsoni Lea Fakatonga, foaki ia ki Vaipoa Niuatoputapu, Hihifo Niuatoputapu, kia Malia Veronica Ohi. Ua ʻi he lēsoni Fakapilitānia, foaki ia ki Talasiu ʻAnana Tongatapu, kia Salesi Sakalia Staniselao Mokofisi. Ua ʻi he Mathematics, foaki ia ki Tungua Haʻapai, Maʻufanga Tongatapu, kia Salesi Lātū. Ua ʻi he Music, foaki ia ki Ngeleʻia Fungamisi Vavaʻu, kia Seini Malieta Malia ʻAkata ʻAho. Pea ua ʻi he Religion, ʻoku foaki ia ki Vaipoa Niuatoputapu, Matafonua Tongatapu, kia ʻEmalea Pukenga. Form 2S, ko e homeroom ki he kalasi ko eni, pe ko e tokotaha faiako ʻoku ne tokangaʻi ko Mrs ʻAhomeʻe Tafa. Ko e good conduct, pe ko e ʻulungaanga lelei taha, ʻoku maʻu ia ʻi Neiafu Vavaʻu, Moʻungaʻone Haʻapai, kia Veronica Loʻimata ʻAna Malia Natalia Tuita. ʻUluaki he Religion, ʻuluaki he Science, ʻuluaki he lēsoni Lea Fakatonga, ʻuluaki he Tonga Society and Culture, ʻuluaki he Creative Technology, ua ʻi he English, ʻoku maʻu ia ki Neiafu Vavaʻu, Haʻapai, pea mo Kolomotuʻa Tongatapu, kia Veronica Loʻimata ʻAna Malia Natalia Tuita. ʻUluaki he English, ʻuluaki he Mathematics, ua he Music, ua ʻi he Saienisi, ʻoku maʻu ia ki Perth, Australia, Veitongo Tongatapu, kia Terina Pakinga Tuʻalau. ʻUluaki he Music, ua ʻi he Mathematics, ua ʻi he Religion, ua ʻi he lēsoni Lea Fakatonga, ua he Society, pea ua ʻi he Creative Technology. ʻOku maʻu ia ki Vaipoa Niuatoputapu, Tefisi Vavaʻu, Seilala Tonga. Pea ua ʻi he Creative Art, ʻoku maʻu ia ki Houma Kelikao, kia Mele Tānaki. Ko e fakakātoa e lēvolo ko eni, ko e ngaahi pale eni ʻoku foaki ki ai. Ko e Religion, ʻoku foaki ia ki Longoteme, Kolovai, Folaha, Tongatapu, kia ʻAmelia Melinda Vaihū. ʻOku foaki ia he angalelei ko e totongi ako ki he taʻu 2021 meia Jennifer Kivalu, San Francisco. Ko e ʻuluaki ʻi he religion ʻoku maʻu ia ki Lalovaea ʻi Savaiʻi, Vaipoa, Niuatoputapu, kia Angelica Pilisita Fungani Lolesio. Ko e sikolasipi ako eni ki he 2021 mei he Saint Mary's ex-students ʻo ʻAmelika, pea mo Jennifer Kivalu ai pē mei San Francisco. The most improved student ʻi he lēvolo ko eni he lēsoni fakalotu, ʻoku maʻu ia ki Haveluloto, Tongatapu, kia ʻAhosivi Patricia Kaitapu. Ko e English, pale hono ua, ʻoku foaki ia ki Longoteme Kolovai, Folaha, Tongatapu, kia ʻAmelia Melinda Vaihū. Ko e ʻuluaki ki he English fakakātoa, ʻoku maʻu ia ki Hihifo, Niuatoputapu, Maʻufanga, Tongatapu, kia Maria Gabriel Adelaide Pierina Kaihea. Foaki eni ʻi he angalelei ʻa e Faleola and Analena Foundation. Ko e totongi ako ki he 2021. Ko e most improved student ki he lēsoni English, ki he lēvolo ko eni ʻoku maʻu ia ki Halapili, Tongatapu, ʻe Francis Punou, kia Malia ʻImuanikau Taulua. Mathematics, second prize, ʻoku foaki ia ki Longoteme Kolovai, Folaha, Tongatapu, kia ʻAmelia Melinda Vaihū. Pea ko e first prize, ʻoku ʻave ki Lotofoa, Haʻapai, Hamula, Tongatapu, kia Fokikata ʻIuiketapu Kakala. Tokotaha ako fakalakalaka taha ʻi he lēvolo ko eni, ki he lēsoni ko ia, ʻoku foaki ki Kolofoʻou, Haʻateiho, Tongatapu, kia Melisia Burke. Lēsoni Saienisi. Ko e ua, ʻoku foaki ia ki Neiafu, Vavaʻu, Kolomotuʻa, Tongatapu, kia Veronica Loʻimata Ana Malia Natalia Tuita. Ko e ʻuluaki, ʻoku foaki ia ki Longoteme Kolovai, Tongatapu, kia ʻAmelia Melinda Vaihū. Ko e tokotaha ako fakalakalaka taha ki he lēvolo ko eni ʻi he lēsoni Science, ʻoku foaki ia ki Lotofoa, Haʻapai, Holonga, Tongatapu, kia Fokikata ʻIuiketapu Kakala. Ko e pale ko eni ko e cash prize. ʻI he lēsoni fakatonga, lea fakatonga, ko e ua, ʻoku foaki ia ki Savaiʻi, Samoa, Niuatoputapu, kia Angelica Pilisita Fungani Lolesio. First prize, pe ko e pale ʻuluaki ia ke fakakātoa he lēvolo ko eni, ʻoku maʻu ia ki Leimātuʻa, Vavaʻu, Haʻateiho, Tongatapu, ʻe Malia Makeleta ʻAlakoka ʻOlie. Most improved, pe ko e tokotaha ako fakalakalaka ʻi he lēsoni ko eni, ki he lēvolo ua, ʻoku maʻu ia ki Fātumu, Mataika, Tongatapu, kia Dream Nelson Lasitani. Music, ko e ua he lēvolo ko eni, ʻoku maʻu ia kia ʻApi ko Fasiatea, Maʻufanga, Tongatapu, kia Malia Palesete Fīnau Lō. ʻUluaki, maʻu ki he Leimātuʻa Vavaʻu, Haʻateiho Tongatapu, ʻe Malia Makeleta ʻAlakoka ʻOlie. Ngaahi pale ko eni ko e ngaahi cash prizes mei he kāsia. Most Improved, ko e tokotaha ako fakalakalaka taha, ʻoku maʻu ia ki Matuku Haʻapai, Halaleva Tongatapu, ʻe Vave Siela Lusiana Saia Ika. Lēsoni Tonga Society and Culture, ko e ua, ʻoku foaki ki Niuatoputapu Maʻufanga, Tongatapu, kia Irene Selui. ʻUluaki, fakakātoa he level 2, ʻoku maʻu ia ki ʻOnoilau Fisi, Tungua Haʻapai, kia Siangahu Veronica Moli. Most Improved Student, ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Makave Vavaʻu, Haʻalalo Maʻufanga, kia Crystal Happy Mamaʻo Folau Sime. Creative Technology. Ko e ua ki he lēvolo ko eni, ʻoku maʻu ia ki Longoteme Kolovai, Folaha Tongatapu, ʻe ʻAmelia Melinda Vaihū. Ko e ʻuluaki leva ʻi he lēsoni Creative Technology, ʻoku maʻu ia ki Lotofoa Haʻapai, Holonga Tongatapu, ʻe Fokikata ʻi he Uike Tapu Kakala. The most improved student in this level in creative technology, ʻoku foaki ia ki Folaha Tongatapu kia ʻUtukakala Christina ʻAhovelo. Fakalāngilangi, ko e ngata ia e maʻu pale ʻa e level 2. Mālō ʻaupito. Ko ia ʻoku ʻikai ke u toe fakalōloa, ʻoku ou kole heni ki he kau ifi, fakamolemole ʻomai muʻa ha fasi, kae teuteu mai ki hono fakahounga ʻo e form 3 pea mo e 4. Kau ifi, mālō. Fakamālō lahi atu Sitani Kisina kae ʻumaʻā hoʻo kau ifi. Ongo mālie ʻaupito ʻetau ifi ki he pongipongi ko eni. ʻOfa pē kuo ongo atu ki he ope ʻa e tangitangi siʻetau kakalu. Kapau ʻe ʻi ai ha tokoni ko e toe lelei ange ia. Kae kehe, ʻikai ke u toe fakalōloa, ʻoku ou kole heni kia ʻIlaisiane Paletuʻa, kātaki mai muʻa ʻo ui ange ʻetau kau ikuna ʻo e Form 3 pea mo e 4. Pea ʻoku ou fakaafeʻi heni Tangataʻeiki Talēkita Ako, Soane Patita Vahe, ke meʻa mai muʻa ʻo foaki ange ʻa e ngaahi fakahounga ko eni. Mālō. Kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki e kātoanga ni. Kae ʻatā moʻoku ke fakahoko atu ʻa e fānau kuo nau ikuna e ngaahi lēsoni ki he taʻu fakaako 2020. Ko e lēvolo 3 ʻoku ʻi ai ʻa e kalasi ʻe nima. Ko e level coordinator ko Taniela Kapeta. Pea ko e kalasi hono ʻuluaki ʻoku tokangaʻi ʻa David Nangata. Pea ko e ngaahi lēsoni leva eni. ʻI he lēsoni fakalotu, ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni ko eni, pea pehē ko e ua ʻi he lēsoni fakapilitānia, pe ko e ʻIngilisi, ʻuluaki ʻi he lēsoni fika, ʻuluaki he lēsoni saienisi, toe ʻuluaki foki he lēsoni Tonga, ʻoku foaki ia ki Pangaimotu, Vavaʻu, kae nofo ʻa Maile Tongatapu, Soakimi Junior, ʻIlaina Ngaluola. Ko e ua ʻi he lēsoni fika, ʻoku maʻu ia ki ʻAmelika, Houma Vavaʻu, kia Nikolasi Tonga ʻUiha. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku maʻu ia ki Folaha, Longoteme Tongatapu, kia Melita Misiloi. ʻUluaki ʻi he lēsoni fakapilitānia pe ko e ʻIngilisi, maʻu ia ki Kolofoʻou, Folaha Tongatapu, kia Jerome Pateta. Ua ʻi he lēsoni tala ʻo Tonga, maʻu ia ki Suva, Fisi, Niuafoʻou, Kolofoʻou, Tongatapu, kia Foliaki Sakopo. Pea ko e ʻulungaanga lelei taha, pe ko e good conduct ki he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Niuafoʻou, Haʻapai, Maʻufanga, Tongatapu, foaki e pale ko eni he PTA, kia Paea he Lotu, Fakaʻosi Folau. Ko e kalasi hono ua, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Losana ʻIketau Kātavake. Lēsoni fakalotu ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni ko eni. Pea pehē foki ki he ʻuluaki ʻi he lēsoni tala ʻo Tonga, ʻoku maʻu ia ki Niutōua Veitongo, kia Sangato Sosefo Fīnau. Ko e ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku foaki ia kia Tupou Fineanganofo. Ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni ʻIngilisi, foaki ki Vainī, Maʻufanga Tongatapu, kia Emmanuel Pasoni. Ko e ua ʻi he lēsoni ʻIngilisi, ʻuluaki ʻi he lēsoni saienisi, ʻoku maʻu ia kia Kaniata Vaea. Ua ʻi he lēsoni saienisi, ua ʻi he lēsoni fika, maʻu ia ki Longomapu, Feletoa Vavaʻu, Haʻateiho Tongatapu, ʻe Loseli Latu. ʻUluaki ʻi he lēsoni fika, maʻu ia ki Pea Tongatapu, Telesia Tahi. Ko e ua ʻi he lēsoni tala ʻo Tonga, maʻu ia ki Tekiu Tongatapu, kia Tevita Fetuʻaho. Pea ko e ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga, foaki e pale ko eni he PTA, pea pehē foki ko e scholarship eni, foaki mei he kalapu tennis, Marist Hala Tukutonga, foaki ia kia ʻOtoʻota Fangatua. Ko e kalasi leva hono tolu, tokangaʻi ʻe Sela Moala ʻOtukolo. ʻUluaki ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku maʻu ia ki Fuaʻamotu, Maʻufanga Tongatapu ʻe Rocky Tuʻiʻonetoa. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, foaki ia ki Vaotuʻu, Maʻufanga Tongatapu, kia ʻOpeti Fatai. Ua ʻi he lēsoni ʻIngilisi, ua ʻi he lēsoni Saienisi, foaki eni mo e cash prize paʻanga 50 ʻe Leonette Foliaki, ki Suva, Fisi, ʻAnanā Tongatapu kia Grace Taufa. ʻUluaki he ʻIngilisi, ua he lēsoni tala ʻo Tonga, ʻuluaki he fika, maʻu ia kia Selita Saili. Kole atu fānau ke mou toʻotoʻo mai. Ua lēsoni fika, maʻu ia ki Haʻatafu Houmakelikao, kia Tevita ʻOva ʻo Fanoa Moʻunga. ʻUluaki lēsoni Saienisi, ua lēsoni Tonga, foaki ki Haʻatoʻu Haʻapai, Lapaha, Fangaloto Tongatapu kia Sosefo Iketau. ʻI he lēsoni Tonga ai pē ʻoku māhanga ʻa e ua ki Falehau, Niuatoputapu, Nomuka Haʻapai, kia Lopati Songoimoli. Ko e ʻulungaanga lelei taha pe ko e good conduct ʻi he kalasi ko eni ʻoku maʻu ia ki Vainī Longoteme Tongatapu, foaki ʻa e PTA, Sofaia Muli. Ko e kalasi hono hoko ʻoku tokangaʻi ʻe Felise ʻUlupano. ʻUluaki ʻi he Religion Education, ua ʻi he lēsoni tala ʻo Tonga, ua ʻi he lēsoni Saienisi, maʻu ia ʻe Tiana Vea. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻuluaki ʻi he lēsoni fika, maʻu ia ʻe Pin Sheng. ʻUluaki ʻi he lēsoni Saienisi, ʻuluaki ʻi he lēsoni fika, ʻuluaki ʻi he lēsoni ʻIngilisi, maʻu ia ʻe Heʻina Kaukaufusi. Ko e ua ʻi he lēsoni ʻIngilisi, foaki ia kia Faleʻoata Manase. Ua ʻi he lēsoni fika, ʻuluaki ʻi he lēsoni tala ʻo Tonga, foaki ki Tefisi Vavaʻu, Maʻufanga Tongatapu, kia Pelenatita Vaiomoʻunga. ʻUlungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, foaki ia ʻi he angalelei ʻa e PTA, ki Matamaka Vavaʻu, Pātangata Tongatapu, kia Faleʻoata Manase. Kalasi hono hoko, ʻoku tokangaʻi ʻe Mataika Falaumāhina. Lēsoni tuʻukimuʻa ʻi he Religious Education, foaki ki Tefisi Vavaʻu, Haʻateiho Tongatapu, kia Losaline Ngahe. Toe ʻuluaki foki e tokotaha ko eni ʻi he lēsoni Saienisi, ua ʻi he lēsoni tala ʻo Tonga. Ko e ua ʻi he Religious Education, ʻuluaki ʻi he lēsoni fika, ʻuluaki ʻi he lēsoni ʻIngilisi, foaki ki ʻUmusī Houmakelikao, ki Maʻufanga Tongatapu, Hepisipa Kolo. ʻUluaki e lēsoni tala ʻo Tonga, ʻuluaki e lēsoni ʻIngilisi, ua e lēsoni Saienisi, foaki eni ʻi he, ko e cash prize paʻanga 50, foaki eni ʻe Leonati Foliaki, ʻoku foaki ia kia ʻIlaisaane Moli. Ko e ua leva ʻi he lēsoni fika, ʻoku foaki ia kia Penisimani Tupou. Tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, foaki ki Maʻufanga Houmakelikao Tongatapu, ʻi he angalelei ʻa e PTA, ʻoku maʻu ia ʻe Hepisipa Kolo. Te tau hoko atu leva eni ki he Overall Subject Awards. Ko e ua ʻi he lēsoni fakalotu. Foaki eni mei he Saint Mary's America ex-student, ʻa ia ko e scholarship ki he taʻu foʻou. ʻOku foaki ia kia Melita Misiloi. Ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni fakalotu ʻi he lēvolo ko eni, ʻoku toe foaki pē angalelei ʻa ʻAna Jennifer Kivalu ki San Francisco, mei he Saint Mary's America ex-student, ʻa ia ko e scholarship ia pē mo eni, kia Soakimi Ngaluola. Ko e most improved ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku foaki ia ki Matahau Houmakelikao Tongatapu, pea ko e cash prize eni kia Samsoni Loisi. ʻI he lēsoni ʻIngilisi. Ko e ua ki he lēsoni ko eni foaki ia kia Soakimi Ngaluola. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni ʻIngilisi, ʻoku foaki ia ʻi he angalelei ʻa e Faleola and Analena Foundation kia Jerome Pateta. Tokotaha ʻoku fakalakalaka ʻi he lēsoni ʻIngilisi, ʻoku foaki ki Lapaha Tongatapu, pea ko e cash prize eni kia Lieta Siale. Lēsoni fika. Tokotaha ʻoku ua ʻi he lēsoni fika ʻi he lēvolo tolu, ʻoku maʻu ia ʻe Nikolasi Tongauiha. Tokotaha tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni fika he lēvolo ko eni, toe maʻu ai pē ia ki ʻAmaile Tongatapu, kia Soakimi Ngaluola. ʻI he lēsoni saienisi. Ko e fika ua ʻi he lēsoni ko eni, ʻi he lēvolo ko eni, ʻoku foaki ia kia Melita Misiloi. Tokotaha tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni saienisi ʻi he lēvolo ko eni, ʻoku toe foaki ai pē ia ki ʻAmaile Tongatapu, pea mo e cash prize paʻanga 100, meia Kelepi, ko e tax ia ʻo e 2018, foaki ia kia Soakimi Ngaluola. Tokotaha fakalakalaka taha ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku foaki ia kia Pelenatita Vaiomoʻunga. Lēsoni talautonga. Ko e ua ʻi he lēsoni talautonga, foaki ia kia Sangato Sosefo Fīnau. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni talautonga, ʻoku foaki ai pē mo eni ki ʻAmaile Tongatapu, kia Soakimi Ngaluola. Tokotaha ako fakalakalaka ʻi he lēsoni ko eni talautonga, ko e cash prize eni foaki ia ki Haʻapai Houmakelikao Tongatapu, kia Tupou Fifita. Ko e ua ʻi he lēsoni accounting ʻi he lēvolo ko eni, ʻoku foaki ia ki Lapaha Veitongo Tongatapu, kia Tausiaola Vakaʻuta. ʻUluaki ki he lēsoni accounting, ʻoku foaki ia ko e cash prize paʻanga 100, mei he Lelei Finance, fakamanatu e Kolisi Tutuku, ko Sione Folau mo e Kie ʻUfi, ʻoku maʻu ia ki Tongoleleka Haʻapai, Haveluloto Tongatapu, ʻAmelia Kaitapu. Lēsoni hisitōlia. Ko e ua ki he lēsoni ko eni foaki ki Kolofoʻou, Sia Tēvolo, Maʻufanga Tongatapu, Kaniata Vaea. Ko e ʻuluaki ki he lēsoni hisitōlia, ʻoku foaki ia ki Kolofoʻou, Folaha Tongatapu, Jerome Pateta. Lēsoni komipiuta. Ko e ua ki he lēsoni ko eni ʻi he lēvolo 3, ʻoku foaki ai pē mo eni ki Kolofoʻou, Folaha Tongatapu, kia Jerome Pateta. Ko e ʻuluaki lēsoni komipiuta ʻi he lēvolo ko eni, ʻoku toe foaki ai pē ia ki ʻAmaile Tongatapu, kia Soakimi Ngaluola. Lēsoni agriculture. Ko e ua ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku foaki ia kia Tiana Vea. Ko e ʻuluaki ki he lēsoni ko eni, ko Emmanuel Pasoni. Lēsoni Industrial Arts. Ko e ua ki he lēsoni ko eni, ʻoku foaki ia kia Kelekolio Vete. Ko e ʻuluaki he lēsoni ko eni he form 3, ʻoku foaki ia kia Polutele V. ʻI he lēsoni mūsika. Ko e ua he lēsoni ko eni ʻoku foaki ia kia Sangato Sosefo Finau. Pea ko e ʻuluaki ai pē ʻi he lēsoni ko eni he lēvolo ko eni, ʻoku foaki ki Tekiu Tongatapu kia Tevita Fetuʻaho. Ko e ua ʻi he lēsoni ʻekonōmika, ʻoku foaki ia kia ʻAmelia Kaitapu. Pea ko e toe tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni ʻekonōmika, foaki eni mo e cash paʻanga 100 mei he Lelei Finance, ke fakamanatu e tangataʻeiki ko Sione Folau Moekieʻufi, ʻoku maʻu ia ki ʻAmaile Tongatapu kia Soakimi Ngaluola. Pea pehē foki mei he fāmili ko eni Karas, Karas family, ʻoku nau kau mo nautolu ʻi hono donate ʻa e pale ko eni. Lēsoni siokālafi. Ko e ua ki he lēsoni ko eni ʻoku foaki ki Matafonua, Fatai Tongatapu kia Robert Mula. Ko e ʻuluaki ki he lēsoni siokālafi, ʻoku foaki ia kia Tupou Fifita. Lēsoni Home Economics. Ko e ua e lēsoni ko eni ʻoku foaki ki Houma ʻEua Maʻufanga Tongatapu kia Fatafehi Lataimaumi. Pea ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku foaki ia ko e cash prize ʻi he angalelei ʻa e fāmili ʻa e Vakaʻuta's family, ke fakamanatu ʻa Sione Vakaʻuta, ko e foaki ia meia Matiu mo Meliame Vakaʻuta. ʻOku maʻu ia ki Foʻui, Longoteme, Tongatapu, meia Tupou Faluku. Ko e lava lelei ia ʻa e ola ʻo e lēvolo 3. Kau hoko atu leva ki he lēvolo 4. ʻI he lēvolo 4, ʻoku ʻi ai e ngaahi kalasi ai ʻe ono. Pea ko e level coordinator ki he lēvolo ko eni, fai fatongia ki ai e finemotuʻa ko ʻIlaisaane Paletuʻa. Pea ʻi he kalasi hono ʻuluaki ko e Form 4M, ko e faiako ki ai ko ʻIlaisaane Paletuʻa, ko e ʻuluaki e lēsoni fakalotu ʻoku foaki ia ki Vainī, Longoteme, kia Malia Pouhila. Ko e ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻuluaki ʻi he lēsoni fakapilitānia, ʻuluaki ʻi he lēsoni saienisi, toe ua ʻi he lēsoni fika, foaki ki ʻUiha Haʻapai, Lapaha Tongatapu kia William ʻOkusitino. Ko e ua ʻi he ʻIngilisi, ʻuluaki ʻi he lēsoni fika, ʻuluaki ʻi he lēsoni Tonga, toe ua ʻi he lēsoni saienisi, ʻoku foaki ki Haʻatoʻu, Haʻano, Fonoifua, Haʻapai, Vaotuʻu, Nukunuku, Houmakelikao, Tongatapu, pea mei he ʻapi ko Haʻalata ʻi Filatelefia, 12 ʻUmusi, Maʻufanga. Kia Lesieli Kilinganoa Monika Moʻale. Ko e ua ʻi he lēsoni Tonga, ʻi he kalasi ko eni ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga, kia Tupou Louveve Sakalia. Pea ko e ʻuluaki, pe ko e ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku foaki ia ki Maʻufanga, Tongatapu, tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e PTA, kia ʻAna Lātū. Ko e kalasi hono ua. Ko e kalasi ko eni ʻoku tokangaʻi ia ʻe Jokin Sivo. Lēsoni fakalotu, tuʻukimuʻa e lēsoni ko eni, ʻuluaki e lēsoni talautonga, foaki ki ʻOkoa, Makave Vavaʻu, Houmakelikao, Maʻufanga Tongatapu, ʻe Tapenisi Fīnau. Ua he lēsoni fakalotu, ua he lēsoni talautonga, ua he lēsoni fika. Foaki ia ki Lapaha, Maʻufanga Tongatapu, Fungamisi Vavaʻu, Malia Vikatōlia, Lupe Leone. ʻUluaki e lēsoni ʻIngilisi, foaki ki Matahau, Meleʻufi, Pofaiva. Ua he lēsoni ʻIngilisi, ʻuluaki e lēsoni saienisi, ʻoku maʻu ia ki ʻInitonēsia, Maʻufanga Tongatapu, Sinalei Egbert. Ua e lēsoni saienisi, foaki ia kia Maria ʻAsopesio Mafi. ʻUluaki e fika, Sefesi Lolohea, mei Tefisi Vavaʻu, Matahau, Tongatapu. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, maʻu ia ki Kolovai, Folaha Longoteme Tongatapu, foaki ia ʻe he PTA, kia Henry Vaihu. Kalasi hono hoko, ko Form 4R, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Vangana Leaʻaepulu. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni fakalotu, ʻi he kalasi ko eni, ʻoku foaki ia ki Pea Longoteme, Soakimi Pouhila. Ko e ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻuluaki he lēsoni ʻIngilisi, ua he lēsoni talautonga, ua he lēsoni saienisi, foaki kātoa ia ki Fungamisi Vavaʻu, Halaleva Tongatapu, kia Lātū Taumalolo. Ua he ʻIngilisi, ua he lēsoni fika, ua he lēsoni saienisi, foaki ki Haʻakame, Fatai Tongatapu, kia Lusia Leaʻaetoa. ʻUluaki he lēsoni fika, ua he lēsoni Tonga, foaki ia ki Pea Sopu Tongatapu, kia Primrose Vave. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, foaki ia ʻe he PTA e pale ko eni, kia Penisoni Tuipulotu. Ko e kalasi hono hoko, Form 4I. Tokotaha ʻoku fai fatongia ki heni, ko Fekita Moimoi. Tuʻukimuʻa he lēsoni fakalotu e kalasi ko eni, toe tuʻukimuʻa he lēsoni talautonga, ua he lēsoni saienisi, foaki ia ki he Falauata, Kolovai Haʻakame Tongatapu, Misipa ʻEpenisa. Ua he lēsoni fakalotu, ʻuluaki he lēsoni saienisi, ua he lēsoni talautonga, foaki ki Halaleva Tongatapu, kia Pane Pasa Fakatava. ʻUluaki he lēsoni ʻIngilisi, ʻuluaki he lēsoni fika, foaki ia ki Pangai Haʻapai, Fanga Pilolevu Tongatapu, kia ʻOfa Katinia Funaki. Ko e ua lēsoni ʻIngilisi, ʻoku maʻu ia ʻe Rexina Angelina Taulanga. Ua lēsoni fika, ʻoku maʻu ia ki Auckland, New Zealand, Pelehake Tongatapu, Soane ʻEnosi Tuipulotu. Tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku foaki ia ʻe he PTA e pale ko eni ki Teʻekiu, kia Leslie Loloa. Kalasi hono hoko ko e Form 4S, tokangaʻi eni ʻe ʻAna Malia Vakaʻuta Lātū. Lēsoni fakalotu. Ko e ʻuluaki lēsoni fakalotu, toe ʻuluaki lēsoni ʻIngilisi, ʻuluaki he fika, ʻuluaki lēsoni saienisi, pea ua lēsoni Tonga. ʻOku foaki kātoa ki ʻEua, Haʻateiho Tongatapu, Emily Palu. Ua, ʻi he lēsoni fakalotu, foaki ki Halaleva Tongatapu, kia Sione Ika. Ko e ua ʻi he lēsoni ʻIngilisi, ʻuluaki e lēsoni talautonga, ʻoku foaki ia kia Falaoata, Kolovai, Teʻekiu, ʻEua, Haʻateiho, Tongatapu, kia Mele Toetuʻu Selupe. Ua ʻi he lēsoni fika. Ko e pale ko eni ʻoku foaki ʻe he Club Tennis Marist, Halatuʻu Tonga, ko e scholarship ia pē ki he taʻu foʻou, foaki ki Talafoʻou kia Petelo Vaokakala. Ua ʻi he lēsoni saienisi, ʻoku foaki ki Haveluloto, kia Fine Taulanga Latavao. Ko e ʻulungaanga lelei taha ki he kiʻi kalasi ko eni, foaki ia ki Faleloa Haʻapai, Lofanga Haʻapai, Sopu Tongatapu, ʻAmanaki Akoteu. Ko e kalasi hono ono, pe ko e Form 4T, ʻoku fakahoko fatongia ki ai ʻa Folau Pōfaiva. Ko e tuʻukimuʻa e lēsoni fakalotu, ʻuluaki e lēsoni ʻIngilisi, lēsoni talautonga, toe ʻuluaki mo ia, pea toe ʻuluaki foki e lēsoni saienisi, ʻoku foaki kātoa ia ki Haʻakame Houma, kia Joan Marie Kitekeiʻaho. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, toe ua ʻi he lēsoni ʻIngilisi, foaki ia kia Navutoka, Fasi Moeafi ʻo Tungī Tongatapu, kia ʻUheina Falahola. ʻUluaki e lēsoni fika, ua e lēsoni talautonga, ua e lēsoni saienisi. Ko e pale ko eni ʻoku foaki ʻi he angalelei ʻa e Club Tennis Marist Hala Tuʻutonga, ko e scholarship eni ki he taʻu foʻou, maʻu ia ki Faleloa Haʻapai, Halaleva Tongatapu, kia Pesalili Fekitoa. Ko e ua ʻi he lēsoni fika, ʻoku foaki ia kia Soane Huhane. Pea ko e ʻulungaanga lelei taha ki he kalasi ko eni, foaki ia he angalelei ʻa e PTA, ki Kameli Vavaʻu, Vainī Tongatapu, kia Fakameʻite Pouono. Overall Subject Awards. Ko e tuʻukimuʻa pe ko e fika ua ʻi he lēsoni fakalotu, ko e foaki eni angalelei ʻa e Saint Mary's America Students, ʻa ia ko e scholarship eni ki he taʻu foʻou, meia ʻAna Jennifer Kivalu ki San Francisco. Foaki ki Vainī Longoteme Tongatapu kia Malia Pouhila. Tuʻukimuʻa e lēsoni fakalotu, ʻoku toe foaki ai pē eni meia ʻAna Jennifer Kivalu, mei Saint Mary's America Student, ko e toe scholarship ai pē mo eni ki he taʻu foʻou, ʻoku maʻu ia ki Lapaha, ʻUiha Haʻapai, kia William Augustino. Tokotaha ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku maʻu ia ki Tufuvai ʻEua, Longoteme Tongatapu, Lutoviko Pouhila. ʻI he lēsoni ʻIngilisi, ko e ua ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku foaki ia ki ʻInitonesia, Maʻufanga Tongatapu, Sinalei Egbert. Ko e ʻuluaki e lēsoni ʻIngilisi ai pē, ʻoku foaki ia ʻi he angalelei ʻa e Faleola and Anlena Foundation, ki Matahau Tongatapu, kia Meleufi Pofaiva. Tokotaha ako fakalakalaka ʻi he lēsoni ko eni ʻi he level 4, ko e cash prize eni ka ʻoku maʻu ia kia Malia Halaifonua. Lēsoni fika. Ko e ua fakakātoa e lēvolo ko eni ʻi he lēsoni fika, ʻoku foaki ia ki ʻUiha Haʻapai, Lapaha Tongatapu, kia William ʻOkusitino. Pea ko e ʻuluaki e lēsoni fika ʻi he lēvolo ko eni, ʻoku foaki ia Haʻatoʻu, Haʻano, Fonoifua, Haʻapai, Vaotuʻu, Nukunuku, Houmakelikao, Tongatapu, pea mei he ʻapi ko Haʻalata, ʻi Filatefia, Tahaua, ʻUmusi, Maʻufanga, Lesieli Kilinganoa, Monika Moale. Ko e ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni fika, ʻi he lēvolo ko eni, ko e cash prize ʻa e pale ko eni ka ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga, Tongatapu, pea mo Faleloa, Haʻapai, ʻe ʻAna Lātū. Lēsoni saienisi. Ko e ua ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku foaki ia ki Lapaha Tongatapu, ʻUiha Haʻapai, William ʻOkusitino. Pea ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni saienisi ʻi he lēvolo 4, foaki ki ai mo e cash prize paʻanga ʻe 100 meia Kelepi, ko e Tax ʻo e 2018, ki ʻInitonesia, Maʻufanga, Sinalei Egbert. Ko e ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga, pea ko e cash prize eni, foaki ia kia ʻAna Lopeti. Lēsoni Tala ʻo Tonga. Ko e ua fakakātoa ki he lēsoni Tala ʻo Tonga ʻi he lēvolo 4, ʻoku foaki ia ki Maʻufanga, Tongatapu, kia Tupou Louveve Sakalia. ʻUluaki e lēsoni Tala ʻo Tonga fakakātoa lēvolo ko eni, ʻoku foaki ai pē ki Haʻatoʻu, Haʻano, Fonoifua, Haʻapai, Vaotuʻu, Nukunuku, Houmakelikao, Tongatapu, pea mei he ʻapi ko Haʻalata ʻi Filatefia, Tahaua, ʻUmusi, Maʻufanga, kia Lesieli Kilinganoa, Monika Moale. Ako fakalakalaka lēsoni Tala ʻo Tonga ki he lēvolo ko eni, maʻu ia ki Matahau, Tongatapu, pea ko e cash prize eni kia Soana Manu. Lēsoni Accounting. Ko e ua fakakātoa e lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Vaini, Longoteme, kia Malia Petilisa Junior Pouhila. Tuʻukimuʻa e lēsoni Accounting ʻi he Form 4 ʻi he taʻu 2020, foaki eni ko e cash prize mei he Lelei Finance, ko e fakamanatu e tangataʻeiki Kolisi Tutuku, ko Sione Folau Moekie ʻUfi, ko e paʻanga ʻe 100. ʻOku maʻu ia ki ʻUiha Haʻapai, Lapaha Tongatapu, William ʻOkusitino. Ako fakalakalaka taha ki he lēsoni Accounting, toe cash prize pē mo eni, ʻoku maʻu ia Tufuvai ʻEua, Longoteme Tongatapu, ʻe Lutoviko Pouhila. Lēsoni Hisitōlia. ʻI he lēsoni Hisitōlia ko e ua ki ai, ʻoku foaki ia ʻi he angalelei ʻa Leoneti Foliaki, ko e paʻanga ʻe 50. ʻOku maʻu ia ki Veitongo, Folaha Tongatapu, kia Tilila Mafua. Ko e tuʻukimuʻa e lēsoni Hisitōlia, cash prize paʻanga ʻe 100, ko e foaki eni mei he ʻUluki Lupetea, ex-students mo hono fāmili, ko e paʻanga ʻe 100, pea ko e ex-student eni ʻo e 91, ʻoku maʻu ia ʻi Haʻatoʻu, Haʻano, Fonoifua, Haʻapai, Vaotuʻu, Nukunuku, Houmakelikao, Tongatapu, pea mei he ʻapi ko Haʻalata ʻi Filatefia, Tahaua, ʻUmusi, Maʻufanga, kia Lesieli Kilinganoa, Monika Moale. Ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni ko eni, ko e lēsoni Hisitōlia, ko e cash prize, ʻoku foaki ki Tonga Leleka Haʻapai, Maʻufanga, Tongatapu, kia Lupeolo Matakaiongo. Lēsoni komipiuta. Ko e ua ʻi he lēsoni komipiuta, ʻoku foaki ki ha Houma Kelikao Tongatapu, kia Mary Louise Margaret Havealeta. Tuʻukimuʻa lēvolo ko eni he lēsoni komipiuta, ʻoku foaki ki Falaleu Vavaʻu, Lotofoa Haʻapai, Mataika Tongatapu, kia Fanga ʻOneʻone. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni komipiuta, ʻoku foaki ia, ko e cash prize eni ʻoku maʻu ia ʻe Sweet Sete. Lēsoni agriculture. Ko e ua e lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ki ʻOkalani New Zealand, Pelehake Tongatapu, Mangia Maufanga Tongatapu, Soane Viane Fatai Nuuhiva Tuipulotu. Pea ko e tuʻukimuʻa he lēsoni agriculture ki he level 4, 2020, ʻoku maʻu ki Maufanga Tongatapu kia Christopher Ali. Ako fakalakalaka he lēsoni ko eni. Ko e cash prize eni, ka ʻoku foaki ki ʻEua Haʻateiho Tongatapu kia Emily Palu. Lēsoni Industrial Arts. Ua ki he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ki Kolofoʻou, Sopu Tongatapu, ʻe Penetiki Justice ʻOkusitino ʻAkauʻola. ʻUluaki ki he lēsoni ko eni Industrial Arts, pea ko e tuʻukimuʻa ʻi he Industrial Arts ʻi he level 4, ʻoku maʻu ia ki Fotuhaʻa, Haʻapai, Pea Tongatapu, ʻe Kasitani Kelepulu Halaholo. Ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni ko eni, ko e cash prize eni, ʻoku maʻu ki Angaha ʻEua ʻe Moʻunga Palu. Lēsoni mūsika. Ko e ua ki he lēsoni ko eni fakakātoa level 4, ʻoku foaki ia ki Kolofoʻou, Sopu Tongatapu, kia Penetiki Justice ʻOkusitino ʻAkauʻola. ʻUluaki he lēsoni music, pe ko e maʻu fakakātoa he lēsoni ko eni ʻi he level hono 4, ʻoku maʻu ia ki Falaleu Vavaʻu, Lotofoa Haʻapai, Mataika Tongatapu, kia Fanga Hosea ʻOneʻone. Ko e ako fakalakalaka ʻi he lēsoni mūsika, maʻu ia kia Matini, pe ko e Mataitin Burke. Lēsoni ʻekonōmika. Ko e ua ʻi he lēsoni ʻekonōmika, ʻoku foaki ia ki Piuo Tafahi, Vaipoa Niuatoputapu, kia ʻOfa Limoni. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni ʻekonōmika ʻi he level 4, ko e pale ko eni, paʻanga ʻe 100, foaki ia mei he Lelei Finance, ko e fakamanatu ʻenau tangataʻeiki, ko e kolisi tutuku, ko Sione Folau mo e Kie ʻUfi, ʻoku maʻu ia ki Lapaha, ʻUiha Haʻapai, William ʻOkusitino. Ako fakalakalaka taha e lēsoni ko eni, cash prize, maʻu ia ki Fanga Pilolevu Tongatapu, Pangai Haʻapai, ʻe ʻOfa Funaki. Lēsoni siokālafi. Fika ua fakakātoa ki he lēsoni ko eni, ko e cash paʻanga 50, foaki ia ʻe Leoneti Foliaki. Maʻu ia ki Tefisi Vavaʻu, Veitongo Matahau Tongatapu, ʻe Manu Lemeki. Tuʻukimuʻa e lēsoni siokālafi ʻi he form 4, ʻoku toe foaki ai pē ia ki Haʻatoʻu Haʻano Fonoifua Haʻapai Vaotuʻu Nukunuku, Houmakelikao Tongatapu pea mei he ʻapi ko Haʻalata ʻi Filatefia 12, ʻUmusī Maufanga kia Lesieli Kilinganoa Monika Moale. Ako fakalakalaka taha e lēsoni ko eni, ko e cash prize eni, maʻu ia ki ʻInitonesia Maufanga Tongatapu, Sinalei Egbert. Lēsoni Home Economics. Ko e ua fakakātoa ki he lēsoni ko eni, ʻoku foaki ia ki ʻOkoa Makave Vavaʻu, Houmakelikao Maʻufanga Tongatapu, kia Tapenisi Fīnau. ʻUluaki e lēsoni Home Economics, ko e cash prize eni, ko e fakamanatu ʻo Sione Vakaʻuta, foaki ia meia Meliame mo Mātiu Vakaʻuta's family, ʻoku maʻu ia ʻe Josephine Taunaholo. Pea ko e ako fakalakalaka taha ki he lēsoni ko eni, ko e cash prize eni, maʻu ia ʻe Kineiafu Vavaʻu Veitongo Tongatapu, Tēvita Lātū. Ko e ngataʻanga ē ʻa e ola fānau ako ki he level hono fā. Fakamālō atu Talēkita Ako, mālō muʻa hono fakahounga ʻo e lavameʻa ʻa e fānau ʻo e level tolu pea mo e fā. Kau ifi, ʻoku ou kole atu ke ʻomai ha fasi. Pea ko e fasi ko eni ʻoku ʻoatu ki he kolisi tutuku kotoa pē ʻo Sangata Mania, Sangata Soane, ʻApifoʻou, ʻo e vāhenga Aotearoa. Kapau ʻoku mou fanongo mai kuo ʻi ai ha faʻahi ʻoku tā siʻisiʻi, ʻofa mai ʻomai ha kiʻi meʻa ke tokoniʻi ʻaki ʻetau kau ifi. Mālō. Kātaki fānau, ʻave pē pale, foki mai ki ho nofoʻanga. Sione Hapa kae ʻumaʻā Sitanisilau Soane pea mo ʻElina, ngāue lahi mo e fānau ifi. Nuʻusila, kapau ʻoku ʻikai ke ongo lelei atu ʻa e hiva ʻa e ongo tamaiki, sound system ʻi palopalema. Tokoni mai ai. Mālō ʻaupito. Tau hoko atu. Ko hono fakahoungaʻi eni e ngaahi lavameʻa he malaʻe ʻo e sipoti, miusiki, fānau ako he TVET, kae ʻumaʻā ʻetau Form 7. Pea hoko leva pē ki he Form 5. Kole fakamolemole atu ki he tangataʻeiki pātele ko e pule ʻo e Kautaha Malia ʻi Tonga ni, Pātele Christopher Hifo, kātaki pē muʻa e feituʻu na ke meʻa mai, fakahounga ʻaki ʻa e fānau ko eni. Pea u kole kia Paea Kātoa ke ne fakahoko atu ʻa e fānau ko eni. Mālō ʻaupito. Kole pē muʻa ke u ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e hokohoko atu ʻa ʻetau kātoanga maʻu pale ʻo e ʻaho ni. Pea te u kamata atu hono ui ʻa kinautolu Form 7, kuo nau lavaʻi lelei ʻenau ngaahi sitifiketi ʻo e taʻu ni. Talasia Muimui ʻi Vaiola Fanua mei Popua. Pea mei Tofoa, Maria Marcela Soane Huhane. Mei Kolofoʻou, kia Tupou Holonga Pahulu Kaho. Pea mei Puke Tongatapu, Mele Tania Arola Kalolaine Langi. Mei Vainī Tongatapu, Seini Luka. Mei Maʻufanga, Malia ʻIveti Manu Mateo. Pea mei Teʻekiu Kolofoʻou, Sālote Kilimana Namoe Michelle Junior Ngininginiofolanga. Pea mei Longoteme, ʻEnele Vakapauʻu Poʻuhila. Pea mei Vainī Tongatapu, Moana Talifolau. Mei Maʻufanga, Katalina Siena Sinitalela Taufa. Mei Maʻufanga, Telesia Taufa. Mei Pea mo Haʻasini, Taufuʻi ʻAevalu Taufateau. Mei Haʻasini, Tokilupe Taufateau. Pea mei Maʻufanga, Joy Elizabeth Mary Telefoni. Mei Lapaha, Sinai Toʻa. Pea mei Houmakelikao, Talilotu Kakala ʻi Pōmana ʻUlupano. Mei Haʻatoʻu Haʻapai, Funga Laulea Maʻufanga, Sisiʻuhila Daniel Vahe. Pea mei he Sopu ʻo Tāufaʻāhau, Siope Likiō Vave. Ko e ngaahi pale makehe eni ʻa e Form 7. ʻI he lēsoni fakalotu, ko e tokotaha ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku foaki ia ki Toula Vavaʻu, Kolomotuʻa Tongatapu, kia Talilotu Pulotu. Ko e ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku foaki ia ki Maʻufanga Tongatapu, kia Joy Elizabeth Mary Telefoni Telesia Taufa. Pea ko e pale ko eni ʻi he angalelei ʻa ʻAna Jennifer Kivalu mei San Francisco, ʻAmelika. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku ʻave ia ki Maʻufanga, Tongatapu, kia Malia ʻIveti Mateo. ʻI he angalelei ʻa e ʻAna Jennifer Kivalu mei he San Francisco, ʻAmelika, pea mo e cash prize paʻanga ʻe 100, Kesomi Siale. Ko e ngaahi pale leva eni ʻi he ngaahi vaʻa takitaha ʻi he USP. Faculty of Arts, Laws and Education. Tokotaha ako fakalakalaka taha ʻi he tafaʻaki ko eni, ʻoku foaki ia ki he tokoua. Ki Haʻasini, Pea, Tongatapu, kia Tokilupe Taufateau. Pea mo Malia Huhane mei Vaipoa, Niuatoputapu, Nofo Tofoa. Ko e tuʻukimuʻa taha, pea ʻoku ne maʻu ʻa e A plus, grade, ʻi he vaʻa ko ia ʻo e Faculty of Arts, Laws and Education, ʻoku ʻave ia ki Haʻatoʻu Haʻapai, Funga Laulea, Nofo Maʻufanga, kia Sisiʻuhila Daniel Vahe. Ko e cash prize, paʻanga ʻe 100, ʻe foaki ia ʻe Kesomi Siale. ʻI he Faculty of Business and Economics, Most Improved Student, pe ko e tokotaha ako fakalakalaka ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku ʻave ia ki Puke, Kolomotuʻa, Tongatapu, kia Mele Tania ʻAulola Kalolaine Langi. Ko e cash prize, paʻanga ʻe 100, ʻi he angalelei ʻa e Lelei Finance. Ko e Outstanding Student with A plus grade ʻi he vaʻa ko ia ʻo e Faculty of Business and Economics, ʻoku ʻalu ia ki Lofanga Haʻapai, Kolovai, Fasi-moe-Afi, Popua, Tongatapu, kia Talasia Muimui ʻi Vaiola Fanua. Ko e pale ko ia, meʻaʻofa ia ʻa e Lelei Finance, ko e cash prize paʻanga ʻe 200. Pea mo e tokotaha ko eni, naʻe tokoua ʻi he A plus ko eni, ʻoku ʻalu ia ki Teʻekiu, Kolofoʻou, Tongatapu, kia Sālote Nginingini ʻOfolanga. Cash prize, paʻanga ʻe 200, ʻi he angalelei ʻa e Lelei Finance. ʻI he Faculty of Science, Technology and Environment, ko e tokotaha ako fakalakalaka taha, ʻoku ʻalu ia ki Tongaleleka Haʻapai, Hala Tongaleva, Haʻateiho, Tongatapu, kia ʻEnele Vakapauʻu Poʻuhila. Ko e Outstanding Students with A plus grade ʻi he vaʻa ko ia ʻo e Faculty of Science, Technology and Environment, ʻoku ʻi ai e tokoua ko eni: Lapaha Kolovai, Fasi-moe-Afi, Tongatapu, Sinaitoʻa. Pea pehē ki Teʻekiu, Kolofoʻou, kia Sālote Nginingini ʻOfolanga. Mālō, ko e lava ia ʻetau Form 7, te tau hoko atu leva ki he AVET, pe ko e ʻApifoʻou College Vocational Education and Training. Ko e siʻi faʻahinga eni, fānau ako eni kuo nau lavaʻi lelei ʻa e taʻu kakato ʻe taha ʻenau feinga mo e ako ngāue he vaʻa ako vocational and technical ʻo e ako ko eni. Mei Tokomololo, Matāliku, ʻEsafe Teuteu ki he ʻAho ʻo e ʻEiki Fifita. Mei Neiafu, Vavaʻu mo Maʻufanga, Falesiu Tangitau. Mei Faleloa, Haʻapai, Fīnau Lātū. Mei Neiafu, Vavaʻu, Nofo Maʻufanga, Maka Moeaki. Mei Popua, Moala Taufa. Mei Nakolo, Maʻufanga, Sangatu Sosefo Saimone Sākisi. Mei Pangai, Haʻapai, Sosefo Loni. Mei Matahau, Sosefo V. Mahi. Mei Taoa, Vavaʻu, Nofo Haʻakame, Sione Langi. Mei Fangaleʻounga, Haʻapai, Maʻufanga, Nofo Longoteme, Siueli ʻUlavalu. Mei Teʻekiu, Kolovai, Taholo Lelea Selupe. Mei ʻAlakifonua, Kolofoʻou, Tonga Vaivai Manulevu. Mei Mataika, Vavaʻu, Halaufuli, Nofo Hofoa, Vic Asuero. Pea mei Longoteme, Vainī, Viliami Falevai. Ko kinautolu leva eni naʻa nau fuʻu tokanga ʻaupito pea nau feinga mālohi ʻo maʻu ai honau ngaahi pale makehe ʻi he tafaʻaki ʻo e ako ngāue mo e tekinikale. ʻOku ako ʻa e fānau ni ʻi he vaʻa kehekehe ʻe tolu pea ʻoku anga peheni. Vaʻa ako ʻenisinia meʻalele, pe ko e automotive technology. Ko e tokotaha ako ngāue fakalakalaka taha ʻoku ne maʻu ia, Kifutu ʻEua, Nofo Kolofoʻou, ʻEtani Ukitau ʻAafi Veikune. Ko e pale ko eni, naʻe anga lelei ia ʻo foaki mai he Jones Industries ʻa Poutaha. Ko e ua, ʻi he ako automotive, ʻoku ʻalu ia ki Kōlea, nofo he pei ʻo Manu Mataongo, ʻAnana, kia Haiok San. ʻI he anga lelei ʻa e Pacific Timber and Hardware. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e automotive, ʻoku ʻalu ia ki Houmaʻeua, Nofo Fangaloto, kia Maʻu Kava Folau Muli. ʻI he anga lelei ʻa e Pacific Timber, ʻoku toe ʻi ai mo e vausia paʻanga ʻe 100, ʻi he anga lelei ia ʻa e kautaha Taniela Vaitohi Enterprise mei Fanga. ʻI he vaʻa ako tufunga pe Building and Carpentry Technology, ko e tokotaha ako fakalakalaka taha ʻi he tafaʻaki ko eni, ʻoku ʻalu ia ki Falaleu, Vavaʻu, Uofu, Vavaʻu, Nofo Houmakelikao, kia Filipo Poʻoi. ʻI he angaʻofa mo e anga lelei ʻa e kautaha ko eni ko e Jones Industries ʻi Poutaha. Ko e ua ʻi he tafaʻaki ko eni, ʻi he ngāue fakatufunga, ʻoku ʻalu ia ki Houmakelikao, Tofoa, kia Sione Tuʻulau. ʻI he anga lelei ʻa e Pacific Timber and Hardware. Pea ko e tuʻukimuʻa ʻi he ako tufunga, ʻoku ʻalu ia ki Fangaleʻounga, Haʻapai, ʻi he pei ʻo Manu Mataongo, ʻAnana, kae nofo Longoteme, Siueli ʻUlavalu. ʻI he anga lelei ʻa e kautaha Pacific Timber and Hardware. Ko e vaʻa hono tolu, ko e ako ngāue fakaʻuhila, pe ko e electrical technology. Ko e tokotaha ako ngāue fakalakalaka taha, ʻoku ʻalu ia ki Fangaleʻounga, Haʻapai, pei ʻo Manu Mataongo, ʻAnana, kae nofo Longoteme, Siueli ʻUlavalu. Angalelei ʻa e kautaha ko ia ʻa e Jones Industries ʻi Poutaha. Ko hono ua, ki he ako ʻuhila lelei taha ʻoku ʻalu ia ki Houma ʻe ua, nofo Fangaloto, kia Maʻu Kavafolau Muli. ʻI he angalelei ʻa e kautaha Pacific Timber and Hardware. Pea ko e tuʻukimuʻa ʻi he ako fakaʻuhila, ʻoku ʻalu ia ki Maʻufanga, kia Owen ʻIkinasi Fakatava. Meʻaʻofa ia ʻa e Pacific Timber and Hardware. Ko e ngaahi pale makehe he vaʻa ako ngāue. Ki he lēsoni fakalotu, Religious Education, ko e tolu ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku ʻalu ia ki Vainī Houma, nofo Houma Kelikao, kia Vahaʻi Kula. Foaki ʻa e pale ko eni, tuʻunga ia ʻi he angalelei ʻa e ʻAna Jennifer Kivalu mei San Francisco, ʻAmelika. Ko e ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku ʻalu ia ki Angahā ʻe ua, Maʻufanga, kia Filipe Tupou, pea ko e foaki ʻa e pale ko eni ʻe he fāmili ko ia ʻo ʻAna Jennifer Kivalu mei San Francisco, ʻAmelika. Ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku ʻalu ia ki Popua mo Maʻufanga, kia Sitaleki Moʻungavalu. ʻI he angalelei ai pē ʻa e ʻAna Jennifer Kivalu mo e fāmili mei San Francisco, ʻAmelika. ʻI he lēsoni ʻIngilisi, ko e tolu, ʻoku ʻalu ia ki Maʻufanga, kia Owen ʻIkinasi Fakatava. Ko e ua ʻi he ʻIngilisi, ʻoku ʻalu ia ki he Pei ʻo Manumataongo, ʻAnanā, kia Haiok San. Pea ko hono maʻu fakakātoa ʻo e ʻIngilisi ʻi he kalasi ko eni, ʻoku ʻalu ia ki Maʻufanga mo Popua, kia Sitaleki Moʻungavalu. Ko e pale fakalāngilangi fakaʻosi, ko e tokotaha ako mo ngāue mālohi ʻaupito, tali angi, tali tuʻutuʻuni he ngaahi vaʻa kātoa ʻe tolu ʻa ia ʻoku fai ai ʻenau ako. ʻOku ʻalu ia ki Futu ʻEua, Kolofoʻou, kia Tani Ukitau ʻAafi Veikune. Pea ko e ngaahi pale ko eni ʻi he angalelei ʻa e ʻAna Jennifer Kivalu and family mei San Francisco, ʻAmelika, pea mo e Jones Industry Poutaha. Pale fakaʻosi, ko e tokotaha ngāue lelei taha mo maʻu ngāue he vaʻa ako kotoa ʻoku fakahoko he AVET ʻi he faʻahitaʻu 2020, ʻoku ʻalu ia ki Houma ʻEua, Fangaloto, kia Maʻu Kavafolau Muli. Ko e pale ko eni, ko e pale vausia, paʻanga ʻe 100, ʻi he angalelei ʻa e kautaha Taniela Vaitohi Enterprise ʻo Fanga, pea pehē foki ki he Pacific Timber and Hardware. Sai, te tau hoko atu leva eni ki he ngaahi special award ki he kau matāpule. Ki he head girl ʻo e 2020. ʻOku ʻalu ia, pe ʻoku foaki ia ki Folaha, Houma, Tongatapu, Petani ʻEua, Maʻufanga. ʻA ia ko e Sulien Feʻaumoengalu Ramsey Mafi. Ko e cash prize, paʻanga ʻe 100, meʻaʻofa mai ia meia Pamata Faʻasolo Paea, pea pehē kia Nanuma Faʻasolo. Toe ʻi ai mo e cash prize paʻanga ʻe 100, ʻi he meʻaʻofa mai ia ʻa e SMSM Sisters, pea toe ʻi ai mo e cash prize paʻanga ʻe 100, ʻi he meʻaʻofa mai ia ʻa Kaveinga Taueli, ko e head boy ʻo e 2002. Ko e head boy ki he 2020, ʻoku ʻalu ia ki Folaha mo Maʻufanga kia Feʻaumoelotu. Ko e cash prize, paʻanga ʻe 100, Angalelei ia foaki ʻe Pamata Faʻasolo Paea, pea mo Nanuma Faʻasolo. Cash prize paʻanga ʻe 100, foaki mai ia meia Kaveinga Taueli, ko e head boy ʻo e 2002, pea mo e cash prize paʻanga ʻe 100, donated by Kasia, 2010 ki he 2016. Ko e fakamanatu ʻo Sosaia Vaka. Ki he Deputy Head Prefects, ʻi he fānau fefine, ʻoku ʻalu ia ki Masilamea Fungamisi Vavaʻu, Tonga Taʻeapa, Kolomotuʻa, kia Leinola Naitoko. Ko e ngaahi pale ko eni, ʻi he angalelei ʻa e fāmili ʻo Petelo mo Katalina Pāsoni, pea pehē foki ki he cash prize paʻanga ʻe 100, meʻaʻofa mai ia ʻe he kau faifekau Marist ʻi ʻApifoʻou ni. ʻI he fānau tangata, ʻoku ʻalu ia ki Maʻufanga mo Vainī Huʻatolitoli, kia Sosefo Kivalu Pāsoni. Ko e pale ko eni ʻoku foaki ia ʻi he angalelei ʻa Petelo mo Katalina Pāsoni, pea pehē foki ki he cash prize, meʻaʻofa mai ʻaki ia ʻe he kau Marist Fathers. Ko e ʻulungaanga lelei taha, pe ko e good conduct. Ko ia e pale ʻe ua, ki he fānau fefine, pea pehē ki he fānau tangata. Ki he fānau fefine, ʻoku ʻalu ia ki Tongaleleka Haʻapai, Kolofoʻou, Folaha Maʻufanga, kia Teila Malia Pakalani. Ko e pale ko eni, foaki ia ʻi he angalelei ʻa e ʻEpikopō Soane Patita Katinali Mafi. Pea ki he fānau tangata, ʻoku ʻalu ia ki Maʻufanga, Vainī, Nofo Huʻatolitoli, kia Sosefo Kivalu Pāsoni. Ko e pale ko eni, ʻoku foaki ai pē tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e ʻEpikopō Soane Patita Katinali Mafi. Ki he best all-round male students and female students. Ko e pale foʻou eni, ʻoku fakamanatu mai ʻaki, pea ʻoku ʻiloa pē ia kamata he taʻu ni, ko e Pātele Tavite Award. ʻOku ʻave ia ki Folaha, pea mo Maʻufanga. Ko e cash prize paʻanga ʻe 500, foaki ia he fāmili ʻo Lord Sevele, ʻoku foaki ia kia Feʻao mo e Lotu. Pea ʻi he fānau fefine, ʻoku fakamanatu ʻaki ʻa e pale ko eni e Sister Karen Award, taha ia e ngaahi puleako ʻi he Saint Mary's. ʻOku ʻalu ia ki Pētani ʻEua, Folaha, Maʻufanga, Nofo Houma, cash prize paʻanga ʻe 500, donated by Lord Sevele and family, ʻoku ʻalu ia kia Julian, Feʻao mo e Ngalu, Ramsey Mafi. Te tau hoko atu leva ki he sipoti. ʻOku mahino pē ko e sipoti ko eni, ko e kiʻi sipoti fakafale pē naʻe lava, he naʻe kaniseli e ngaahi sipoti kotoa pē. Pea ʻoku pehē ni ia, ʻi he junior division, ko e fānau fefine, sipoti lelei taha, Lineni Kutu, mei Veitongo, Tongatapu. ʻI he fānau tangata, Sitakio Vakaʻuta, Folaha mo Longoteme. ʻI he fānau lalahi, pe ko e senior division, ʻi he fānau fefine, Ianitama ʻAtoa, mei Holonga, Vavaʻu, Nofo Sopo Tāufaʻāhau. ʻI he fānau tangata lalahi, kia Lafaele Vakaʻuta, mei Longoteme pea mo Folaha. ʻI he soka, ko e fānau fefine eni, ʻoange ki ai ʻa e ngaahi pale ko eni, ko e meʻaʻofa ia mei he kautaha soka ʻa Tonga. Under 13, fānau fefine, Kuipo Mafi, Matahau, Tongatapu. ʻI he under 16, fānau fefine, Lesieli Konisita Gonzales Moala, mei Navutoka mo Folaha. ʻI he under 18, fānau fefine ai pē, Ianitama ʻAtoa. ʻI he fānau tangata, under 13, foaki ia kia Chris Havea mei Maʻufanga. Pea ʻi he under 16 mo e 18, fānau tangata ʻoku ʻave ia kia Nimilote Moala mei Navutoka Folaha. Te tau fakaʻosi leva ʻa e ngaahi special award ko eni ki he ifi. Ko e ngaahi pale eni ʻoku foaki ki he ngaahi faʻahi kehekehe mo e ngaahi kalasi kehekehe ʻo e meʻaifi ʻoku ngāueʻaki heʻetau fānau. ʻUluaki, ko e solo koaneti ʻuluaki, ko e cash prize paʻanga ʻe 200. Foaki ia ʻe he Marist Brass Band, ʻoku ʻalu ia ki Angahā ʻEua pea mo Maʻufanga kia Liona Tatafu. Ko e koaneti hono ua, ko e cash prize paʻanga ʻe 200. Meʻaʻofa ia mei he ifi tutuku 2016 ki he 2019, ʻoku ʻalu ia ki Fasi mo e Afi Kolomotuʻa kia ʻAnita Tuʻitavake. Ki he honi, cash prize paʻanga ʻe 200. Meʻaʻofa ia mei he ifi tutuku 2016 ki he 2019, ʻoku ʻalu ia ki Longolongo Tongatapu, ʻUiha Haʻapai, kia Tatiana Waterlily Burke. Ki he palatoni, section ko ia he palatoni, ko e cash prize paʻanga ʻe 200. ʻI he angalelei ʻa e Talakeiola Hifo, ifi tutuku ʻAositelēlia, ʻoku ʻalu ia ki Pea mo Houmakelikao kia Vaiola Lopeti. Ki he trombone, cash prize paʻanga ʻe 200. ʻOku ʻalu ia kia, donate ia ʻe ʻAlisi ʻOlie mo e Marist Brass Band. ʻOku ʻalu ia ki Fāhefa Lapaha kia Poutele Suluka. Ki he pēsi, cash prize paʻanga ʻe 200. Donate mai ia pē ʻi he angalelei ʻa Louhangale Lātū ʻOneʻone mo e fāmili. ʻOku ʻalu ia ki Fāhefa Nofo Lapaha kia ʻAnasi Suluka. Tānafa lelei taha, cash prize paʻanga ʻe 200. ʻI he angalelei ʻa e Louhangale Lātū ʻOneʻone mo e ʻOneʻone family mei ʻAmelika, ʻoku ʻave ki Falehau Niuatoputapu, Nomuka mo Haʻapai, kia Lōpati Songoʻimoli. Ki he takilaka lelei taha ʻo e taʻu, cash prize paʻanga ʻe 100, mei he Marist Brass Band. ʻOku ʻalu ia ki Longolongo Tongatapu, ʻUiha mo Haʻapai, kia Tatiana Waterlily Burke. Ki he tauhi laipeli lelei taha ʻo e ifi, cash prize paʻanga ʻe 100. Louhangale Lātū ʻOneʻone mo e fāmili mei ʻAmelika, ʻoku ʻave ia ki Tongaleleka pea mo Pea kia Kalolaine Pola. Ki he tauhi faile ʻa e kau ifi, cash prize paʻanga ʻe 100. Meʻaʻofa ia mei he ifi tutuku ʻa e 2016 ki he 2019, ʻoku ʻave ia ki he Sia ʻa Tēvolo Maʻufanga kia Mafi Peei. Ko e ongo tamaiki eni ko e ifi fakalakalaka taha ia ʻi he junior. Most Improved Band Student he juniors, ʻoku ʻi ai e toko ua, pea ko e cash prize, ʻoku na taki paʻanga ʻe 100, meʻaʻofa ia mei he Marist Brass Band, ʻuluaki, ʻalu ia ki Hihifo Niuatoputapu kia Tupou ʻOnesi. Pea ko e fika ua, ʻalu ia ki Maʻufanga Tongatapu kia Malia Lo. Ko e Most Improved Band Students he seniors, ʻoku ʻi ai e toko ua ai. Ko e cash prize mo taki paʻanga ʻe 100, meʻaʻofa ia ʻa e Maris Brass Band. ʻOku ʻuluaki ʻoku ʻalu ia ki Haʻalalo Niuatoputapu, kia Katisha Havili. Pea ko hono ua, ʻoku ʻave ia ki Falaleu, Vavaʻu, Lotofoa, Haʻapai, kia Fanga ʻOneʻone. Pea ko hono fakaʻosi ʻo e pale ko ia ʻo e mūsika ʻi he Best Overall Band Student for 2020. Cash prize, paʻanga ʻe 1000, mei he Maris Brass Band USA. ʻAve ia ki Haʻateiho, Leimātuʻa, Vavaʻu, kia ʻOkusitino Sione Vaimohea ʻOlie. Ko e ngata ia ʻo e ngaahi fakalāngilangi makehe ʻi he hoʻatā ni. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he ngaahi fakalāngilangi kuo foaki. Kole pē kia Pātele ke ke meʻa pē muʻa hena ʻo foaki ʻa e kau lavameʻa mo e kau ikuna ʻo e lēvolo 5. Mālō. Kole ke u hūfanga he talaʻofa naʻe kamata ʻaki e kātoanga ni, kae fakahoko atu ʻa e kau maʻu pale ʻo e lēvolo 5. Ko e lēvolo ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e kalasi ʻe fitu. Pea ʻoku tokangaʻi fakalūkufua kinautolu ʻe he tamaioʻeiki ko Paulo Monitani Tonga. Te u kamata atu mei hono ui ʻo e kau maʻu pale fakakalasi ʻa kinautolu ʻoku nau maʻu ʻa e lēsoni tuʻupau pe ko e compulsory subjects. ʻA ia ko e lēsoni fakalotu, lēsoni lea fakapilitānia, lēsoni fika, mo e lēsoni lea fakatonga. ʻI he Form 5M, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Paulo Monitani Tonga, pea ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni fakalotu, pea toe ua ʻi he lēsoni fika, ʻoku ʻave ia ki Fungamisi, Falaleu, Vavaʻu, kia Sesilia Veisinia ʻAna Siasau. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ʻoku ʻave ki Haʻatoʻu Haʻapai, Vaipoa Niuatoputapu, kia Vistasio Sika. ʻUluaki ʻi he lēsoni fika, pea ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku ʻave ki Neiafu, Vavaʻu, mo ʻĒsia ʻEua, pea mo Maʻufanga ʻe Pita ʻAisake Taufa. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea fakatonga, ʻave ki Fakakai Haʻapai pea mo Maʻufanga, ʻe Malia Petulisa Sitonga Kuele. Ua ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ʻave ki Kolofoʻou pea mo Lapaha, kia Susana Tatiana Naitoko. Ua ʻi he lēsoni lea fakatonga, ʻave ki Kolomotuʻa, kia Lovely Fine ʻUtukakala Langi. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei ʻi he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Haʻatoʻu Haʻapai, Vaipoa Niuatoputapu, ʻe Vistasio Sika. Form 5A, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Melaia Taulangavaka. ʻUluaki he lēsoni fakalotu, ʻave ki Longoteme, ʻe Latai Veatufunga. ʻUluaki he lēsoni lea fakapilitānia, ʻave ia ki Niutōua Niuatoputapu, pea mo Maʻufanga, ʻe Niu Heimoana Tanimana. ʻUluaki he lēsoni fika, Pea toe ʻuluaki ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, ʻoku ʻave ia ki he Hala ʻo Vave pea mo Houma ʻe Rodney Mahe. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻave ki Nomuka Niua Tongatapu pea mo Fasi Moeafi ʻe Moʻui Hekelesi Kivalu. Kātaki kau maʻu pale ka mou kiʻi fakatoʻotoʻo mai. Ua ʻi he lēsoni lea faka-Pilitānia, ʻave ki ʻĒsia Niuafoʻou pea mo Houma ʻe ʻAkanete Katalina Kioa. Ua ʻi he lēsoni fika, ʻave ki Fasi Moeafi ʻe Lavinia Kolona Vete. Ua ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, maʻu ia ki ʻOmaka Mavaʻu pea mo Futu ʻEua, Simolo Petelo. Ko e ʻulungaanga lelei taha, tokotaha ʻoku ne maʻu ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻave ki Lōteme ʻe Latai Veatufu. Ko e kalasi Form 5R, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Monika Vakalahi. ʻUluaki ʻi he lēsoni fakalotu, maʻu ia ki Falaleu Vavaʻu pea mo Tukuvai ʻEua ʻe ʻAinise ʻElepito. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea faka-Pilitānia, maʻu ia ki Lōteme ʻe Beatrice Manavaʻofa Taufa. ʻUluaki ʻi he lēsoni fika, ʻave ki Maʻufanga ʻe Viliame Tokoate ʻElotu Faʻaʻila. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, pea ua ʻi he lēsoni fika, ʻave ki ʻUnga ʻOlopeka ʻe ʻEleni Salome Nonu. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, pea ua ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, ʻoku maʻu ia ki Ngeleʻia Houma ʻe Babe Charlene Feʻao Moeata Pulosima. Ua ʻi he lēsoni lea faka-Pilitānia, maʻu ia ki ʻUtui Vavaʻu, Fasi Moeafi, ʻe Mafi Fisiʻiholo. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha he kalasi ko eni, ʻoku ʻave ia ki ʻUtulei Vavaʻu, mo Houma Kelikao, ʻe Sesalina ʻAloua, pea ko e pale ko eni, foaki atu ko e avalelei ʻa e kautaha PTA. Form 5I, tokangaʻi kalasi ko eni ʻe Selui Vetekina. ʻUluaki he lēsoni fakalotu, maʻu ia ki Hafeva Haʻapai, mo Sopu ʻe Palatina Prescott. ʻUluaki he lēsoni lea faka-Pilitānia, ʻoku foaki ia kia ʻAkanete Ariana Lui. ʻUluaki he lēsoni fika, pea ua ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, ʻave ia ki Lotokaiano ki Folaha, ʻe Valentino Sosefo Fotu. ʻUluaki he lēsoni lea faka-Tonga, maʻu ia ki Lōteme pea mo Motuʻa, ʻe Paea ʻi Vaiola Tolu. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, pea ʻoku māhanga ai he kalasi ko eni, ʻave ki Makave Vavaʻu, pea mo Maʻufanga, ʻe Lilio Tanalea, pea mo Sione Siosiua Niumeteʻaki. Ua ʻi he lēsoni lea faka-Pilitānia, maʻu ia ki Pangai Haʻapai, pea mo Houma, ʻe Lituana Talilotumana Peni. Ua ʻi he lēsoni fika, ʻave ki Halaleva, pea mo Ngeleʻia, ʻe Lavinia Tongia. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei he kalasi ko eni, ko e pale ko eni foaki atu kae avalelei ʻa e PTA, ʻave ki Folaha ʻe Valentino Sosefo. Level 5S, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Viliami Moʻese. ʻUluaki e lēsoni fakalotu, ʻave ia ki Haʻalalo ko e Maʻasiʻi ʻe Sālote Fakaaki. ʻUluaki ʻi he lea fakapilitānia, ua ʻi he lēsoni fakalotu, pea toe ua ʻi he lēsoni fika, maʻu ia ki Longoteme ʻe Lesieli Teuila Muli. ʻUluaki ʻi he lēsoni fika, ʻuluaki ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, ʻave ki Tofua Havakatolo ʻe Vastai Melinda Maʻafu. Ua ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ʻoku maʻu ia ʻe David Foakilau Mafua. Ua ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, ʻave ki Vaipoa Niuatoputapu pea mo Maʻufanga ʻe Mikaele Paunga ʻInoke Tatafu. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku ʻave ia ki Tuitoa Haʻano, Tongoleleka Haʻapai, pea mo Fuaʻamotu ʻe Vasikilangi, pea ko e pale ko eni ʻe foaki ʻe he PTA. Ko e kalasi ko eni ʻoku tokangaʻi ia ʻe Haukinima Mafi. ʻUluaki he lēsoni fakalotu, ʻuluaki he lēsoni lea fakapilitānia, ʻuluaki he lēsoni fika, pea ua ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, ʻoku ʻave ia ki Pea ʻe Vikena Makahili. ʻUluaki he lēsoni lea faka-Tonga, pea ua ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ʻoku maʻu ia ʻe Lesieli Faʻuhiva. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, pea toe ua ʻi he lēsoni fika, ʻoku ʻave ia ki Leimātuʻa Vavaʻu pea mo ʻOhonua ʻe Lisiate Fifita. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku ʻave ia ki Maʻufanga pea mo ʻAnana ʻe Meleline Lisia Sauaki. Ko e pale ko eni ko e foaki ia ʻe he PTA. Kalasi fakaʻosi ki he lēvolo ko eni, ko e 5SM, pea ʻoku tokangaʻi ia ʻe Taufa Halaholo. ʻUluaki ʻi he lēsoni fakalotu, ʻuluaki ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, pea ua ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ʻoku ʻave ia ki Folaha ʻe ʻAkata ʻAhovelo. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, pea ua ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, ʻoku ʻave ki Folaha ʻe Sosefina Lusinita Taufa. ʻUluaki ʻi he lēsoni fika, ʻoku maʻu ia ki Tafahi pea mo Haʻalalo, kae nofo Haveluloto, ʻe Sipiliano Marist Fakaʻosi. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻave ia ki Tokomololo pea mo Maʻufanga ʻe Fangufangumana Halapio. Ua ʻi he lēsoni fika, pea ʻoku māhanga ia ʻi he kalasi ko eni. ʻAveiki Haʻapai, Niuatoputapu pea mo Fasi-moe-Afi, ʻe Moeakiola Tavalea, pea mo ʻEinumia Tupouvaka ki Houmakelikao. Ko hono maʻu fakalēvolo ʻo e ngaahi lēsoni, kātaki, ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni fakamuimui SMA, ʻoku ʻAveiki Haʻatoʻu Haʻapai, pea mo Maʻufanga, ʻe Malia Paasi, pea ko e pale ko eni ko e foaki ʻa e PTA. Tau hoko atu leva ki hono maʻu fakalēvolo ʻo e ngaahi lēsoni kotoa. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku ʻave ia ki Neiafu Vavaʻu, pea mo ʻĒsia ʻEua, pea ko e pale ko eni, ko e foaki atu ngaahi angalelei ʻa ʻAnakivalu, pea mo e sikolasipi totongi ako mei he Saint Mary's ex-students mei ʻAmelika, pea ʻoku ʻave ia ʻe Pita ʻAisake Taufa. ʻUluaki ʻi he lēsoni fakalotu, ko e pale ko eni ko e foaki atu ngaahi angalelei ʻa ʻAnakivalu, pea mo e sikolasipi totongi ako, ko e foaki ia mei he Saint Mary's ex-students ʻo ʻAmelika, ʻoku ʻave ki Fungamisi Falaleu Vavaʻu, ʻe Sesilia Veisinia Siasau. Ko e ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻoku ʻave ki Niutoua, Niuatoputapu pea mo Maʻufanga, ʻe Niuheimoana Tangimana. Ua ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ʻoku maʻu ia ki Kolofoʻou pea mo Lapaha, ʻe Susan Tatiana Naitoko. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, pea ko e pale ko eni, foaki atu ngaahi angalelei ʻa Kesomi Siale, ko e cash prize, paʻanga ʻe 100, pea mo e sikolasipi totongi ako mei he Annalena and Annalena's Foundation, ʻoku ʻave ki Haʻatoʻu Haʻapai, pea mo Vaipoa Niuatoputapu, ʻe Vistasio Sika. Ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻoku ʻave ki Maʻufanga pea mo Kolovai, ʻe Meliame Toʻa. Ua ʻi he lēsoni fika, ʻave ki Fungamisi Falaleu Vavaʻu, ʻe Sesilia Veisinia ʻAna Siasau. ʻUluaki ʻi he lēsoni fika, ʻoku maʻu ia ki Neiafu Vavaʻu, ʻĒsia ʻEua pea mo Maʻufanga, ʻe Pita ʻAisake Taufa. Pea ko e tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Kolovai pea mo Tofoa, ʻe Vasitai pea Linda Maʻafu. Ua ʻi he lēsoni Tonga, ʻave ia ki Folaha, ʻe ʻAkata ʻAhovelo. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, ʻoku maʻu ia ki Fakakai Haʻapai pea mo Maʻufanga, ʻe Malia Petulisa Sitonga Uele. Pea ko e tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻoku ʻave ia ki Kolofoʻou, Pili pea mo Mataika Vavaʻu, ʻe Maʻata Selu. Ua ʻi he lēsoni Biology, ʻoku ʻave ia ki Maʻufanga ʻe Sosefo Suliasi Talalima, pea ko e pale ko eni naʻe foaki ia tuʻunga ʻi he angalelei ʻa ʻAna Folau Moeloa Tupou, ko e Dux ʻo e 1994, pea mo Nikola Tupou, ko e Dux ʻo e 2019, ko e cash prize. ʻUluaki he lēsoni Biology, ʻoku maʻu ia ki Fakakai Haʻapai pea mo Maʻufanga ʻe Malia Petulisa Sitonga Uele, pea ko e pale ko eni ko e foaki ai pē ʻe ʻAna Folau Moeloa Tupou, ko e Dux ʻo e 1994, pea mo Nikola Tupou, ko e Dux ʻo e 2019, ko e cash prize, pea mo e cash prize paʻanga 100 meia Kesomi Siale. Tokotaha ako fakalaka ʻi he lēsoni ko eni, ʻave ki Kolofoʻou pea mo Lapaha ʻe Susan Tatiana Naitoko. Ua ʻi he lēsoni Accounting, ʻave ia ki Fāhefa pea mo Houma ʻe Pauline Fakavā. ʻUluaki ʻi he lēsoni Accounting, ko e pale ko eni ko e foaki ia tuʻunga he angalelei ʻa Kesomi Siale, ko e cash prize paʻanga 100, pea mo e cash prize paʻanga 150 mei he Lelei Finance, ko e fakamanatu ʻene tangataʻeiki naʻe kolisi tutuku ko Sione Folau mo e Kie ʻUfi. Pea ʻoku ʻave ia ki Fungamisi pea mo Falaleu Vavaʻu ʻe Sesilia Veisinia ʻAna Siasau. Tokotaha ako fakalakalaka ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Neiafu Vavaʻu pea mo ʻĒsia ʻEua ʻe Pita ʻAisake Taufa. Ua ʻi he lēsoni History, maʻu ia ki Angahā ʻEua pea mo Kolofoʻou ʻe Fīnau Takai. ʻUluaki he lēsoni History, maʻu ia ki Tungua Felemea Haʻapai pea mo Haveluliku, nofo Houma Kelikao ʻe Simaima Faingaʻanuku. Ko e tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, maʻu ia ʻe Lesieli Faʻuhiva. Ua ʻi he lēsoni Computer, ʻave ki Maʻufanga ʻe Sosefo Suliasi Talalima. ʻUluaki he lēsoni Computer, ʻave ki Fakakai Haʻapai pea mo Maʻufanga ʻe Malia Petulisa Sitonga Uele. Ko e tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻave ki Maʻufanga ʻe Malia Hepisipa Paasi. Ua ʻi he lēsoni Agriculture Science, maʻu ia ki ʻĒsia Niuafoʻou, Lofanga Haʻapai pea mo Houma Tongatapu ʻe Tokomea Fanua. ʻUluaki ʻi he lēsoni Agriculture Science, ʻave ki Maʻufanga pea mo Kolovai ʻe Meliame Toʻa. Tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, maʻu ia ki ʻUtungake Vavaʻu pea mo Veitongo ʻe Sandra Afemui. Ua ʻi he lēsoni Industrial Arts, ʻave ki Kolofoʻou pea mo Lapaha ʻe Susan Naitoko. ʻUluaki ʻi he lēsoni Industrial Arts, maʻu ia ki Pētani ʻEua pea mo Folaha pea mo Houma ʻe ʻIsileli Lusio Kosimafi. Tokotaha ako fakalakalaka ki he kalasi ko eni, maʻu ia ki Longoteme pea mo Popua ʻe Paea ʻi Vaiola Tolu. Ua ʻi he lēsoni Mūsika, ʻave ki Maʻufanga pea mo Haʻalalo ʻe Katisha Francisco Havili. ʻUluaki ʻi he lēsoni Mūsika, ʻoku maʻu ia ki Pangaimotu Vavaʻu pea mo Niuatoputapu ʻe Andre Fatai. Ko e tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻoku ʻave ia ki Pea pea mo Haʻateiho ʻe ʻOkusitino ʻOlie. Ua ʻi he lēsoni ʻekonōmika, maʻu ia ki Fungamisi pea mo Falaleu Vavaʻu, ʻe Sesilia Veisinia ʻAna Siasau. Pea ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni ʻekonōmika, ko e pale ko eni ko e foaki ʻa e kē sōmisiale, ko e cash prize paʻanga ʻe 100, pea mo e cash prize paʻanga ʻe 150 mei he Lelei Finance, ko e fakamanatu ai pē ʻo Sione Folau mo e Kie ʻUfi, pea ʻoku ʻave ki Haʻatoʻu Haʻapai, Vaipoa, Niuatoputapu ʻe Visitasio Sika. Tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻave ki Fasi-moe-Afi ʻe Lavinia Kolona Vete. Ua ʻi he lēsoni siokālafi, maʻu ia ki Angahaʻeua pea mo Feletoa Vavaʻu, ʻe Fausia Vaiangina. ʻUluaki ʻi he lēsoni siokālafi, ʻave ki Fakakai Haʻapai pea mo Maʻufanga, ʻe Malia Petulisa Sitonga Uele. Pea ko e tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, maʻu ia ki ʻĒsia Niuafoʻou pea mo Houma, ʻe ʻAkanete Katalina Kioa. Ua ʻi he lēsoni saienisi, maʻu ia ki Maʻufanga, ʻe Sosefo Suliasi Talalima. ʻUluaki he lēsoni saienisi, ko e pale ko eni, ko e foaki ia ʻe he Angalelei ʻa Kelepi Hafoka, ko e Dux ʻo e 2018, pea ko e cash prize paʻanga ʻe 100, ʻoku maʻu ia ki Hihifo Niuatoputapu pea mo Houma Kelikao, ʻe Sebastian Tonga. Ako fakalakalaka ʻi he lēsoni ko eni, foaki ia ki Kolofoʻou pea mo Lapaha kia Susan Naitoko. Ua ʻi he lēsoni Home Economics, ʻave ki Falaleu Vavaʻu pea mo Tufuvai ʻEua, ʻe ʻAinise Helepiko. ʻUluaki ʻi he Home Economics, ko e pale ko eni, ko e foaki ia ʻe Mātiu mo Meliame Vakaʻuta pea mo e fāmili, ko e cash prize, ko e fakamanatu ʻo Sione Vakaʻuta, pea pehē foki e cash prize, pea mo e ipu, ko e foaki ia ʻe Doctor Paku Tausinga mo hono fāmili, ko e fakamanatu ʻo Lose Tausinga. Pea ʻoku ʻave ki Mangia Vavaʻu pea mo Maʻufanga ʻe Leslie Ali. Ako fakalakalaka ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Nadi Fisi, Holonga Vavaʻu ʻe Ian Tamaʻatoa. Ua ʻi he lēsoni Tonga mo e anga fakafonua, ʻave ki Longoteme pea mo Folaha ʻe Lafaele Vakaʻuta. ʻUluaki ʻi he lēsoni Tonga mo e anga fakafonua, maʻu ia ki Longoteme ʻe Lesieli Teuilamuli. Pea ko e tokotaha ako fakalakalaka ʻi he lēsoni ko eni, maʻu ia ki Lapaha pea mo Vaotuʻu ʻe Marian Loloa. Faafa Langilangi, ko e lava ia ko e ngaahi ʻuluaki ʻo e maʻu pale ʻo e lēvolo 5. Ka tau hoko atu ai pē ki he lēvolo 6. Ko e lēvolo ko eni, ʻoku tokangaʻi fakakātoa ia ʻe he tamaioʻeiki ko Sione Tanginoa Fetuʻaho. Pea ʻoku ʻi ai e kalasi ai ʻe fā. Fakaafe fakalangilangi kau mai kau fakaafe. ʻOku ou tui pē ʻoku fuʻu māʻuloloa hoʻomou meʻa. Pea pehē ʻoku ʻikai ke ma motu e tā mai ʻAositelēlia. Viliami ʻo maha mau fasi kau ifi. ʻOmai e fasi ko eni pea pehē mai ʻoku ʻoatu ai ʻemau pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu. ʻOku ʻi ai e meʻalea ongo mālie ʻoku teʻeki ke aʻu mai, ka kuo ʻosi ʻi ai ʻetau faiako pehē. ʻA Hele Vālingi ʻAositelēlia, ʻofa mai. Ka kuo ʻi ai ha kiʻi meʻa pehē ʻo mo ʻapi, ʻomai ia. Hili ia ʻoku ou kole leva ki he Vika Seniale, ke ne meʻa mai ʻo foaki ʻa e ngaahi pale ko ia ʻo e foomu 6. Vika Seniale, ko e Palesiteni ia ʻo e Kolisi Tutuku fakakātoa, kae kehe, kau ifi, ʻomai e fasi ko eni. Mālō. Fakamālō lahi atu Sitani pea mo e kau ifi, tau ʻaka atu ʻetau ʻofa ki he kangalū. Ko ia ʻoku ou kole heni ki he Vika Seniale, ka ko e Palesiteni ʻo e Kautaha Kolisi Tutuku, Pātele Lutoviko Fīnau, kātaki muʻa meʻa mai ʻo foaki ange ʻa e ngaahi pale ʻo e Foomu 6. Mālō. Fakalangilangi, ko e lēvolo 6, ʻoku ʻi ai ʻa e kalasi ai ʻe fā. Pea te u kamata atu pē mei he kau maʻu pale fakakalasi hono maʻu ʻo e lēsoni tuʻupaʻu pe ko e compulsory subjects. ʻA ia ko e lēsoni fakalotu, lēsoni lea fakapilitānia, pea mo e lēsoni fika. ʻI he kalasi Form 6M, ʻoku tokangaʻi ia ʻe he tangata, ʻe he tamaioʻeiki ko Sione Fetuʻaho. Ko e ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku ʻave ia ki Haʻatoʻu Haʻapai, pea mo Kolonga, pea mo Maʻufanga Houmakelikao, ʻe Malia Fololesia Moala. ʻUluaki ʻi he lēsoni fakalotu, ʻave ia ki Longoteme mo Vainī, ʻe Lepolo Halaifonua. Ko e pale ko eni, ko e foaki ia tuʻunga ʻi he angalelei ʻa Father Lutoviko ʻOlie, mo e cash prize paʻanga ʻe 100, pea pehē foki e cash prize paʻanga ʻe 100, mei he kalasi ʻo e 2010 ki he 2016, ko e fakamanatu ʻo Sosaia Vaka. Ua ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, maʻu ia ki Haʻatoʻu Haʻapai, Kolonga, Maʻufanga Houmakelikao, ʻe Malia Fololesia Moala. ʻUluaki leva ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ʻoku ʻave ia ki Houma, Folaha Tongatapu, Pētani ʻEua pea mo Maʻufanga, ʻe Julian Feʻaomoengalu Ramsey Murphy. Ua ʻi he lēsoni fika, ʻoku ʻave ia ki Houma pea mo Folaha Tongatapu, Pētani ʻEua pea mo Maʻufanga, ʻe Julian Feʻaomoengalu Ramsey Murphy. Pea ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni fika, ʻoku maʻu ia ki Longoteme pea mo Vainī, ʻe Lepolo Halaifonua. Ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Haʻatoʻu Haʻapai, Kolonga pea mo Maʻufanga, ʻe Malia Fololesia Moala, pea ko e pale ko eni ko e foaki ia ʻe he PTA. Ko e Form 6A, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Kaloni Kakala Havili. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku ʻave ki Longoteme pea mo Vainī, ʻe Sosefina Tuiaki. Pea ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni fakalotu, ko e pale ko eni ko e foaki ia ʻe Father Lutoviko ʻOlie, pea mo hono cash prize ko e paʻanga ʻe 100, pehē foki ki he cash prize paʻanga ʻe 100, ko e foaki he kalasi ʻo e 2010 ki he 2016, ko e fakamanatu ʻo Sosaia Vaka, pea ʻoku ʻave ki Tefisi Leimātuʻa Vavaʻu, Kolofoʻou Niuafoʻou, Pea Haʻateiho, ʻe Mele Kaipā Motuliki. Ua ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ʻoku toe ʻave pē mo ia ki Tefisi mo Leimātuʻa Vavaʻu, Kolofoʻou Niuafoʻou, Pea mo Haʻateiho, ʻe Mele Kaipā Motuliki. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ʻoku maʻu ia ki he Kolo Kakala, Tatakamotonga, Paki mo Toʻila Paha, ʻe Victoria Seleti. Ua ʻi he lēsoni fika, ʻave ki Haveluloto pea mo Maʻufanga, Vaipoa Niuatoputapu, ʻe Christy Bernardine Havili. ʻUluaki ʻi he lēsoni fika, ʻave ki he Kolo Kakala, Tatakamotonga, Paki mo Toʻila Paha, Victoria Seleti. Tokotaha ʻulungaanga lelei he kalasi ko eni, ʻoku maʻu mo ia ki Tefisi pea mo Leimātuʻa Vavaʻu, Kolofoʻou Niuafoʻou, Pea mo Haʻateiho, ʻe Mele Kaipā Motuliki, pea ko e pale ko ia ko e foaki ʻe he PTA. Form 6R, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Fakalanutahi. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, maʻu ia ki Houma pea mo Haʻakame Tongatapu, ʻe Henrietta Kitekeiaho. Pea ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni fakalotu, ko e pale ko eni ko e foaki ai pē ʻe Father Lutoviko ʻOlie pea mo hono cash prize paʻanga ʻe 100, Pehē foki ki he cash prize paʻanga 100 ko e foaki ia he kalasi ʻo e 2010 ki he 2016, ʻo fakamanatu Siosaia Vaka, pea ʻoku ʻave ki ʻUiha Haʻapai, ʻe Viliami Fatongia Polikalepo Hemaloto. Ua ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ʻave ki Kolonga Tongatapu, pea mo Niua Toputapu, ʻe Tuʻi Faletahi Haseli. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ʻave ki Maʻufanga pea mo e Fasi-moe-Afi, ʻe Cecilia Cocker. Ua ʻi he lēsoni fika, maʻu ia ki ʻUiha Haʻapai, ʻe Viliami Fatongia Tau Polikalepo Hemaloto. Ka ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni fika, ʻave ki ʻĒsia ʻEua pea mo Houma Tongatapu, ʻe Melesiale Leʻaʻaepulu. Tokotaha ʻulungaanga lelei taha he kalasi ko eni, maʻu ia ki Folaha pea mo Maʻufanga Tongatapu, ʻe Pouono Vea, pea ko e pale ko eni ko e foaki ʻa e PTA. Form 6I, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Lolesio Sailosi. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, maʻu ia ki Houmakelikao pea mo Maʻufanga mo Nomuka, ʻe Ashley Kolonga Lutui Fifita. ʻUluaki he lēsoni fakalotu, ʻave ki Maʻufanga pea mo Angahā ʻEua, ʻe Tevunga Palu, pea ko e pale ko ia ko e foaki ai pē ʻe Father Lutoviko ʻOlie, mo hono cash prize paʻanga 100, pehē foki ki he cash prize paʻanga 100 ko e foaki he kalasi 2010 ki he 2016 ko e fakamanatu Siosaia Vaka. Ua ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, maʻu ia ʻe Susan Tonga. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ʻave ki Matamaka Vavaʻu pea mo Maʻufanga, ʻe Jeremy Filo. Ua ʻi he lēsoni fika, maʻu ia ʻe Susan Tonga. ʻUluaki ʻi he lēsoni fika, ʻave ki Houmakelikao, ʻe Angeli Kauilani Laumanu Kolo. Ka ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha he kalasi ko eni, maʻu ia ki Neiafu Vavaʻu, pea mo Pili, ʻe Joshua ʻAmanaki Lelei ʻApikotoa. Pea ko e pale ko ia, ko e cash prize foaki he PTA. Ko hono maʻu fakalēvolo leva ʻo e ngaahi lēsoni. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻave ia ki Longoteme pea mo Vaini, ʻe Lepolo Halaifonua, pea ko e pale ko ia, ko e foaki ʻa e tuʻunga ʻi he angalelei ʻaʻana ki Valu. ʻUluaki ʻi he lēsoni fakalotu, maʻu ia ki Tefisi Leimātuʻa Vavaʻu, Kolofoʻou Niuafoʻou, pea mo Haʻateiho, ʻe Mele Kaipā mo Tuliki, pea ko e pale ko ia ko e foaki ia ʻe Tuati Sakalia, pea pehē foki ʻaʻana ki Valu. Tokotaha ako fakalakalaka he lēsoni ko eni, maʻu ia ki Kolomotuʻa mo Maʻufanga, ʻe ʻAneti Teresa ʻOfa ki Kalevalio Tuitavake. Ua ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ʻave ia ki Maʻufanga mo Fasi-moe-Afi, ʻe Cecilia Koka. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ko e cash prize paʻanga ʻe 100, ko e foaki ia ʻe Keso Misiale, pea ʻoku maʻu ia ki Houma, Folaha Tongatapu, Pētani ʻEua pea mo Maʻufanga, ʻe Julian Feʻaomoengalu Ramsey Murphy. Tokotaha ako fakalakalaka ʻi he lēsoni ko eni, ʻave ia ki Maʻufanga pea mo Nakolo, ʻe Josephine Colette Kolo. Ua ʻi he lēsoni fika, maʻu ia ki Houma, Folaha Tongatapu, Pētani ʻEua pea mo Maʻufanga, ʻe Julian Feʻaomoengalu Ramsey Murphy. ʻUluaki leva ʻi he fika, ʻoku ʻave ia ki Longoteme pea mo Vaini, ʻe Lepolo Halaifonua, pea ko e pale ko eni ko e sieke Paʻanga ʻe 200 mei he ex-student Hala Fatima 94 ki he 96, ke fakamanatu ʻa Saeli Ras. Tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻave ki Houma mo Maʻufanga ʻe Tevita Kasitati Salt. Ua ʻi he lēsoni Biology, maʻu ia ki Haʻatou Haʻapai, Kolonga, Maʻufanga mo Houmakelikao ʻe Malia Fololesia Moala. ʻUluaki ʻi he Biology, ʻave ia ki he Kolo Kakala, Tatakamotonga, Pakimoetoʻi, Lapaha, ʻe Victoria Seleti, pea ko e pale ko ia ko e foaki ia ʻe Sike Somisiale, ko e cash prize paʻanga ʻe 100. Tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻave ki Kolonga pea mo Niuatoputapu ʻe Tuʻifaletaʻi Haseli. Ua ʻi he lēsoni Chemistry, maʻu ia ki ʻUiha Haʻapai ʻe Viliami Polikalepo Hemaloto. ʻUluaki he Chemistry, ʻoku ʻave ia ki he Kolo Kakala, Tatakamotonga, Pakimoetoʻi, Lapaha, ʻe Victoria Seleti. Pea ko e ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Matamaka Vavaʻu pea mo Maʻufanga ʻe Jeremy Filo. Ua ʻi he lēsoni Physics, maʻu ia ki Longoteme mo Vaini ʻe Lepolo Halaifonua. Pea ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni Physics, ʻave ia ki he Kolo Kakala, Tatakamotonga, Pakimoetoʻi, Lapaha ʻe Victoria Seleti. Pea ko e pale ko eni foaki ia, ko e scholarship Form 7, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1000, ko e fakamanatu ʻo Doctor Sateki Tuitavake. Ko e tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ʻe Susan Tonga. Ua ʻi he lēsoni Lea Faka-Tonga, ʻave ki Vaini ʻe Penateti Tongaʻuiha. Pea ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni Lea Faka-Tonga, ʻoku maʻu ia ki Tefisi mo Leimātuʻa Vavaʻu, Kolofoʻou Niuafoʻou, pea mo Haʻateiho ʻe Mele Kaipamo Tuliki, pea ko e pale ko eni, ko e foaki ia ʻe he matāpule lahi ʻo e 2019, ko Lilian Fatai, ko e cash prize paʻanga ʻe 100. Tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻave ia ʻe Leinola Naitoko. Ua ʻi he lēsoni Tonga mo e Anga Fakafonua, maʻu ia ki Hifo Niuatoputapu mo Nomuka, kae nofo fasi mo e afi ʻe Semisi Kivalu. ʻUluaki ʻi he lēsoni Tonga mo e Anga Fakafonua, ʻave ki Longoteme pea mo Maʻufanga ʻe ʻEsetele Fakatava. Tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻave ia ʻe Viliami Kapeli Kaitapu mei Havelu. Ua ʻi he lēsoni Accounting, maʻu ia ki Houmakelikao ʻe Maʻata Marlene Maile. ʻUluaki ʻi he lēsoni Accounting, ʻave ki Houma, Folaha Tongatapu, Petani ʻEua pea mo Maʻufanga, ʻe Julian Feʻaomoelangi Ramsey, pea ko e pale ko ia, ko e cash prize paʻanga ʻe 100 mei he Keke Somisiale, pea mo e cash prize paʻanga ʻe 200 mei he Lelei Finance, ko e fakamanatu ʻo e tangataʻeiki ko Sione Folau Moikeʻofi. Tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, maʻu ia ki Longoteme pea mo Vaini ʻe Sosefina Tuiaki. Ua he lēsoni Economics, pea ʻave pē mo ia ki Vaini pea mo Houmakelikao ʻe Maʻata Marlene Maile. ʻUluaki he lēsoni Economics, maʻu ia ki Houma, Folaha Tongatapu, Petani ʻEua pea mo Maʻufanga, ʻa Julian Feʻaomoengalu Ramsey Murphy, pea ko e pale ko ia, ko e scholarship totongi ako Form 7 feʻunga mo e paʻanga ʻe 1000, mei he fāmili ʻo Kauhala Niua. Pea pehē foki ki he cash prize paʻanga ʻe 100 meia Kesomi Siale, pea mo e cash prize paʻanga ʻe 200 mei he Lelei Finance, ko e fakamanatu ʻo Sione Folau Moekie ʻUfi. Tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻave ki Tofoa mo Kolovai ʻe ʻIlaisaane Maʻafu. Ua ʻi he lēsoni Development Studies, maʻu ia ki ʻUiha Haʻapai ʻe Viliami Fatongia Polikalepo Hemaloto. Pea ko e pale ko ia, ko e foaki ia ʻe ʻAna Malia Folaumoeloa Tupou, ko e tax ʻo e 1994, mo Nikola Tupou, ko e tax ʻo e 2019, ko e cash prize paʻanga ʻe 100. ʻUluaki ʻi he Development Studies, ʻoku ʻave ia ʻe Seini Henoa, pea ko e pale ko ia, ko e trophy, pea mo e cash prize, feʻunga mo e paʻanga ʻe 200, ko e foaki ai pē ia ʻe ʻAna Malia Folaumoeloa Tupou, ko e tax ʻo e 1994, mo Nikola Tupou, ko e tax ʻo e 2019. Tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, maʻu ia ki Tāoa Vavaʻu pea mo Fasi Moeafi ʻe Metua Hōpoi. Ua ʻi he lēsoni komipiuta, ʻave ia ki Kolofoʻou Folaha, Maʻufanga, Tongoleleka Haʻapai, Tāleia Malia Pākalani. ʻUluaki ʻi he lēsoni komipiuta, maʻu ia ki Tefisi Vavaʻu, Kolofoʻou, Niuafoʻou, pea mo Haʻateiho, ʻe Mele Kaipā Motuliki. Ko e tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, maʻu ia ʻe Fouata Fuimaono. Ua ʻi he lēsoni siokālafi, ʻave ia ki Tefisi Leimātuʻa Vavaʻu, Kolofoʻou, Niuafoʻou, pea Haʻateiho, Mele Kaipā Motuliki. ʻUluaki ʻi he lēsoni siokālafi, maʻu ia ki Haʻatou Haʻapai, Kolonga, Maʻufanga, Houmakelikao, ʻe Malia Fololesia Moala, ka ko e pale ko ia, foaki ia ʻe Sio Kātame mo ʻIlavalu Fililava, ko e fakamanatu ʻo Telesia Kauhalaniua Fililava, ko e cash prize paʻanga ʻe 100, pea mo e cash prize paʻanga ʻe 50 mei he Karas family. Tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, maʻu ia ki Maʻufanga ʻe Mele Seilala Vena. Ua ʻi he lēsoni hisitōlia, ʻave ia ki Lotofoa Haʻapai, Maʻufanga, Tuʻatakilangi, ʻe Mapuhola Koloi. ʻUluaki ʻi he lēsoni hisitōlia, maʻu ia ki Vainī pea mo Folaha, ʻe Mele Pāhulu, pea ko e pale ko ia ko e cash prize mei he Karas family. Tokotaha ako fakalakalaka he lēsoni ko eni, maʻu ia ki Fonoifua Haʻapai, ʻUtulei Vavaʻu, ʻUmusi pea mo Houmakelikao, ʻe ʻUluaki Falealea Foliaki. Ua ʻi he lēsoni mūsika, ʻave ia ʻe ʻEsetele Fakatava mei Longoteme pea mo Maʻufanga. ʻUluaki ʻi he lēsoni mūsika, maʻu ia ki ʻUiha Haʻapai, Longolongo mo Kolofoʻou, ʻe Tatiana Waterlily Burke, pea ko e pale ko ia, ko e foaki ia ʻe Lilian Fatai, ko e matāpule ʻo e 2019, ko e cash prize paʻanga ʻe 100. Ua ʻi he lēsoni Agricultural Science, foaki ia ki Maʻufanga, kia Grace Tupou Fīnau. Ka ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni Agricultural Science, ʻave ki Longoteme pea mo Maʻufanga ʻe ʻEsetele Fakatava. Ko e tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, maʻu ia ki Longolongo ʻe Kongaika Halaʻapiʻapi. Fakalangilangi, ko e lava e konga ʻuluaki ʻo e foaki pale ʻa e lēvolo ono. Mālō. Fakamālō lahi atu ki he ʻEiki Fakalangilangi, kae ʻumaʻā kimoutolu ʻulumotuʻa tauhi fānau. ʻa e kei kātaki mai. ʻIkai ke u toe fakalōloa, ʻoku ou kole ke tau hoko atu muʻa heni ki he Overall Level Prizes Awards, pea ko ia ʻoku ou fakaafeʻi atu ʻa e fakaafe fakalāngilangi, Tangataʻeiki ʻEpikopō ʻo e Tayosisi ʻo Tonga mo Niuē, Soane Patita Katinali Mafi, ke ke meʻa mai ʻo foaki ange ʻa e ngaahi pale ko eni ki he fānau ʻoku nau ikuna ʻo e taʻu ko eni. Mālō. Kole pē ke u toe hao atu. Kimuʻa ia ʻoku ou kole muʻa ki he mātuʻa tauhi fānau, ko e pē fānau ʻoku ʻi tuʻa, kole pē ke mou kātaki mai ki loto, ko e konga fakaʻosi eni, mahuʻinga ʻaupito, ke maʻu kakato ʻa e ola ʻo ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ko eni. Ko e ngaahi foaki pale eni ki he overall top prize winners ʻi he ngaahi lēvolo ki he taʻu fakaako 2020. ʻI he level 1, ko e tolu, pale paʻanga mei he kolisi, maʻu ia ki Haʻafeva mo Haveluloto, Sione Hudson Tonata. Pasipasiʻi mai ange ʻe Sione. Second place, ko e ua fakakātoa. Cash prize, paʻanga pē mei he kolisi, maʻu ia ki ʻUiha Longolongo, kia Kaloafu Burke. Ko e ʻuluaki overall ʻi he level 1, maʻu fakakātoa scholarship totongi ako ki he taʻu foʻou. Foaki ia he toʻu ako ʻe 1996, maʻu ia ki Haʻapai, Longoteme, Folaha, Fasi-moe-Afi, Lika Moana Paspi Salesi Kautoke. Level 2, in third place, ko e tolu fakakātoa. Pale paʻanga, cash prize, pea mei he kolisi. Maʻu ia ki Folaha, Longoteme, kia ʻAmelia Melinda Vaihu. Second place, ko e ua, cash prize, pale paʻanga mei he kolisi, maʻu ia ki Lotofoa, Haʻapai, Haʻasini, Hamula, Nofoholonga, Tongatapu, Fokikata ʻi he Uike Tapu Kakala. In first place, ʻuluaki fakakātoa ʻi he level 2. Scholarship totongi ako ki he taʻu foʻou, mei he toʻu ako ʻe 1996. Foaki ia ki Tefisi, Leimātuʻa, Vavaʻu, Pea, Haʻateiho, Tongatapu, Malia, Makeleta, ʻAlakoka, ʻOlie. Level 3, level hono tolu, in third place. Cash prize, pale paʻanga pea mei he kolisi, maʻu ia ki Tongoleleka Haveluloto, ʻAmelia Kaitapu. In second place, ko e ua, cash prize, pale paʻanga pea mei he kolisi, maʻu ia ki Kolofoʻou, Folaha, Tongatapu, Jerome Pateta. And in first place, scholarship totongi ako, tokotaha ʻoku ne maʻu fakakātoa e level tolu, foaki ia he toʻu ako 1996. Foaki ia ki Pangaimotu, Vavaʻu, ʻAmaile, Tongatapu, Soakimi Ngaluola. Level 4, level hono fā, in third place, fika tolu, cash prize donated by the school, foaki ia ki Falaleu, Vavaʻu, Lotofoa, Haʻapai, Mataika, Tongatapu, kia Fanga Hosea ʻOneʻone. In second place, ko e ua fakakātoa ki he level fā, pale paʻanga foaki pea mei he kolisi, foaki ia ki ʻUiha, Haʻapai, Lapaha, Tongatapu, William Augustino. Kau maʻu pale, mou kiʻi fakatoʻotoʻo mai he ʻoku māʻuloloa e ʻaho. In first place, ʻuluaki fakakātoa ki he level fā, scholarship totongi ako, toʻu ako 1996, maʻu ia ki Fonoifua, Nomuka, Haʻano, Haʻatoʻu, Haʻapai, ʻUmusi, Houmakelikao, Vaotuʻu, Nukunuku, Tongatapu, Lesieli Kilingatoto, Monika Moʻale. ʻOku toe kiʻi pasipasi mai ke ngali ʻoku tau kei ʻāʻā. Mālō. Level 5, level hono nima, in third place. Cash prize donated by the college. Maʻu ia ki Haʻatoʻu, Haʻapai, Vaipoa, Niuatoputapu, Visitasio Sika. Second place, pale paʻanga. Foaki pē pea mei he kolisi, foaki ia ki Fungamisi, Falaleu, Vavaʻu, Sisilia, Veisinia, ʻAna, Matakivaha, Siasau. And in first place, ʻuluaki fakakātoa e level nima, scholarship ako he taʻu foʻou, toʻu 1996, maʻu ia ki Fakakai, Haʻapai, Maʻufanga, Malia Petulisa Sitonga Uele. Fakalangilangi, kau fakaafe, mātuʻa tauhi fānau, kau faiako pea mo e fānau ako, ko e lēvolo eni ʻoku fakatefito ai e tuʻukimuʻa ʻi he kolisi ʻi he faʻahitaʻu ako 2020. Lēvolo ono. Second runner up. ki he tax ʻo e kolisi. Fika tolu, foaki ki ai e cash prize paʻanga ʻe 200, ki he Kolo Kakala, Tatakamotonga, Paki mo e Toʻi Lapaha, kia Victoria Seleti. First runner up, ko e ua. Cash prize paʻanga ʻe 300. Maʻu ia ki Tefisi, Leimātuʻa, Vavaʻu, Kolofoʻou, Niuafoʻou, Pea, Haʻateiho, Tongatapu, Mele, Kaipā, Moturiki. ʻEiki Katinali, ʻAmenani Soane Patita Painimafi, kau fakaafe, mātuʻa tauhi fānau, kau faiako pea mo e fānau ako. Ko e tax ki he kolisi, tuʻukimuʻa, maʻu fakakātoa e lēvolo ono, foaki ki ai e trophy, cash prize paʻanga ʻe 1000, mei he ex-students 8185, Aotearoa, ko e ipu pea mo e voucher paʻanga ʻe 100 mei he Friendly Island Bookshop. ʻOku foaki ia ki Houma, Folaha, Tongatapu, Setangi, ʻEua, Maʻufanga, kia Julian Feʻamoengalu Ramsey Mafi. Ikuna ʻo e Kolisi ʻApifoʻou 2020 pea ko e fakamanatu ʻo e senituli 155, Julian Mafi, kātaki ʻo fakahoko ange muʻa hoʻo lea he taimi ni. Mālō. Mālō, mālō. Mālō, meʻa mai ki hoʻo lea, Julian. Kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi talaʻofaki kuo ʻosi fai atu mei muʻa ni, kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa ni, ke u talangofua ki he tāpuaki kuo fakakoloaʻaki au ʻi he ʻaho ko eni. Fakamolemoleʻi ange au, kae tuku pē muʻa ke u fakahoko atu ia ʻi he lea fakapilitānia. First and foremost, I thank the Father Almighty for the many blessings that He has bestowed upon us till this very day. Special thanks to His Eminence, Cardinal Mafi. We feel a great pleasure and fortunate to have you among us in this special occasion of the year 2020. Standing here today, I am honored with great privilege to be named the head girl and the dux for ʻApifoʻou College for the year 2020. And I wouldn't have been here without the many supports and countless efforts that I have put, as well as my family, to where I am today. Father Ikuasi, my subject teachers, deputies, and my mentor and homeroom teacher, Sione Fetuʻu ʻAho. You were more than just my teachers throughout this entire year. You've been my guide, a good friend, and as well as my second parents. Mere words are not enough for me to show you my deepest gratitude for how fortunate that I am to have people like you around me to support me throughout this entire year. I give my thanks to Father Simeone and the Scholarship Club of Kolopeʻa Ua, Houma, that has been supporting me with extra lectures, lessons that had supported me to where I am today. A special thanks to my grandmothers, Mansiu Mafi and Tati Lahi, ʻofa lahi atu. To all my aunties, uncles, cousins, and siblings, as well as my beloved parents who has participated in the ceremony, I thank you. I cannot thank you enough, for I'm standing here today because of you and all your efforts that you have given to me today. To my fellow peers, my brothers and sisters who we've grown up for the past 4 years in this beloved school, I thank you for all of your love and all of the support that you have given to me during this year, as well as previous years that has turned away before us. We've come to the end of another academic year, and it is only the beginning of a new chapter for our lives. We have suffered, but not physically, only mentally, due to COVID-19 here in Tongatapu as we stay as a safe zone away from the pandemic. And here I thank the Father Almighty for all his protection he has given to us. I also congratulate to the senior students of Form 7s. Congratulations, you made it. For the past years that you have studied in this school, this is the end of your years. And this is not the only end of your lives, though. You have many years to come, and I wish you farewell, and I will hope I will see you again in this lifetime. A word of encouragement. Many of you here, sisters and brothers, from Form 1s to Form 6s, you were all blessed with gifts that even I do not have. Most of you sing better than me. You're more athletic than me, and you're much more better than me in ways that you've never imagined. All I have done this year was just from the efforts of becoming a better person, as well as giving a good example for the students below me. I wish you this year and years to come a very good and happy and joyous Christmas and a prosperous new year. Trust in the Lord with all your heart and never rely on what you think you know. Remember the Lord in everything you do, and He shall show you the way. Thank you. Mālō Julian Mafi, lea māfana mo e fakalotolahi ki he fānau ako Kolisi Foʻou. ʻEiki Fakalāngilangi, ʻoku ou kole pē ke u kiʻi maumau polokalama pē muʻa. Kau kole heni ki he kau kuaea. Koeʻuhi naʻe ʻi ai ʻa e fasi naʻe teuteu ki he 155 mālō ʻo e Kolisi Foʻou. Tuku ange muʻa ha faingamālie ke nau kiʻi ʻomai ange ia. Koeʻuhi ko ʻetau kolisi tutuku mei he ope, nau fanongo mai ki ai. Ka hili ko ia pea toki fakaafeʻi atu ʻa e feituʻu na ke ke toki ʻa fangatuku ʻaki haʻo tō ha koloa. Mālō. Hoko atu ia e polokalama he taimi ni ko e hiva fakaʻosi ia. Hangē pē ko ena naʻe fakafeʻiloaki ʻe he MC ʻo e ʻaho ni, ʻe Vili Fuapau. Ka ʻoku tau aʻu mai ki he fakaʻosiʻosi ko ia ʻo e kātoanga ʻo e foaki pale tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Ka ko e fānau Form 7 ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, te nau fakahoko atu e hiva ʻo e taʻu 155. Tau toe ʻange muʻa ha pasipasi leʻo lahi. Pea mo e kau kuaea ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, nau ʻomai ʻa e fekau ʻo e 155 taʻu, ko e faʻu pē ia ʻa e puleako, Pātele Kuasimanu. Mālō lahi. Ki he fakaafe fakalāngilangi, Kardinal Mafi. Kole muʻa e faingamālie ko eni ke tō muʻa ha koloa. Koeʻuhi ko e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Ke ne kamata ʻaki ʻa e ʻīmisi fakaʻofoʻofa ko eni ʻo e vā fekaukauʻaki, tamai mo faʻē, mo e fānau, ʻo fakakoloa ʻaki kinaua. Naʻa ne lave ai ki heʻetau faʻē tapu, naʻa ne lave ai ki he lanu e kolisi, ka ko e lanu e ngaahi akoʻanga lahi ʻo e Katolika, ʻikai ngata ʻi hotau taiosisi, ka ki māmani. ʻA e lanu e pulū. Naʻa ne pehē ai, ʻoku ʻikai ko ha lanu ʻo ha kiʻi lami angavaivai. Ka ko e lanu ia e faʻē tapu, ka naʻa ne toe lave ai mo fakamanatu ki he manako ʻa e faʻē tapu ko Malia, ʻa ē ʻoku kehenga ʻene kaunga ki hotau fakahinohino fakatokāteline mo fakaetui Katolika. ki heʻene manako ki he fānau iiki. Ko e ʻuhinga ʻeku toe toʻo mai ʻene lea talitali māfana fānau, koeʻuhi ko hotau tala aoao pē ia ʻo e ʻaho ko eni, pea ko e tala aofangatuku pē ia ʻo e taumuʻa ʻo e ngaahi akoʻanga Katolika. Ko e hā e tala ko ia? Ko e hā e taumuʻa ko ia? Ko e taumuʻa mo e fakamanatu ke tau māʻoniʻoni ʻo fakatatau ki he finangalo mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, pea ne fili mai ai ʻa e fefine ko eni, ke vaka atu ai ʻo hangē ko e lea ʻoku tau anga ki ai, ʻo fou ʻia Malia kia Sēsū, ka tau toki maʻu ai ʻa e pale mo e taumuʻa aofangatuku. Taumuʻa ia ʻoku ne aoao e akoʻanga kotoa pē, ʻo hangē ʻoku fakafatongia ʻaki e siasi, ke tānaki mai ki heʻene misiona e ngaahi akoʻanga. Pea ko e taumuʻa ko ia, ko e fakaʻamu ia ʻetau Faʻē Tapu, fakaʻamu ia e ʻOtua. ʻE fakaʻosi, ke tau maʻu ʻa e fiefia ka ko e kanokato e fiefia kotoa pē, ko ʻetau ʻinasi ʻi he māʻoniʻoni, ka ko e puleʻanga ʻo hēvani. Fānau, ʻoku ou fie ʻomai e kiʻi talanoa ke pikinga pē ki he talitali māfana, pea tala ai hotau aofangatuku mo e fakamāʻopoʻopo. Ko e kiʻi talavou, kuo ʻosi fakapapauʻi ia ʻe he siasi, ʻe hoko ia ko e fakalea ʻoku ngāueʻaki ki ai, The Saint of the Millennial. Ko e kiʻi talavou ʻi ʻĪtali, taʻu 15, pekia ʻi he lukimia ʻi he 2006. Pea hā vave ʻaupito e fai meʻa fakaofo ʻa e ʻOtua, mo e hūfaki makehe ʻa e fefine ko eni, ʻia Carlo Acutis. Mou manatuʻi ʻoku ʻikai ke fai noa he siasi haʻane fakatapauʻi ha māʻoniʻoni, pe ko ha sangato, pe ko ha sangata. Kuo pau ke kau ai e hā ha meʻa fakaofo, tō mei lata tatau, kae toki fakamoʻoni. Kuo hā lahi ʻaupito e mana ʻa Carlo Acutis. Naʻe ofi ʻaupito ki heʻene ongo mātuʻa, ka naʻe ʻi ai e taimi neongo naʻe kiʻi vaivai ʻene tamai mo e faʻē he maʻu lotu, naʻe kiʻi hanga ʻe Carlo ia ʻo fakaʻaiʻai kinaua. Pea ko e tumutumu e māʻoniʻoni ʻo Carlo ʻene pekia he 2006, naʻa ne fokotuʻu ʻa e kiʻi website, pea ko e ʻuhinga ia fānau, ko e māʻoniʻoni eni ʻo tānaki ki he kau māʻoniʻoni, ko e kau model kia koe mo au kei moʻui. Naʻa ne fokotuʻu e website ko eni, ʻa ia ko e fakalea ʻe taha, ko e māʻoniʻoni ʻa Carlo ʻi homou kuonga ʻo e neti, internet, mo e ngaahi tekinolosia fakaonopooni. Naʻa ne hanga leva ia ʻo fokotuʻutuʻu e website, tānaki ki ai ʻa e ngaahi moʻoni meʻa ka ko e momona ʻetau tui Katolika, ʻo kau ai e ʻEukalisia, mo e ngaahi mana kehekehe. Pea hono ʻikai ʻo fakatapauʻi ko e māʻoniʻoni eni. Ka ʻoku ou ʻomai pē ʻa e taha ʻene ngaahi lea mālie ʻi heʻene website ko eni. ʻOku ou toe ʻomai he kaunga ʻaupito, ko e kiʻi fakahohaʻa ko eni. ʻA fakatuku, neongo kuo ʻosi talanoa melie pē. Hangē ko ʻetau fanongo ki he pōpoaki ʻa e puleako, ke toki lave siʻi ki he momona fakaʻaiʻai naʻa ne fakakoloa kitautolu. Ka ko e lea eni ʻa Carlo Acutis. All people are born as originals, but many die as photocopies. Ko e ʻoku ʻomai e kiʻi fakamanatu ko eni fānau, ʻosi ngaohi pē pe fakatupu kitautolu ʻe he ʻOtua, vaka mai he tamai mo e faʻē, ʻa e faʻahinga fakaʻofoʻofa, mo e faʻahinga malava ke ke tutui pe feinga ki ai, kae ʻāsili fotu mai ʻa e original, pe ko e ʻīmisi tatau moʻoni, ko e kiʻi Tonga pē ia Lutoviko ki he original. Ko e taumuʻa ia hono fai e teu tangata mo e teu fefine, pea pehē leva ʻe Carlo, ko e fakaʻamu ke ʻoua ʻe ʻosi, he ʻoku tokolahi ʻa e toʻu tupu ia kuo nau pekia, teʻeki ai ke taimi ke nau pekia, pea ko e tokolahi ko ē ʻoku siʻi nau pekia pe mālōlō, kuo nau mālōlō kinautolu, kuo nau mamaʻo mei he tupulaki ko ē ke aʻusia ʻa e ʻīmisi tatau moʻoni pe ko e original, ko e fakalea ʻe taha, hono fakatupu kimoutolu e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. ʻOsi ange ia kuo nau pekia, ko e photocopies. Fānau, ko e kiʻi talanoa fakatuʻa ia. Ko e fakaʻamu ke ʻoua naʻa mou hoko ʻi he ʻalunga hoʻomou moʻui, ko e ngaahi photocopies, pe ko e ngaahi kopi pē. Kae ʻāsili fotu mai ʻa e fakaʻofoʻofa ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua, pea liuliunga hangē ko e ngaahi talanoa ʻa e ngaahi talēniti kuo tufa atu kiate koe. Ko e kiʻi fatongia ʻa e puleako ia, mo siʻi kau faiako. Ko e tongitongi atu pē, tofa pē ha kiʻi hala, ke ke maʻu ai kiʻi kukukuku ke ke kamata ʻaki. Ka ko ʻeku pōpoaki ia ki he siʻi kau foomu ono. Ko e hā e kiʻi kukukuku kuo mou maʻu ʻi hotau ʻapiako ʻofeina ni? Ko e fakaʻamu ʻi he tānaki atu ʻa e momofi ʻo e tui ʻOtua mo e tauhi ʻofa ki he kau māʻoniʻoni ʻo kehenga ai ʻa Malia, te mou toki fononga leva he moʻui ʻo liuliunga ʻa e talēniti. Fai e foaki pale, fakaʻofoʻofa ʻoku te vakai atu ki he ʻīmisi, ko e leini. ʻOsi fakatupu pē ki he ʻOtua ke ke lele pē tapu mo koe, fānau, ʻi ho kiʻi leini. Pea ko ho māʻoniʻoniʻanga ko ho leleʻi ho leini ki he lelei taha, pea ke fakavikivikiʻi ʻaki ʻa e ʻOtua, ʻa ē naʻa ne fakatupu koe. Kiʻi foʻi lea eni ʻe taha ʻa Carlo Acutis. What does it matter if you can win 1,000 battles if you cannot win against your own corrupt passions? It doesn't matter. The real battle is with ourselves. Fakatonga eni. Fai kiʻi pōpoaki tuku kia kitautolu. Ko e hā hano ʻaonga haʻo ikuna ha feinga tau ʻe fiha afe, kae ʻikai te ke lavaʻi ʻe koe ho ngaahi holi fakaekakano? Fakamolemole ʻoku ou ʻomai he ko e pōpoaki eni ʻa e kiʻi māʻoniʻoni ko eni. Tā ko ē ko e tau moʻoni ia fānau. ʻE ʻi ai e kiʻi pētolo ia ʻaʻau pē mo koe ʻi hotau vaivai mo e hengangofua ki he fakatauele pe ko e kovi. Fakamanatu eni e kiʻi māʻoniʻoni kiate koe, tautefito, foomu ono. ʻOku ke hopo atu ki he leini ʻo e moʻui, ke ke lele tapu mo koe. Ke ke lele ʻaki ho lelei taha, kae ʻoua ʻe ngalo ʻa e ngaahi fakavaʻe ʻa e ngaahi tuʻunga. ʻO kamata pē ia mei he pōpoaki ne u kamata ʻaki, ka ko e tuʻunga mei ʻapi. Fakamāfana ʻoku ou sio atu, ʻuma ʻuʻu, feʻiloaki ʻa e kui ki heʻene kiʻi mokopuna. Ko e faʻahinga vale ia tama ia ʻoku ou tala atu fānau. ʻOua naʻa ngalo ia, ko e ongo fakaʻofoʻofa ia. Talanoa homou puleako he ʻaho ni ki he tō ngoue, ʻoku ʻi ai tokua e ongo ia. Sense of ownership. That is what he meant. And that is also what I'm hammering home again now. Ko e ongo ko eni ʻene fetāfeaki. Kapau ʻoku moʻoni e ongo e ʻakau, talanoa he tokolahi e kau tō ko e matalaʻi ʻakau, tokua ʻoku talanoa mai ki matalaʻi ʻakau. Huanoa ai e faʻunga tuʻunga ʻuluaki ʻoku ou talanoa ki ai, ʻa e momofi mai ʻa Mami mo Teti. Te laveʻi pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fāmili ʻe haohaoa fānau. Ka ko e pōpoaki ʻo hotau aofangatuku, ko hoʻo lele ʻi hoʻo leini he moʻui, ʻoku ʻikai faingofua, ʻoku mohu pole, ka kuo ʻosi ʻi ai hotau ngaahi makatuʻunga, makatuʻunga e tui. Teuteu ke lele atu ki Vavaʻu, ʻaho atu. Ki he foaki pale hotau kaungā akoʻanga ko ia ko e Kolisi Sanele. Telefoni mai e talēkita ako, Katinali. Fai ʻema kiʻi brief. Ke u ʻalu ʻo ʻave e pōpoaki mo e fakaʻaiʻai tatau pē ki he ngaahi kupu fekaukauʻaki, kolisi tutuku, mātuʻa tauhi fānau, ngaahi kupu ʻoku nau tokonia hotau masiva fakaematelie mo fakaepaʻanga. Tānaki mai he talēkita. Kapau muʻa te ke aʻu atu, pea fakamolemole pē ka ʻoku meʻa mai loto fale ko eni ki he taha e kau faiako ʻo e ʻapiako Kēlana, ʻo Henele Tonga. Kau tala ki he talēkita, te u fai ia. Tokoto e toʻa ko eni, ʻa ʻene mateaki mo ʻofeina hotau ʻapiako. Pea u lele atu ki ai. Fakaʻaiʻai. Fakalotolahi. ʻIkai ke ʻilo ko e hā e toenga ʻo ʻene fonongaʻanga pe ko ʻene fonongaʻi ʻa hono leini, ka ko e fua kolosi, pe ko ʻeku lea pē ia, Henele. Mālō e fua kolosi, ka ke fua fakataha mo e kolosi ho ʻEiki. Fai mai leva ʻene ngonengone tapu mo ia. Faingataʻaʻia, hono konga tauʻolunga. Pea ko e konga eni ʻene fanafana meʻa kiate au. Pikopō, kuo u maau au. Kuo u ʻosi mateuteu au. Te u fua kolosi pē ʻo hotau ʻEiki. Ko e pōpoaki ia ʻoku ou ʻomai he fakamanatu ko eni fānau. Ko hai te ne ʻilo e ngaahi leini ʻo e fonongaʻanga. Ko e kiʻi konga siʻi pē eni hono teua kimoutolu he ʻapiako ko eni. Tau ʻofa ai. Ko e ʻuluaki tuʻunga faʻunga ko ʻapi. Pea fuʻu mahuʻinga ʻaupito ʻaupito. Māfana ʻaupito Puleako e fanongo ki hoʻo vahevahe mai ʻo e aʻusia e fuʻu taʻu faingataʻa ko eni. Ka ke fai ai hoʻo fakalototoʻa ki he ngaahi kupu fekaukauʻaki ʻo kau ai e tamai mo e faʻē. Ka naʻa ke ngāueʻaki e foʻi lea, ko e kau toʻa kimoutolu. ʻI he hā? ʻI he tuʻuaki ʻa e tui. Pea naʻa ne fakaʻaiʻai ai ʻetau tui Katolika, ʻoku ʻikai ko e talanoa eni ko ʻetau fielahi. Ka ko e fakaʻaiʻai meʻa ʻi he kuonga ʻoku mohu pole. Pea naʻa ke pehē ai ʻi hoʻo meʻa, ko e taʻu faingataʻa eni. Ka ko e faingataʻa, te ne fanauʻi mai ʻe ia, pea ko e tala motuʻa pē eni ia, ka ko e mo au Kalisitiane. Ko e faingataʻa pe ko e kolosi, ʻa ē naʻa ku lea ʻaki kia Henele Tonga. Pe ko e kolosi kehekehe ʻoku aʻusia he loto fale. Ko e kolosi ko eni ʻoku fanafana meʻa mai ai ʻa e tala naʻe fai he lalo kolosi, ʻi he houa ko ē ʻoku taku ko e houa ʻo e meesi. Fefine, ko ena hoʻo tama. Tama, ko ena hoʻo faʻē. Ko ʻetau tala fakakatolika ia. Ko e tala eni ʻoku tau polepoleʻaki, kae fakaʻakiʻaki mui pē. Pea ko hono mahuʻinga ia mo pelepelengesi, mo fanga kiʻi fofonga he ʻaho ni, fānau. Ko e finangalo e ʻOtua ki ho ʻīmisi, ʻa ē ʻoku ngaohi ʻi hono tatau, ke liuliunga ia pea tupulaki. Ko e kamata pē eni ia ʻi he ʻapiako, ʻa hono namoa, pe hoko atu ʻa e namoa naʻe fai mei ʻapi. Pea ke toki fononga ai koe ʻi hoʻo moʻui. Te u fakahoko atu e kiʻi talanoa ko eni fakamolemole, tau tātāʻili pē fakamokomoko, kau toʻo hoku faingamālie mo e fakakoloa. Fakamālō atu Puleako ʻe toe maʻu ʻa e faingamālie ʻoʻoku. Kaungā fakalāngilangi atu mo e Vika Seniale, ke tānaki atu ki he ʻōfisi mahuʻinga e Potungāue, fai fatongia e talēkita ako, ʻia kau mai e ngaahi kupu fekaukauʻaki, Sākopo Lolohea, ko e ngaahi hingoa e kau tangata mo e kau fefine, pea ʻoku te laveʻi, ko e ope, ʻoku fakafanongo mai hotau ngaahi kupu fekaukauʻaki. Ka ko e kiʻi talanoa te u fai atu ke fakaʻosi ʻaki eni fānau. ʻEne felāveʻi pē mo e kiʻi tala ʻoku ou kamata ʻaki. Naʻa ku lele atu he 90 tupu fai ʻeku kiʻi ako. He pikopō e ʻaho ko ia Foliaki. Paini, ʻalu ako. Ka ke haʻu ke fakataumuʻa koe ki seminalio, pea u lele. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ka naʻa ku ʻalu he faʻahinga malaʻe ʻoku ui, ko e malaʻe ko e saienisi ʻo e ʻatamai. Ka tautefito ki he tafaʻaki ko ē ki he counseling. Kae kehe naʻe fiemaʻu leva he ʻosi e kiʻi ako naʻe fai he 98. Kuo pau leva ke filifili, ke faʻu ha te kiʻi pepa, ko e hangē hano fakamāʻopoʻopo ʻaki e kiʻi ako. Kae kehe fakanounou e kiʻi talanoa. Ko e kiʻi pepa leva naʻe fatu, ʻoku ou fiefia hono toe ʻomai he naʻa ku manatu ki ai ʻaneuhu, he teuteu ko ē ke fai e lele mai. Mahalo ʻoku peesi ʻe 50 tupu, he ko e kiʻi Master of Science pē ia. ʻE ʻikai ke hangē ko eni ko ʻofa mo fano mo e kuasi te na toki ʻalu ai ʻena toketā, ʻe peesi atu ʻe lau 100. Fakamālō ʻaupito e kuasi, fou atu ki he kautaha Malia, hono kei tauhi ia, pea moʻoni hoʻo meʻa, Hono akonekina, teuteuʻi kitautolu kau faiako, ke tau ʻaluʻalu pē mo e taimi. Fakamālō lahi ʻaupito ki he kautaha Malia, ʻoku mou misiona ʻoku fai he Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Pea moʻoni ʻaupito hoʻo fakaakiaki mui, fakaʻamu ke foki mai ʻa ʻOfa. ʻOsi pē ʻene ako, toe foki mai pē ki hotau ʻapi foʻou. Ka neongo, ko e kiʻi pepa naʻe fakalea ʻo pehē ni, fānau: Becoming the masterpiece you are. Ko e masterpiece, fānau, ʻoku fakaʻaongaʻi pē foʻi lea ʻoku ou tui ʻoku mou ʻilo pē, ki he kau tā tongitongi, pe ko e kau ʻaati. ʻE fai honau lelei taha ke nau tongitongi ʻa e maka ki ha faʻahinga ʻīmisi. Pea ko ʻene ʻosi ko ia ko honau lelei taha ʻe ui ia ko e masterpiece. Pea ko e kiʻi tōpiki ko ē ʻeku kiʻi thesisi, Becoming the masterpiece you are. Fakatonga eni. Ke ke hoko ko e ʻīmisi lelei taha ʻo ho fakatupu. Pea ʻoku ʻomai leva ʻīmisi ʻetau faʻē, ko e kiʻi kava ia ʻeku kiʻi pepa. Moutolu ko ena kuo ʻosi lava ki Loma. ʻI ai e tangata tā valivali mo tā tongitongi ko Michelangelo. Ongoongoa ko ia naʻa ne tā Sistine Chapel ʻi Loma. Naʻa ʻomai leva e taha ʻene masterpieces, ko ʻene tā ʻetau faʻē tapu, ʻoku ui e tā ʻiloa ko eni ko e Pietà. ʻA ia ko Malia ia, ʻoku ne hanga ʻo haʻamo pe fata pehē ʻa e ʻEiki, ʻosi hono ʻomi ki lalo mei he kolosi. Ko e ʻata pe ko e masterpiece fakaʻofoʻofa eni, holoi tounga ki ai ʻa e kau ʻaʻahi ʻo māmani. Kae kehe, naʻa ku ʻomai e kiʻi ʻata ki heʻeku pepa. Fakanounou, ko e taumuʻa leva ʻeku kiʻi pepa naʻa ku ʻāʻāvea ai heʻeku metitāsio ke ko e hā ʻeku faʻahinga fakamāʻopoʻopo e kiʻi ako naʻe fai. ʻOku ou ʻomai ia, fānau, ko ʻeku pole leva ko e tānaki atu pē. You are the masterpieces. Fekumi ki he kakato ʻa e fakatupu ko ē ke ke fakaʻofoʻofa. Ko e taumuʻa ia e ngaahi akoʻanga Katolika. Moʻoni pē saianisi mo e siokālafi, mo e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻoku ou fanongo atu, pea mau pasipasi kiate koe. Ka ʻi he fakaʻosi, taumuʻa kotoa pē, ke ke ʻiloʻi koe, ko e tamasiʻi Katolika koe, ko e Kalisitiane koe, ko e tama koe ʻa Malia. Pea ʻoku ʻikai fiemaʻu ko ʻene pōpoaki ʻene fai ki he kau leka ʻi Potukali, Mesikoli, mo ʻene ʻū hā kehekehe. Ko ʻene pōpoaki, mou ō fānau, tala ki māmani. ʻOku hē atu ʻa māmani mo haʻa tangata. Kuo fotu mai ʻa e ʻīmisi kehe ʻo mole mei he ʻīmisi fakaʻofoʻofa ʻa e fakatupu ʻa e ʻOtua. Fānau, ʻikai te u lele lōloa malanga, kau foki mai pē ke fakaʻosi. Fonu hoku loto he māfana. Kehekehe Pātele ʻEkuasi, fanongo ki he ngaahi highlights. Māfana noa pē ʻeku tangutu he sea. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e ngaahi fokotuʻutuʻu hotau puleʻanga. Pea fakaʻofoʻofa ʻetau kaungā fengāueʻaki mo Teke. Ka ko e fakalotolahi ʻoku ke highlight mai ʻi he uhouhonga pē Kōviti 19, ʻi he uhouhonga pē ngaahi faingataʻa kehekehe mo e feʻamokaki, ka ke kei lava pē ʻo ʻōfaki ʻo kaungā ngāue, pea fepikitaki mai ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki, ʻikai ko ha fatongia maʻamaʻa. Tala fakalotolahi tatau pē naʻe fai ki Kēlana. Tala tatau pē fai he talēkita. Ko e fakaʻaiʻai ki he ngaahi kupu fekauʻaki. Pea ko ʻene pole heʻene fakamāʻopoʻopo, ʻene fakamatala he ʻaho ko eni. Mātuʻa tauhi fānau, kau faifekau, kau kupu kotoa pē. Tau toe hiki tō. ʻOku ʻi ai e fuʻu ivi, ʻikai ko e ʻuhinga hiki tō ia ko eni ha fielahi hotau ivi fakaetangata, ʻikai. He ʻikai teitei mavivi ha meʻa te u tala atu. Ko e fuʻu koloa ko eni kuo foaki mai he siasi heʻetau tui, ʻoku teʻeki ai ke faʻai ia ke tau ki hono takele. Ko e kau māʻoniʻoni ē ʻoku nau tala e fakalotolahi, ʻoku tau ʻi he māmani, faingofua he hema atu ia, vaivai hotau ivi. Lea fakaʻaiʻai naʻa ne fai, mātuʻa tauhi fānau. ʻAki pē fanongo ki siʻene lipooti, ko ʻeku lea pē naʻe ʻai ke fai atu, pea ʻikai te u toe tapa ki ai. Ko ʻene fakaʻaiʻai naʻe fai atu, tamai mo faʻē, ʻoua ʻe fiu he fiu kolosi, ʻoku ou ʻilo te tau hehema ngofua ki he ako taʻetotongi. Moʻoni ʻoku fakaʻofa e kuonga ni. Kae ʻoua naʻa mōlia ai ʻa e fuʻu mataʻikoloa ko eni. ʻo fai ki ai e teuteu he ʻaho ʻe 33. ʻAke pē ia ʻiate au ʻa e Kōviti 19 ʻe ʻalu e 2020 heʻikai mangalo. Kae kei fai pē fakalototoʻa, pea fai e fakakaukau. Tau fononga he ʻaho ʻe 33, he kuo fakamanatu ki māmani lahi, kau ai e ngaahi fonua hau. ʻOku ʻikai ko honau ivi mo e mafai ʻi he paʻanga, pe ʻi he poto ʻo e tangata, ʻa ē ʻoku kei fai ai e fifili e kau poto kehekehe, ʻoku kei fai pē e tala ʻoku kākā e fili ʻa e fuʻu fonua hau ʻe taha. Ko fē mafi ʻo e poto ʻo e tangata? ʻOku fakamanatu e Kōviti 19 ki māmani he ʻaho ni. Toe fakafoki mai ʻa e ngaahi tefitoʻi tala ʻoku ne tala ai ko hai koe haʻa tangata. Ko e fakatupu pē koe, ka ko au ʻAtonai ʻOtua, ko homou fakatupu ia, fānau, pasipasi ange ki ai. Tau tuku pē ʻa e langilangi ki he tokotaha naʻa ne fakatupu ʻa haʻa tangata. Ko ia pē ʻoku hangē ʻoku kiʻi longonoa, ʻoku ʻikai ke ngāue mai. Pea ʻoku moʻoni pē ʻo kapau ʻe ʻāsili taʻetui ʻa haʻa tangata. Ko hai ʻoku toutou ʻasi mai? Ko e fefine ko eni ʻoku ʻuhinga ai ho lanu pulu. Ko ʻene ʻasi mai ki māmani he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻē te ne fie tukuange haʻane fānau. Ke ala mai e mafi ʻo e ivi ʻo e fakatauele, ʻa ē ʻoku tofanga ai ʻa māmani he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ia ʻaho 33 ko eni. Tau toe siofi ʻa e fuʻu meʻatau ʻoku ui ko e Lōsalio, ko e tuinga lose. Hā, ko e hā ha meʻa ʻe maʻu he kiʻi tuinga lose? Paelenga vale. Hangē ʻoku fotufotu tamaki. Ka ʻi he tui ʻa e siasi mo ʻene tukufakaholo mai, ko e fuʻu meʻa eni ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou. Ko e toe uki foʻou ko eni hotau kuonga mo e faingataʻa ʻoku hoko ki he talanoa motuʻa ʻoku anga ki ai ʻetau tui. Ka tau mata tou feiva, ʻe fai e fefine, ko ʻetau toe fakamāʻoniʻoniʻi foʻou. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Lōloa e fakahohaʻa. Tau fakaofiofi atu ki he māfana ʻo e ngaahi māfana kotoa pē. Ka ko e ongoongo fungani naʻe fai ki he kiʻi fefine ko eni. Te ke ʻaloʻi ha tama. Ka ko e huafa ʻo ia, ko ʻImanuela. Ko ʻene ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Ko e fakavaʻe ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e fuʻu maʻuʻanga ivi ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e pōpoaki ia ʻo e Kilisimasi. Hanga atu ki ai, ko ʻetau leini fononga fuʻu taʻu faingataʻa ko ē. Ke tau toe maʻu pē ha fakaivia foʻou. ʻI he kiʻi fale ka ko e ʻaiʻanga kai ʻo e manu. ʻI he taʻu ʻe 2000 kuo hili. Ka naʻe ʻi ai ha maama naʻa ne taki e kau poto. Ko e maama ia ʻoku ne kei taki kitautolu fānau. Ko e kiʻi moʻui ifa kuo tutu he ʻapi ni. Ke ke tutu ai hoʻo kiʻi maama, ka ke fakaulo atu ia ʻi hoʻo fononga ʻi he moʻui. ʻOfa lahi atu mo e talamonū, puleako, pea maʻa foki siʻi kau faiako. Pea ʻoku ʻi ai pē kiʻi fakamulituku, e kiʻi ongoongo naʻe toe fanafana mai pē ʻa talēkita. Ko e ʻofa ia ke fakahoko atu, ʻe taha pē homou kau faiako, ʻo hangē ko e femolimoliʻi naʻa ku talanoa ki ai. ʻA e poate ako naʻe siofia, hā e ngaahi founga ke tau femolimoliʻi, fetokoniʻaki. ʻIkai te tau sio fakafoʻi ʻapiako, ko e sio fakasisitemi, sio fakakātoa. Pea ko ia ai, ʻe ui ʻa Mataika, te ne ʻi Haʻapai, ʻoku ʻi ai hono kiʻi ʻofefine ngāue ai. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē Mataika ke lahilahi pē ʻa e toe kiʻi haʻu ʻo sio mai ko ho hoa heni, ka ʻoku sai pē ko ho ʻofefine. Ko e kiʻi niusi pē, ko e kiʻi ongoongo. Mataika Folau Māhina, te ne hoko atu ki Haʻapai, ke ne tataki ko e puleako ʻi hotau kolisi ko ia ʻi Haʻapai. ʻE ko ia, fakaʻosi pē ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ongoongo, ko e talamonū pē mo e fakamālō, ʻoatu ke mou maʻu Kilisimasi fiefia, kae ʻumaʻā ha taʻu foʻou monūʻia. Ki siʻi kau kolisi tutuku kotoa pē, ʻoku mou kei ongosia mai mei muli. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni, ʻe kei hoko atu pē. ʻA fē pē kuo tuʻu, kuo huufi hotau fale ako. Kamata māmālie pē te tau ʻunu pē. ʻO fakalelei e ngaahi tapa kehekehe, koeʻuhi pē ko e mahuʻinga ʻa e fānau. Ko ia ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. mei he ope, talamonū pē vave, fakaʻatā mai ʻa e kau ʻā fonua. Ka ma lele atu mo e kuasi mo e talēkita ako, ʻo say hello pē kia kimoutolu. ʻO fakamālōʻia hoʻomou ngaahi tokoni kotoa pē, ka ke hoko atu ai pē ʻetau fehūfakiʻaki, leveleva e fakahohaʻa, kau tau atu. Fakamālō atu ki he koloa kuo tō mei he fakaafe fakalangilangi ʻo e ʻaho, ʻEiki ʻEpikopō ʻo e Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niue, Soane Patita Kardinal Mafi. Mālō e maʻu koloa, mālō e fakalotolahi. Kole atu ki he kau uifi, tataki mai muʻa ʻa e ʻanitema ʻa e tau hiva kia Petelo Sanele, hili ko ia pea kole ai pē ki he ʻEiki ʻEpikopō ke ne aofangatuku ʻaki ha kelesi pea mo ha tāpuaki. Mālō. Tuʻu muʻa ki ʻolunga. Meʻa hake. Siʻoto ʻofa Malia, ke mohu e kalasi ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, faitāpuekina fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, faʻē ʻa e ʻOtua, ʻofia kimautolu hala he ʻaho ni, ʻaho foki ʻemau mate. ʻĀmeni. Kolōlia ki he Tamai, mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo, tauange ke hangē ko hono kolōlia ʻi muʻa, kolōlia he ʻaho ni, ʻaho kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĀmeni. Ke tapu hā e huafa ʻo e ʻEiki. He ko e huafa pē ʻo e ʻEiki ʻoku ne fai tokonia kitautolu. Tauange ke hifo mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi, mālō. Mālō, mālō. Fānau ako, tau ʻai ha fakaʻapaʻapa maʻa ʻetau fakaafe fakalangilangi. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip!